Вайшиъ дика ши ваша ву, тахана а ву, Дала мукъалахь. Иштта хир а ву. Хьажа, тӀаккха иштта цхьа хӀуманаш хилар тхан, иштта дӀадуьйцуш, тӀаккха иштта аьлла дуй. ХӀокхо хӀара дича хӀун хир дарий, хӀокхо хӀун эр дарий, судья хӀокхо, тӀаккха иштта цхьа байка яра йоьдуш, цхьана хенахь дӀо, там где-то 50-х, 60-х годах, когда вай вежарий тысячами судили здесь, на территории Казахстана, тысячами, тысячами судиш йолчу хенахь. Цунна хӀинца хьахийш ду и, тӀаккха иштта цхьа накъост, гӀалгӀай хилла бу и. Югахь, я не знаю, то ли Талдыкургане, то ли чу, ца хаьа суна, то ли Алмате, но я знаю, что на юге это было 100%. ХӀинца цхьамма эр ду, хьайна ца хууг хӀунда дуьйцу, цхьа юкъабер ма ву кхузахь. Стопроцентная ситуация ю. ТӀаккха цхьа неправомерно ша судить вина, тащить веш, вина там 10 лет, 15 лет бохуш, хьайна, оцу накъосто, иштта тхуна хезна дара иза, дуй, цхьаммо иштта дийцина аьлла. Оцу накъосто: «Дайте мне хоть 40 лет, я на левой ноге простою, потом на правой ноге я вас спрошу», аьлла ду оцу накъосто, иштта аьлла аьлла. ГӀалгӀай хилла боху и накъост, и аьлларг а, иза факт ю, са тахана цуьнан цӀе йийца, важа са хӀума дац тахана, ох, боху, къамел дийцар ду. ТӀаккха иза ас и вуьйцуш волу накъост ву, это через 40 лет, там, 30 лет назад, а тхайн юкъахь оха дуьйцуш ду и, дуй, тхайн иштта кегий нах юкъахь. Молодые мы. Иштта дина хилла оцу накъосто. ХӀумма шек дӀа ца волуш ду и. Цхьана кӀуг дӀа а лаьхкара, срок чекхваьккхар ю сан, юха хьа а верзина, шу царна къа къамел дийр ду аьлла. Цхьа иштта цхьа доьналла дош дара цо аьлла. Иштта доккха хӀума хеташ дара тхо. И тӀаккха представь себе, оцу сан накъостана кхаьчча кхунна ситуация. ТӀаккха оцу судехь дохкуш ду тхо, хӀуъа дина и арабаккха гӀерташ. ТӀаккха оцо дуьйна, и хӀума оха дийцина долу хӀума дагадеана, оцо элира цаьрга дуьйна: «Я эти ваши 5 лет на одной ноге простою, а потом с правой ноги я буду по-другому разговаривать», аьлла. Иштта хила беза аьлла хета суна вай кӀентий. Хезий, хӀунда аьлча иза цхьа выдуманный истори елахь, ца хуьлу цхьаммо аьллерий, ца аьллерий, и тхайн юкъахь оха дуьйцуш дара. Тхуна юкъахь оцу тӀехь тхо чӀагӀо йолуш дара. ДӀакхаьчча шек дӀадевр дац тхо хӀокху меттехь. Суде кхаьчча доьлхур дац тхо. Извините, я был неправ, я сейчас, простите меня, великий суд, бохуш дуй. Йоьлхуш хила вац, оцо велха вац. Иза со аьллачул тӀаьхьа бакъдерг деш, ши шо даккхале ара а ваьккхина аса и накъост. Суна хӀинца, суна уллехь а ву и накъост. И санна болу кӀентий беза суна. И санна болу кӀентий хилийта лаьа суна. Вай нохчий а, гӀалгӀай а. И санна болу кӀентий мел бу. Вай хӀума дӀадер дац. Цхьана меттехь, цхьаммо Ӏарбойш вай меттах дохур дац, цхьаммо гӀазкхиш меттах дохур дац, цхьа гей европейцаша, голландцаша, американцаша вай меттах дохур дац. ХӀунда аьлча вай бен дац и санна. Иштта доьналла долуш. Ахьа и меттехь ши дош аьлла, хьуна кхин а ши дош тӀетухур ду аьлла, ойла ца еш, ма-дарра дӀалуш бу. Иштта кӀентий беза суна. Суна тахана уьш бевзаш бу, уьш болуш бу. Со воккхавеш ву. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Цхьа ца оьшуш йолу ситуаци а хилла. Цу метте со оцу догӀна на судебный одр дӀахуьттучу хенахь. Суна а доьналла тоийла иштта дӀаала, аьлла, иштта хеташ дуй. И санна болу кӀентиш вай сий ойуш ду. И санна долу кӀентий бахьана долуша вай дӀадоьлхуш ду, вай дӀагӀур ду. Иштта ю ситуаци, вежарий. Ас, может быть, цхьа ца оьшуш пример ялийна хила ю шуна. Но аса хилла дерг боху шуна, аса бакъдерг боху шуна. И накъостий бакъ бу шуна, и суна уллехь ву, со нохчи ву, и гӀалгӀа ву, и сан ваша ву. Оха дика дуьхьа, дӀай-сай долуш Ӏаш ду тхо, и дӀавоьдуш со волчу а верза и, со дӀавоьдуш и волчу а верза. Цуьнан семьяна со а веза, сан семьяна иза а веза. ХӀунда аьлча и кӀант волу дела, и къонах волу дела. Цхьанна меттехь, цхьанна меттехь шеко цо ца ялийтина дела. Суна и веза, цунна со а веза, сан семьяна а веза иза. Иштта хила деза вай массо а аьлла, иштта хета суна, вежарий. ХӀокху чохь болу массаьрга боху ас, нохчий, гӀалгӀай ладугӀучаьрга массаьрга боху ас. Иштта къонах хила, чекхдала деза вай. Вай лелийнарг вай бераш дӀа а дуьйцуш, оцу бераша хӀокхара иза дина бохуш, и пример оьцуш, иштта дӀагӀур бу уьш. И пример гайта еза вай царна массарна а. Диканехь, халонгахь, вочанхьа, аьлла, иштта хета суна. Суна бехк ма биллаш, сан ваша. Ас бохург сайн дагара бохуш ду шуна, сайна хуург бохуш ду шуна. Цхьа а хӀума тӀетоьхна а дац шуна, цхьа а хӀума дӀадаьккхина дац шуна, ма-дарра боху шуна ас. Иштта вай мел хуьлу, вайн бен а вац, кадыровец хуьлу и, не кадыровец хуьлу и, мила ву и, дӀо цхьа гӀалгӀай и проповедник, и накъост, цхьа знаменитый хуьлу или. Вай массо а цхьана къомах нах ма ду вай массо а. Кхана-лам вай всё равно между собой вай разобраться дийр ма ду. Иштта хета суна и ситуация. Тахана цхьа а проклинать ван а ца веза вай, хӀунда аьлча вай Делах тешаш делахь. Ах, цхьаболу олу, Аллахьан ца лиънехьара, паччахь хир вацара. Ну, великий Дела вуй, цунна массо а хӀума гуш ду, цо и хьадеш делахь, значит, так должно быть. Вайна испытание ю-кх цо хьалуш. Оцу испытание юкъера вай ма-дарра, цхьана меттехь ваька а ца деш, цхьана меттехь ваьлха а ца ваьлхаш, цхьана меттехь мадвелла, мармелад ца хилла, дӀа а ца долуш, иштта вай некъ дӀатекхийчхьана, массо а хӀума дӀанислур ду аьлла хета суна. Иштта хета суна лично. Иза суна хета. Сайн доьзал ас оцу некъал воспитать беш бу, аша шайн доьзал иштта воспитать беш бу. Кхин эзар, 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 эзар нохчий-гӀалгӀаш шайн доьзал хӀумма а пайда боцуш воспитать беш бац. А хӀокхара юьйцург и имперский политикаш, уьш массо а дӀа а тоттуш, вай хӀинцалц хьакхаьчна а ду, хӀинцул тӀаьхьа дӀа а лелар ду. Цхьа жима хан еза вайна аьлла хета суна иза. Резкий движенеш вайга ялур яц, тахана вайна дагӀирча, вайна ягӀирча вайга ялур яц. ХӀокху дуьнен чохь справедливый Дела валахь, цо шен метта дӀахӀоттийр ду, а вай цу гӀуллакхана гӀо дан дезаш ду. Вай молча ваха хиъна подвал чу хиъна Ӏийча, Делас эр ду, шу подвал чохь Ӏаш дуй? Ладно, шуна эцна, мацалла ца долуш цхьа кусок хӀума хьакхочуьйтур ю шуна, цхьа свеча а лур ю шуна, оцу чохь цхьа жима аша юуш шеко ю хаийта аьлла дуй? Цо вайн кхин гӀо дийр дац. Цхьа жимма меттах долуш ду. Цундела хӀокху чохь вай меттах дала гӀерташ ду аьлла хета суна. ХӀокху чохь вай дуьйцург вай меттах долуш ду. Вай подвал чохь дийшина Ӏахкаш дац. Вай хӀокху чохь дуьйцуш ду. Дийца а деза вай. Массо а агӀор дийца а деза вай. Но тем не менее, вай лелош болу некъ вай доьзална хьагуш бу. Хьо тап аьлла дуьйхьна, Ӏункархуьттина ахьа, иштта Ӏункархуьттина уьш Ӏийр бу. ӀункархӀотта мегар дац вай. По крайней мере, вай, хӀара массо а гина долу вай, и хӀара массо а беспредел гина долу вай, вай ӀункархӀотта йиш яц, вай ӀункархӀоттахь, вай доьзалш Ӏункархуттур бу. И ду вай цаьрга дӀагайта дезарг. Вай задний ход елла яц, вай задний ход лур яц. ХӀунда аьлча вай дӀатекхош дерг, вай ворхӀе дайша вайна хьагайтинарг ду вай. Церан некъ вай бицбахь, ас бицбахь, сан кӀантана бицлур бу и. Ас и бицбахь, сан кӀантана хӀетте-ветте а бицлур бу и. ТӀаккха цуьнан кӀантана, Дала мукъалахь, цхьа ца хуьлу, ца хаьа суна, цуьнан доьзал хӀун хир ду. ТӀаккха цуьнан доьзал хилахь, цо хӀетте-ветте а дицйийр ду и. Цундела ду вай кху чохь дуьйцуш Ӏаш. Цундела ду вай чохь дуьйцург. Сайн чохь ас дийцарг суна хаьа, ас хӀун дийца деза. Со мила ву хуьйцуш, сан къам хӀун ду хуьйцуш, ас лелош болу некъ царна гуш бу, ца дича а. ТӀаккха вай массо а иштта хила деза аьлла хета суна. Иштта ситуация ю. Иштта цхьа ойла йича, цхьа иштта къамел бен хетар дац иза. И къамел дац, иза бакъдерг ду. И бакъдерг вай массо а хенахь дийца дезаш ду. Тахана хӀара дийца йиш ю вай хӀокху чохь. Вай санна болу кхетам болуш, вовшахкхеттачаьрга. И ца хиллехьара, вай чохь и дуьйцур дара. Вай гонах болчаьрга и дуьйцуш Ӏаш ду вай. Даже кхечу къомах болу нахе и дуьйцуш Ӏаш ду вай. И кхечу къомах болу нах тахана цецбевлла Ӏаш бу. Иштта шу ваттахьийна, иштта шун движение тахана, тахана шек а доцуш Ӏаш ду шу бу, бохуш. Кхечу къоман нах вайца бистхуьлуш бу. И царна доккха хӀума а хета. Вай царний, царна могӀара дӀа а хӀоьттина, вай царний шайн молуш хуьлу и, я тезет хуьлу и дӀа а хӀоьттина, вай царний улле дӀахӀоьттина латтар царна доккха хӀума хеташ Ӏаш бу уьш. ХӀунда аьлча вай диццина дац. Цхьаболу вайчара биццинехь оцу кхечу къаьмнашна дицделла дац. Тахана а цецбовлуш Ӏаш бу уьш. 90-х годах вай кӀенташ оха дуьнен чохь дӀахӀоттийна суртанах тахана а цецбовлуш Ӏаш бу кхидолу къаьмнах нах. Оцунах воккха везаш дара вай. Оцунна поддержать йина цхьа продвижение езаш дара вай. Вайн тахана продвижение еш, бусалба а боцуш болу украинцаш бу вай поддержать деш. Вай хӀума хьала а эца гӀерташ. Эхь дац и тӀаккха? Мичахь ду шу, бусалба вежарий? Мичахь ду шу, 500 миллионов арабаш? Мичахь ду шу? ХӀунда ца до аша оха, тхо? ХӀокхара вахьа таӀийна, под плинтус загнать дина Ӏаш тхо, тхуна гӀо хӀунда ца до аша? Шу нах хилахь, хӀунда аьлча шу нах йоцу дела. Шух тешам бац, тхо ца теша шух. Оха шаьш хӀинца хьалелийна болу некъ и дӀа а лелош Ӏийр ду тхо. Иштта хета суна. Де дика хуьлда, Серый. Рэмбо и чӀогӀа нийса дела. Ӏарбой бац гӀо дийцаш. Шаьш бовла бу. Шайн езарг дика бу, хуьлу. ВаллахӀи, бац сан ваша, не то что Ӏарбой, хӀокху дуьнен чохь цхьа къам дац вайца бала болуш. Цхьа къам дуй, хьалацахь. Тахана в меру необходимости, в меру ситуации нисъелла, и украинцаш бу вай цхьаъ дийца гӀерташ, Джохар Дудаевс дийцина долу и хӀуманаш, и предсказанеш йийца гӀерташ. Уьш боцург цхьа къам хьалацийша, цхьа къам хӀокху дуьнен чохь мел долу цхьа къам хьалацийша, вай поддержать беш, я вай поддержать бина. Цхьа меттиг гайтийша вайна. Цхьа меттиг. Ӏарбой-м ас хӀетте-ветте буьйцург бац, уьш-м, понятное дело. Шайниг чекхдаьллачхьана цхьа хӀуманна бала боцуш Ӏаш нах бара уьш. Кхин цхьа а ма вац. Цхьа а ма вац. Цхьа да ма вац. Джохарс дийцина долу дешнаш распространять деш, украинциг воцург, украинцаш боцург, кхин цхьа а да ма вац распространять деш. Украинцаш маца меттах бевлла тӀаккха? Когда их жареный петух в задницу клюнул. ХӀинца мичахь бара уьш? Разницы нету, тахана они говорят об этом. Кстати, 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 сан ваша, хьажа, сан ваша, хьажа, хьажа, сан ваша. 500 миллионов Ӏарбий юкъахьа 15 Ӏараб веана вайна. 40 миллион украин юкъахьа 200 украинец веана вайна. Всё. И вся разница. 200 хилли те уьш? Проснулись, изи важи боху, дуй, украинцы. Самбевлла-кх уьш, цара боху, а кхидолу кхин мила самаваьлла? Уьш боцу, кхин мила самаваьлла? Кхин мила самаваьлла? Дуьнен тӀехь хьоьца хьайца хьайн бала бацахь, цхьанний бан а бац. Спасение утопающего — дело рук самих утопающих олуш, хаза ма хезна вайна. Вай и цхьа, и вот эти, хӀун ю хӀара, детские обиды, вот это надо всё отбросить, вайн цхьаммо гӀо ца дина, дийр дац, я дина дац. Каждый стремится занять в этой жизни место под солнцем. и занять, хӀун ю хӀара, пищевую цепочку выше соседа. Хьо охьа а таьӀна, хьо охьа а кагвина, хьо ваа а веана, хьол хьалавала гӀерташ ву. Это жизнь, это природа. Нам надо бросить эти панические хӀуманаш дита деза вай. Вай ваьш, вайн гӀо ца дой, цхьана дас гӀо дийр дац. Саваш, собар де. Ас дуьйцург плач Ярославны яц хьуна. Ты меня неправильно понял. Абсолютно нийса ца кхетта хьуна. Шен-шера хаьа суна, цхьана а дена бала боцу. Ас боху тахана, тахана шайн кӀел хи кхаьччул тӀаьхьа оцарна вай дагадеана боху ас. Сирийчарна дагадеаний вай? Россино Алеппо, Хомси, шен ден мери дӀаюхучу хенахь, сирийчарна вай дагадеаний? Ӏарбой бу хьуна уьш, вай бусалба вежарий бу хьуна уьш. Царна вай дагадеаний? Сан бац уьш вежарий. Сан вежарий нохчий бу, гӀалгӀай бу, кхин цхьаъ да вац сан ваша орденан тӀехь. Важа шайга хурда ю, вон. Вай Ӏовдал ду-кх, массеран бага дирзина Ӏаш ду. Украинцы вай дага ца деана, они используют нас просто, нашу вот эту, нашу борьбу, вот это используют в своих вот этих целях политических. И слова Дудаева используют, причем некоторые слова, они выдуманные, про это хӀугӀуцунах солнце взойдёт, да, кавириса. Вообще Дудаев такого не говорил, это ему приписали эти слова. Вай кху чу Ӏаш дистхуьлуш ма ду, оьгӀазваха хӀума дац, вайн юкъахь ду хӀума ду вай дуьйцург. Вовшийн тӀекхийдаш дац. Цхьа а саг оьгӀазвоьдуш вац, абсолютно, абсолютно. Цхьана тайпана дац, вай мнение хьаюьйцуш ду. Вот по моим наблюдениям, по моим ощущениям, маршалла ду массаьрга, эти украинцы, вай цхьа майралла къуьйсуш бу уьш. Вот там чеченцы сделали, мы не сделали, мы сделали. Они как будто бы какое-то соревнование. Чеченцы бились за свою свободу. Украинцы бьются за свою свободу. Соревнование хила езаш ма яц. Постоянно прослеживается цхьа какой-то комплекс. Нохчаш иштта чӀогӀа майра барий, бацарий, цигахь хӀара дарий, тхо дуьйтий майра, тхо кхин чӀогӀа майра дуьйтий нохчо. А вот эти вот вещи, вот эти. Дика хьагуш ма ю церан иза. И цигахь нохчий ца хиллехьара, 2014 году Мунаев, уьш цигахь ца хиллехьара, церан вообще они сразу сдали бы там позиции и всё, вошли бы в Россию. Цигахь, короче, нохчий юьхьа баьккхина, короче, всё. Иза сан ваша, хила там бу, ца хила там бу, оцу несчастный цхьана шина отрядо цигахь, 500, 600 саг, он огромный фронт йолчу меттехь, там примерно цхьа 400, 500 тысяч украинцаш болуш, хӀу агӀор цхьа миллион гӀазкхий болуш, нохчашца цхьа чӀогӀа влияние йина аьлла ца хета суна. Вай, хӀунда аьлча, уьш шаьш хӀумма а дуьйна вайх оьшуш боцуш, вайх хӀумма а оьшуш боцуш, кӀентий бу аьлла хета суна уьш. Вайх хӀумма а цхьа жимма оьшуш хилахь, тоххарехь ду и, тоххарехь, тоххарехь, шайн герз охьа а тесна, кхуьйсун дӀа а даийтина, дӀабахана хир бара уьш. Доьналла долуш къам ду и, вай признать а деза. Доьналла долуш любой къам ду. Но не любой къам, он делает первый шаг, осмеливается решиться пойти против монстра большого, непобедимого. И тут вот чеченский фактор, вот этот опыт чеченцев сыграл. Они увидели воочию чеченцев, которые победили эту Россию. А, значит, мы тоже можем. И фактор царна ца гинехьара, весь мир, мы же видим, на колени стал перед Путиным сейчас, в данный момент. Также и Украина в тот момент просто цигахь раз, раз, короче, цхьа жимма дух поднять, и понеслась уже, короче. Там уже любой народ уже пойдет. Майра кӀант любой, майра кӀентий любой народе бу. Финны воевали, другие воевали за независимость. Дукха къаьмнаш ду, которые чётко отвоевали, отстояли свою свободу. Но первую искру кто-то должен дать. Зеро, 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 суна, хьажа, зеро. Церан хӀун ду хьуна аьлча, церан традици ю. Церан традици муха ю хьуна аьлча, ахь представить де. Орла хьажа цигахь хӀун дара хаьа, и вот это вот солнце взошло, хӀун яра иза цитата? И над Украиной зайдёт солнце. Цитата ю, вот общеизвестная. Дудаевс аьлла бохуш. Зеро, даже иза ца боху. Иза вообще Дудаевс аьлла дац, приписанные слова к нему. Вообще не говорил он такого. Потом ещё есть фрагмент, который приписывают ему, типа, короче, если там украинца задеть, он восстанет, он къяда сделает. Это вообще из другой книги, не касается вообще украинцев. Тоже приписали к украинцам. Вот эти несколько моментов и послужило толчком, чтобы какое-то национальное самосознание, какая-то надежда, какая-то, да мегар ма ду, наверное, мы сможем, да, иштта хӀума хьалата яц. Само по себе хьалета яц. Зеро, бехк ма билла, зеро. Церан традици ю. Хьажа. Церан движение ю. Уже Германия, уже дӀо Берлин захватить йина хӀокху союзникаш. В 45-м году полностью капитулировать дина. Самый лучший церан бригадаш, церан и Гитлер-Югендаш тӀехь. Массо, массо, массо. До конца тӀом бан гӀерташ бара уьш, сдаться а дайтина. Цул тӀаьхьа литовский лесник братьяш вокхара царна до 56-го года там. Украинский хӀинца бандеровцы бу бохуш берш буй, уьш вай санна паргӀат кӀентий хила боху уьш, и тӀом бинарш. До 56-го, 57-го года тӀом бина хьуна цара. Церан традицеш ю. Царна оьшуш вац, Дудаев оьшуш вац царна, вайн нохчийн сопротивление, уже церан традицешкахь йолуш ю уьш. Царна уьш ца беза. Оцунах кхета дезара вай. Тахана Дудаевс иштта аьллий аьлла арабевлла бац уьш. ЧӀогӀа хӀума хила деза тӀаккха ала дуьхьал, цо аьлла аьлла арабовла. И ма дац цигахь, цигахь кхин хӀуманаш ма ду цигахь. Не, последствия, но уже дальше цара динарг понятно, это любой народ воюет до конца, там может. Дело, начало, вот начало, и искра. Вот они поверили этим словам, эти были выдуманные слова, они поверили этим словам, и как вера, вера, хьале тешам, хьале тацер. Зеро, цхьа а вера я цхьа а хӀума дац. Основной масса ю, хьажа хьайна представить де ахь. 500 миллионов украинец араваьккхина, Дальний Востоке заселить бина цара. И хӀума 500 миллион, 500 миллион, наверное. Да, 500 миллион было, да, 500 тысяч, 500 тысяч, что-то я разогнался, бехк ма биллаш, оговорился я. Хьажа, 500 тысяч украинец араваьккхина, Сибири вахуш бина цара. Цигахь цхьа Сибирская республика еш, Ӏийна бу уьш нах. И хӀума дицдина дац цара. А вай, вайн тӀехь, царна и де, вайна, цхьаболу беш, вайнаша под корень арабаьхна болу вай дуй, вай, тахана и вай дицдан гӀерташ бу цхьаболу нах. А оцара диц ца дина, шайн юха а доьгӀна, и массовый шайн выселение ца хилийта. Прекрасно хаьа царна цигахь муха чисткаш хир ю. Тем более, хӀорш вообще боьха хӀуманаш ю хӀорш. Царна муха чистка ю. И шайн ца хилийта гӀерташ, тасабелла бохкуш бу уьш. Мне неохота. Хьан кера герз дӀадаьккхиний? Мне неохота дискутировать на эту тему, просто у меня есть мнение по этому поводу. Долго болтать деш. Кадыровцы, они там предатели, туда-сюда, и 4 года болтали. А теперь, когда уже всё, они за 4 года с помощью всего мира, всех денег мира ни черта не сделали, И Путин сейчас полностью их придавил, хӀинца бат дакъолу Ӏаш бу. А болтали там, эти чеченцы не такие смелые, туда-сюда, может, полностью. Соревнования яр цара вайца. Они не за свободу воевали, они соревновались. Всё время с оглядкой на чеченцев. Санчо, бехк ма билла, хьан маса ца хийтар со? Ца хийтар со, или я прослушал? Зеро вара вистхуьлуш верг со ваца, со догӀуш Ӏаш. Санчо, бехк ма билла, бехк ма билла. Я цхьаьнниг бохуш дац, я вот обращаюсь вообще в воздух. Просто уже надоело, да, ситуация. ХӀума даш ду иза. Зеро, хьажа, Дела, ма тамашийна хӀума дуьйцу, хьажа. Не-не, Зеро, сколько они грязи вылили на чеченцев, да, да. Комментариев. Я просто не могу это простить. Они просто столько грязи вылили на чеченцев. Кадыровцы, Зеро, предатель будет трус, они трусы, туда-сюда. Вот мы сильные, вот видите, там воюем 2 года уже, а чеченцы не продержались. Да, даже дийца ца лаьа суна. Маршалла ду шуьга, деза кхел массеран, бусалба нах бац уже. О, ва алейкум салам, Буту, маршалла. Маршалла, маршалла, Буту. Буту ца, Бату олу ас. Бату хӀунда олу хаьий хьуна? Это сын Чингисхана, Бату. Маршалла, Бату. Муьжгишан къизалла. Чингисханан тӀера дӀаделлера вай дайша, мукъалахь, вай бисина тӀаьхьа бохуш аьлла. Буту нохчийн дош ду, буту чехканиг, сихниг, реактивный. Бут йохуш верг вуй? Бут йохуш. Хаьа суна, Бату, хаьа суна. Чингисханна, Мусана дӀаделлехь а дуьйна, хӀара ах дуьне шен чӀен кур дӀакхоьхьуьйтина накъостий бу уьш, хотя уьш муха балахь, тем не менее, жуть нагнахь накъостий бу уьш, цундела. Ямарт бу уьш. Бехк ма билла, Бату, бехк ма билла. Ямарт бу уьш, вай ца боху уьш, най хӀуманна тӀекхечаш берш бац, нах бац. Шайн хӀума лардеш хин бу, вай дайшка ца кхочуш, цхьанний дайша мел чӀогӀа тӀеяьлла, тӀеетташ хилла. Нахана зуламаш деш, нахана баланаш бохуш, нахана проблемаш еш, наной белхош, бераш делхош, лер йолу мудазонаш цхьа а таг яц, мел чӀогӀа кӀант хилла. Вообще цхьа а таг ца хета суна уьш. Сайн дайшка хьаьжча, хӀунда аьлча сан дайша ца магийна, сан дайша лела а ца дина цхьа дика. Дела къинхетамца вай цӀена ду цу хӀуманах. Не, зударий тӀекхийдоккху, хӀокхеран АллахӀ ю боху, ма дахкехь цо чон тӀехь хиъ Ӏаш. Цо аьллачу тӀехь даийтина, не, зударий тӀекхийда мегаш хӀун аьлла. Цо яйтина педофил яьлла царна тӀе а кхийдаш. ХӀара а дан мегаш хӀун иштта де. О, наложница жуьгтичун да, нана, йиша, ваша, цӀийнда ша вега вийна, цигахь палатка а тоьхна, хӀара муха вуьйхьу хьожуш, цӀа вогӀале бохуш, оприходовать еш лелла хӀара мудахка юккъе а дийнахь, палатка а тоьхна, цунна бусалба дин чу доккхуш. ХӀорш цхьаллега цхьаъ таг яц, хӀара хӀума лелийнарш. ХӀинца вай дайша дийцинчунна тӀе а тевжина, вай ала бакъо ю хӀоранна. ХӀора царна дӀаяьлла хӀума ю аьлла, полный дог цӀена. Даже АллахӀан тӀера а дӀадала йиш йолуш нохчо ву-кх со, представь де. Дала мукъалахь, Дела шен де, АллахӀан тӀера а, цо яйтина педофил пайхамар тӀера а, цуьнан асхьабаш, цуьнан беза нахана тӀера а полностью дӀаделла ву-кх со. Вообще цхьа а бӀаьрг нагӀар ца тухуш. Иштта бакъо хуьлу сан сайн дайша хӀуманна тӀе тевжаш. Ткъа кхечеран хӀуманна тӀе хӀоьттича, сан къурд аьлла котам хила езаш хуьлу. Сайн дайша голубойша дӀайолу хӀума ший, мушрик ший, тхо хӀун леда, язычникаш, тхо жахил ший бохуш. Сайн дайшна ле везаш хуьлу со, оха проституткашийн хӀуманна тӀе хӀоьттича. Цундела со сайн хӀуманна тӀехь суьрташ ву-кх. ХӀара дуьне цаьрца далахь а, цаьрца вац. Маьрша ву-кх со, Дела къинхетамца. Буту, огромный йоккха лайк ю хьуна делахь, дӀайохуш хьо. Лайк ца езар вайн, 10%, 100% къоман хила безаш болу кӀентий, маьхкий безар вайн, хӀокхара уьш а, уьш Шайца ма баха, бунчура ара ма баха, уьш хьо санна котамашкахула Ӏад Аша шу иза юкъахь цхьа хьакъаьсташ, тхо-м дуьненна а ма яра, лайта кхелларг бац бовх тӀера Ӏахуьйтуш. И санна хьожа а йогӀуш тхуна уллехь цхьа а Ӏалу, тхо нах хетар яц. Уьш шайца ма баха, уьш биргал ма довла боху кхара. Шаьш санна Ӏаткъа къурд аьлла котам хила. Дан Аллахах кхоьруш, мичахь ю цара, фронтехь хи Ӏаш, дан петух яц. Цунах кхоьруш, ӀатӀа Ӏад боху. Дела воккха вац. Аша Аллахе, аша иштта Ӏайтал вац, хӀун чохь сер долуш. И головка хьабаккха иш. Шу цхьаллиг цхьаъ тагга яц, Дела воккха яц. Самойлан патри вац кхузахь, гешт. Это, йишин хан ю, хьо баккха. Йишин хан, массо а хьоьргаш ланга а бод. Ца яхка, со дӀаяьлла хӀума йоккха. Со велуш хилча велур вац. Со велла а да. Йишин хан, массо а хьоьргаш ланга а болан йоккха. Аллахе дуьхьа, аса мас. Цхьа туьма кхоттахьара, цхьа туьма кхоттахьара хьуна, кхиъаш ланга хилча безар, памперс эца езар бохуш, хьо йишин хан керча а еш. Видимо, что я цхьа тӀехьа хӀумаш хиларх хьан пайхамар иза, аса йишин хан йоккха юкъа. И Хамбали-мамбали тӀера ван ма вас, сехьа ма вала, дехьа ма вала. Хамбал бамбал да, ши ма вац, жамаат я хӀума. ХӀунда ца хезна те, цхьа вуьсталуш вац. Бото. Цхьа вистхуьлуш вац. А, цхьа резко сецча. ДагадогӀу цхьа галам хезна, хезна. Бото вистхуьлуш ша вег. Вайлни вожоц. Я, TikTok чохь цхьа культурный, дипломатичный цхьа диалог ю, чер нормально. В основном. Да, хаза кхета уьш тхаьча. Да, цхьа собеседники были такие, цхьа иштта. Чу ца гӀерташ, там всё такое. Это какой половине? Ну, я Первой половине или второй половине? Я не знаю, половина. Это какой-то пару часов, цхьа нормально, цхьа борг, цхьа собеседник, что. Спокойно. Не, цига гӀиллакхах цхьанна хӀуманах дуьхьа дезар дацара. Не, дермо эц, хьа эц, валийчу. Хьожан улле чу волуш, хӀара вийцаш яцара. Вай хӀума дуьйцучун, цхьанна деца, цхьанна къомца оьгӀаз долу дийш ма дац. Цундела дермо дац, иза вайн тӀе. Вай цхьа а ца ваша. Вай массаьрца оьгӀаз довлий. Вай буьйхча довлий. Хьо дермон ван воккху, любой буьйхча оьгӀаз. Халил, хьажа, хӀокху хӀинца великий русский писатель ду бохуш, начиная с 17, 16, 18, 19, 20 век кхаччалц, цхьа писательш бу, поэташ бохуш хила бу уьш. Оцара санна, нохчийн къам девзина, Кавказский тӀам тӀехь участвовать дина, цул тӀаьхьа цунах лаьцна вай воккхавеш, вай нохчийн Ӏедал, гӀиллакх, вай нохчийн хӀума доккхадеш, хьаладоккхуш, кхечу къаьмнах лаьцна, именно оцу гӀазкхийн писательш вийцина, цхьа къам ду аьлла хетий хьуна хӀокху дуьнен чохь? Ас Лермонтов тӀера дӀаволу, Пушкин тӀе кхочур ву, Толстой тӀе кхочур ву. МостагӀа вац, иза а тӀе цхьа диканиг ала гӀерташ бу. ХӀорш хьаяхкина, нохчийн мотт буучара бидӀа жо, цуьйла яц. Уьш вай дайшна хӀуъа ден цхьа буйхар, вай хӀу лелийна ма ца хаьа, вай а ма хили, 13 шо дерг ялош. ХӀунда аьлча, хьаерза петушок, 53 шо долчо 13 шо дерг ялийна аьлча, тӀаккха. Ну, гой хӀунда аьлча, собар де, шу пайхамар вуьйцуш ма ду шу. Шу пайхамар сравнить ван гӀерташ ду тхо дайшна. Шу пайхамар ца кхочуш хьо дайша, представь деш. Шу пайхамар, шу цхьа асхьаб, шу цхьа, вообще цхьа йийца стаг яц хьо дайшан уллехь. Дела да, Буту, буту, и ду ас боху, хьажа, хӀокху Российский империя, огромная империя хилла, цу хенахь Финляндия, Польша юкъа йолуш. О, дона, дальний дона, Азия юьйцур яц ас. И вай Кавказ ю. Церан уггар ас ву бохуш волу писательс. Оцу яздархоша бу-кх уьш, эр ду-кх вай нохчийн маттахь. Нохчийн къам бен воспевать дина, кхин цхьа къам воспевать дина, цхьа меттиг гиний хьуна, буту. Иза тоьаш ма ду вайна. Оцеран уггар церан лучший дворянаш бу бохуш, массо а уьш дворянаш хилла бу, вай царна тӀом бан хьабаьхкина. Уьш цецбуьйлуш, вай Ӏедал, вай гӀиллакхашах цецдуьйлуш, на вековой истории цара шайн оцу романаш вахьязина хӀуманаш ма ду вайх лаьцна. Дац хьуна церан цхьана меттехь, цхьа великий казахский народах аьлла яц хьуна, я узбекаш лаьцна яц хьуна церан, я чукчаш аьлла дац хьуна, я якуташ аьлла дац хьуна церан, я башкирш, татарш, там маситтаза, маситтаза эзаруза тӀемаш хилла церан. Цигахь дац хьуна. Черемисша тӀемаш хилла церан. Цхьана меттехь и церан цхьа къам хьаладоккхуш, я цунах букъ беш, цхьа меттиг яц церан. А именно вай ма ду цара хьадийцинарг. И кхин тоьаш ма ду вайна, цхьа а хӀума ца дийцича, вай мила ду. Уже оцу тӀехь доккхо жирный дап аьлла точка дӀа а хӀоттийна, всем вам понятно, ребята. Дальше размышляем, аьлча дӀадаха дезаш ду вай. Всё. Аш шаьш хьагайтина, шу лучший дворянаш хьадийцина. Ца дийцина шу полковникаш, генералаш, и массо а основном дона немцош, всякий дона, всякий чорташ хилла шу цигахь. Изредка цхьа русский Иван хилла шу юкъахь. Клюгенау, фон Клюгенау, фон хӀун яхь динарг, фон мин яхь динарг, и массо а операция разраба. Оцу юкъахьа хила берш хӀорш бу. Участвовать дина хӀорш бу. Вай юьртиг йовзанаш хӀорш бу. И то кӀорге чуьрзаг тохнишахь, тӀогӀалор гинушшехь, цецбевлла Ӏаш буй, цец а бевлла шайн оцу произведенеш юкъахь, шайн поэмаш юкъахь, шайн романаш юкъахь вай хьадийцина ду цара. Кхин цхьа къам хьагайтийша Российский империяхь цара иштта, буккха а беш, с восхищением эр ду-кх ас. Восхищением хьадийцина. Цхьа къам дуй тӀехь оцу Российский империяхь? Вай доцург. Вай ма дийцина цара. Хетий шу? ТӀаккха массо а хӀуманаш дӀадолу. Массо а хӀума, массо а хӀума, массанхьа точки над и дӀахӀутту цигахь. Вай бен кхин ван а вац. Вай бен цара дийцина дац. Вайца бен уьш бала хилла а бац церан. И вайца церан гӀуллакх чекхдаьлла а дац. Тахана а и актуальный проблема ю церан. Вай ду оцу Северный Кавказехь. Царна иштта оцу чохь цхьана хенахь цхьа эшар яра, ас айса цхьана хенахь под гитару лекха уьш, тахана и изредка сайн бераш Ӏамабеш ву со, под гитару цхьацца хӀуманаш Ӏамадеш ву со цара. Как ком им в горле застревала Чечня бохуш, цхьацца эшарш яра. Иштта ситуация ю. Вай санна национально-освободительный эшарш, нохчийн къам хьалдоккхуш, нохчийн къам гӀуллакх доьналла хьалдоккхуш, эшарш йолуш, кхин цхьа къам дац хӀокху территории Советского Союза. Иза тамашийна ца хета шуна? ТӀаккха вай. Ма дац и. Геттара иштта юкъаяккхарна, маршалла ду шуьга. ХӀинца ахь бохуш долу яздархой бац, цара яздина хӀумаш да. Тахана дан ма-дарра дуьйцуьйтуш ма дац уьш, цхьана архивехь вохкуш хир ма ду уьш. И хила ма дезара, дӀа хьан гойтуш ма дац иза, яздархоша яздина долу хӀумаш дац вайх лаьцна. Уьш тахана гойтуш а ма дац уьш. Хила ма дезара дац-кх уьш, дан ма-дарра гойтуш дац-кх уьш, я хоуьйтуш дац-кх нахана. Им хаьа суна. Нийса боху, нийса боху, Делла боху, нийса боху, дересу. Магнус, хьуна хӀума хаамца ца делла? Подозрение йолуш. Ага, ца делла со хӀинца, набарх ваьлла просто, вижанчи резко сам иккхалаш, виж ца вуьйцуш дац кху чохь. Наккхайта виж витиш, короче говоря. Я сама иштта аьлча, обычно как это бывает, по ситуации, что нисбо, нисбо, а чё, показалось, он ещё как-то по жизни как-то приходилось сталкиваться с такой ситуацией, что вот цундела цхьа подозрение, что уж аьлла я. Ты понял, надеюсь, По жизни, ну, говори, говори. Ну, ты, ну, кхетта аз аьллачунах, как бы, наверное, понял, да? Что я имел в виду? Конечно, я всё понимаю, конечно, понимаю. Вот в жизни у меня, как сказать, складывались разные, там, как сказать, впечатления о людях, там, да, других, да, у меня, я с много чем, я хочу сказать, я много с чем сталкивался по жизни, понимаешь? Много с чем. А, нет, ты, мне кажется, не совсем понял, что я имел в виду. Вы ж там, я хуй широро. Ну, расскажи мне, расскажи, тогда, расскажи детально. Вахар ховор. Вахар ховор, эц дуьйцуш иштта дац, архиваш чохь хила мегаш ду вай кехаташ, дац, ца хоуьйтуш, иштта мелла. Не то, что ца хоуьйтуш, а цхьа максимально иштта озвучивать дан ца лууш, цхьа дискомфортно ощущается. А, нисбо, нисбо аьлча, цхьа резко юкъа а ваьлла. Я подумал, делай, цхьа дийца валти, цхьа шен цхьа случай яц персональный. Хитер, сейчас понял. А архив чохь храниться деш ду бохуш долу вай кехаташ, иш вай нохчийн истори и, хӀу боху, сон вахархо, просто дукха веза, ас просто цо аьлла, нисду, нисду, цундела аьллера, сон дукха веза просто. А, всё. А хьо муха ву тӀаккха, хӀун ду цигахь, ма дуй, могуш ду? Дика дӀаӀаш ду, Дала мукъ лахь, Дала бу хастам. Хьо муха ву, хӀун ду, могуш Ӏай? Да, да, алхьамдулиллах, Аллаху акбар. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Да, ну, хьо хьаста хӀокху чохь хуьлуш а ма вацара, хьо вообще, хьо мила ву? Хьо дита? Смотря, что ву, мо, мила. Собар де, баккханаш бихкуш а юкъа лелха, собар де. Йо, мел да, дешдерг, воккха жими, аьлла, миша-миша дон. О, дика ваьлла цунна, я, да, чё, рисковал. Нормально, нормально, къамел ду-кх, хьо реза волчу хӀума дац кхузахь. Вайн воккха мила, жима мила, муха, вегахь паспортный данные шу кхучунна. Паспортный данные, со царна тӀехь следить деш вац, я со гӀуллакх а дац, хӀоцунах, я со мохк тухуш а вац. Ши суал воккхуй муха яно. Ши суал воккхуй муха яно, Ӏадийца боху соьга. Со хьолла воккха, хьан хӀу оцунах. Хьан мел ма шо ду, хьан лет 30 бен дац хьан, тӀаккха со хьолла воккха ма ву. ХӀара уже халиф. ТӀаккха хьайгара вуьйвачу сен йохьу пайхамар санна хьайна ца вогу сен дуьйцу? ХӀинца цун тонна гой ша. Хьан 30 лет ду элар, хьан 30 лет ду элар суьг дац, короче. Хьан 30 лет бен дац. Ас аьлла веги. Ца аьлла, ахь ца аьлла, ТӀаккха хьоьга нийса доцург аьлла хьоьга. Хьоьга нийса доцург аьлла, да. Так, ма шо ду хьан воши? Воши, ма шо ду? И дуьйцуш дац, и дуьйцуш дац. За 50 ду, 52 ду сан. Аллахо деллаг ду. Со систематически, Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Иштта, как можно сказать, тоже фан-группы олу цунах. А хьо дукха хан ю кхузахь вообще? Дукха, дуьххьара хезаш санна хи. Дикка ю со, жамаат, жамаат, дукха хан ю, бая, ну. Да, да. Да, жамаат ю. Не, виску, ма ца вуьташ, доккхун ду иза, дикка ю. Микрофон. Да. Ман, буквально 5 секунд. 5 секунд, я дерас. Хьажиш, хьажиш, ладогӀиш, хьажиш. Нис 20 шо кхаьччул тӀаьхьа дуй, 20 шо, 21 шо кхаьччул тӀаьхьа. Сол воккха саг дуьнен чохь вуй те аьлла, царна иштта дог долуш вара со. И вай массо а вайнах иштта хир бу аьлла хета. Цигахь цул тӀаьхьа 20 шой, 30 шой, 35 шой, 40 шой дийцадеш дац вай. Хьо вуьзна кӀант вуй, хьо хӀуманах кхеташ вуй. Цул тӀаьхьа 15 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча, хьо ду и кхаьччул тӀаьхьа, всё, хьо хьайн отвечать деш воккха ву хьо, хьайн жоп дала дезаш ву хьо, хьайн массо а хӀуманах. Хьайн жаьла действиеша, цхьа багара Ӏа мел даьллачунах, 13 шу кхаьччул тӀаьхьа уже ваьлла хьо. Буто, маршо. Буто, и дац, и дац, кхетам бу, луй, кхетам бу, хьо кхетам. 15 шу кхаьчча, ца кхета там бу, цхьаверг ам дон, 12 шу кхаьчча кхеташ бу. Цхьаверг 15 шу кхаьчча ца кхета, цхьаверг. Цуьнга хьо кхеташ вуй, ваций ма ца баьхий, хьо хьайх жоп луш дон. 9 шу кхаьчча кхеташ берш бу, маршалла ду соьга, 9 шу кхаьчча. Бу, бу, хьадисаш дӀаяздина Ӏайшас, 9 шу долчун, дин чӀогӀа тӀелаьцча, ша губко санна впитывать деш. Ас боху, вай хӀума неӀ, 15 шу кхаьчча, уже всё, шен массо а действие, ша жоп дала дезаш. Шен тӀехь декхар, шен мел долу хӀуманах ша ответственный вуй хууш, цундела ша верг ларлуш хилла. Буто, полный, а хьо последнее время халиф санна тон йой, вистхуьлуш санна заметить дина я? Уже мелла в роль войти. Уже во вкус вогӀуш тера ду со в роль. Уже, да, так что жалуется холоп, вот, да. КӀентий, цхьамма эр дара хӀоцунах, хьо ша схьа а вара халиф православных мусликов аьлла вазина, хӀоцунах, цунах тера ду хьан голос. Мича вахара те и накъост, вообще къайла ма ваьлла, стенгахь ву те? ХьаьжцӀа вахана ву, имам чӀагӀдеш, имам патинут, нухца ас хьавави. ДоттагӀа Магнус, иза ву. Халиф, хьо цуьнан заместитель ву, ма цо? Да, хьавалалц, временно исполняющий обязанности. Буто, хьастагӀа, да, цхьа канал чохь. ВРИО, ВРИО. Со хези, хези со. Слышно? Буто, хьастагӀа, цхьа латинера, цхьана TikTok чохь, цхьаьнга вистхуьлуш вара хьо цхьа канал чохь. Эфире. ТӀаккха иштта динах лаьцна аса хьуна хаьа аьлча, хьо цхьаъ дийца волавелча, хьуна хьан образование яц, хьуна хӀун хаьа лаар бохуш. Хьо цуьнга вистхила волавелча, чӀогӀа провод хеттера цунна, короче, хьайга эр ду бохуш, Ӏаш вара со. Доцахь гина. Хьуна хаьа хетча, ши скорость ма йолу иза, хьан дийцал хӀун хаьа лаьа хьуна хӀоранчу, муьлхачу аятехь, муьлханиг хьал доккху вайшимма. Буто, со цхьа ма летиш, Буто. И там. Со цхьа ма летиш, дагадеанчи. Алей, алей, мысль до конца выразить твой ответишь. Дели пайхамар да, собар деш, давай. Собар деш, хӀоца. Буто, хьал, халиф бохуш вац, хӀу чохь хилларг, со вийцинарг дуй. Иза, короче, хӀоцунах, суна наеш хуьлуш вара дац, короче. Хьавала мети, хьавала один, один, вала, сюда, хьавала, давай. И лела дон цо, и лела до цо, буьйху ю. Ас бо дел, а тӀе дӀавала, бо цхьа нохчи ма ду вай, хӀоцунах. Хьа вен дац, короче, сун курга ма беш. Хьавала, давай, давай, хьавала, бо. О, или буьйху ю. Петушиный бой йой, тхай тори. ХӀоцунах, ца сон хӀоцунах, ас бо, дӀавала бо, со волса ар бо, дац, короче, гама гинехь дуй, короче. Вид гиша. Ас бо дӀавала, ну, цӀе вахана со цо кху махь йохуш, за кур кӀела. Та тӀе ван дела бо, со нохчи ду вай, та хас объяснить дин цун дац, короче. Ну, кхин дари сох дац, короче. Ну, настроенный чӀогӀа вар, къамел дац, настроенный чӀогӀа вар, латвиэн вар. Вуш вари. Не, цун но хӀу ха, бусалба дин дуй, цу чохь доцург дийча, хьера волу иштта ву. Просто доцург ту цуьнан ма ца меги, иштта зударий наложница ба, ас бийр ма бацарий бохуш, цхьа цӀог дайа волавелча, иштта хьера волу иштта. Бусалба ю ша бохуш, цхьа котам яц, цӀог Ӏийза вай волавелча. Дог дайа цунна иштта. Ас аьлларг хӀума ма дац цо, аьлларг хӀун ду хаьа цунга. Не, вай иштта бусалба дин чохь вай цхьа Ӏадаш санна дохуш, дохуш, схьадохуш хӀумаш ма ду цига чохь аьлча хенахь дуй, короче. Дац, дац, давай, ала, тӀелетар хьуна, кхин ма ала, бусалба дин чохь. Нохчи. Халиф, масраб ву. Масраб ву хьоьга хӀинца данный момент. 370 ву-кх, шахид ма подписан ву-кх со. Бутто, тӀаккха точно юкъахь машар бан аьтту бу яхь делла, хӀинца цхьа иштта оьгӀазвахана ву, и суна оьгӀазваханчу метта веана вац. На, нохчийн хӀумаш царна, бусалба хӀумаш дохуш ду бах, цӀа шишин баттар бац, хьо дуьнен сийна тӀе йолуш йолчу, и 100%. Допустим, хьалха, иштта эшарла тича цунна, да-да, шу тамари. Нохчий, машар бе вай. Эшарла, эшарла кхетар, эзу, ну, бусалба динехь эшарла кхета мегаш яц, лерга даш дуттар ду ша аьлла Аллахо. Суннат дац? О, не. Маньяк ма вуй, Чикатило. Делахь, цо соьга просто дац, буто хаза иза, буто хьо воху соьца иштта иза. Со там дис хила дац, короче, там вахча шу дарти вай ши. ХӀинца даже а шу кхы сан гӀо ду хьажалахь, короче. Нохчи хӀума дуьйций, цо цхьа а дац, цо 100%, но нохчи хӀума, бусалба хӀума цхьатера дуй бохуш, хӀумаш дийца волахь. Стопроцентно, короче, жин довзе дукху. Ситуация, вай, церан цу нехан и нах буй, цара эшар лекхачу хенахь, вири Ӏехар дуй, и санна хатта хир ду, тӀаккха и санна долу виран Ӏехар хетта долу запретить йиш цуьнан бехкам бац. Ни голоса, ни звука, ничего нету. Только завывание, чам буч йолу вой только стоит. А бехк буй цо запретить дича? Шайнаг лакха ма лакхийти кхара, нашидаш лоькху кхара. Бе, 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 ча, и мегаш хила, оказывается. Я, вай дайша истори, культура хьайохуш долу, нохчи халхар, нохчи йиш локхуш долу. Из ве, хьай къонахой хьастош, хьай махка дика нах, зударий, вай хьан наной, дайша хьастош, иштта хьай культура хьайохуш хӀума. И охкос деза боху. И мегаш дац боху. Ас дӀаделла шуна тӀера боху. Полностью. Полностью дӀаделла шуна. И аьллачун тӀера, и шу дуьйцуш йолу шуна тӀера, лайш. О, къоман дӀайовла боху ас, иштта йовлий. Халиф, хӀо, тхан нохчи хӀумаш дийца элира, иштта, Халиф, боху, бехк ма белла, делла, иштта, ас тера ду де, элира, ас, хӀо, тхан, бутор. Халиф вац, иштта, допустим, вай дӀа а вахана, хаза иштта, хӀо, цунах, чу кхайкхина, дац, хаза стол накрыть дина, виста а хилан, хаза нохчи хӀума дийш, айша, иштта, метавор вари иза тӀаккха. 100%, 100%. Дикачух цхьа шиш дац, Магнус. Дикачух цхьа шиш дуй? ХӀун шиш дуй, хӀун шиш дуй? Ну, шампанское что-то своё. Не, не, не. Минимум 40 градусов. Из дикачух цхьа хила деза в любом случае. Дика закуска йолуш, да. Так, нормально, что гӀуллакх дӀалур ду. Ас хӀинца хьала. Амма алар, тхьа дикачохь шиш, всё нормально. Иш ала, со ала, хьажал хьаверзал нахо. Со молуш вац сон, короче. И дӀадаккха баху, ахо. Поддержки ел, потихоньку, пригуби, ничего страшного. На самом деле, поддержки, короче, потихоньку. Тут, всё равно маслахьат дац, да? И цхьа микрофон юкъа цхьа тамашийна. Ва, хьо хезаш вац. Ӏайни микрофон дӀаяйша, белуши. Rainbow, давай, Rainbow, давай. Лет, лет, чё. И телефон. Бехк ма билла, шуьгара Ӏан веш вара со, суна включить йина ца, бехк ма билла. А, бехк ма дац. Вар хьо, бехк ма билла, хьо юкъара ваьккхира, хьо хӀун ала шу? Да, бехк ма дац, цхьа дика дац, иштта, Магнус бара сан, хӀара цхьа маслахьат дан гӀерташ вацара, хьаъ кхойкху, кхо шиша хӀотта, кхо со йоккхуш вац бохуш. Юха тӀаккха шен коча вайта ма вала хьо, и бара аса вар. И хӀун къамел ду, молуш вуй ваций. Ас чёткий закуска йолуш. Иштта бац а. Дерг ду-кх, лелаш хӀумаш ду-кх уьш вар хьо дуьнен чу. Дуй? На халяву и трезвенники, и язвенники пьют, элира цо. Да. Не, цхьа молуш вуй ваций, молуш цхьа а вац иза, просто по случаю, иштта событие хӀокху. Стол накрыть йина, или стол накрыть йина аьлча, Магнус когда сказал, стол накрыть, там, то есть я подумал, нормально, хоть полноценно стол хир ю, блядь, что. Важа хьенан жижиг, шашлык йолуш. Важа оьшург йолуш. Молуш, молуш, а, вац, я со вац, Нун, ма чӀогӀа дика дагадайтара ай. Хьоцунах цхьаьна хаза иштта вахахойшан дац, шашлык кхоллуш, олуш кхоллуш, иштта айча дац, до, халифа хьа а кхайкхина, тхуна юкъа аша барт беш чӀогӀа дика хир дара, хӀунда аьлча, хьоцунах. Со иштта, сан аьлча, сан хаьттича реза волуш дац, юкъа мел йо ешик, хӀу йо я, хӀу нагӀал йо бохуш, иза чу гӀертис хӀума дац, ас ма ца хӀу хӀума. Са, са, Кху чу со хьан чу веаш дац, со вистхилчу хенахь. ХӀун деш ду шу, маршалла ду шуьга, могуш Ӏай, иштта вистхилчу хенахь, кхузахь. Ткъа сан ас хезча, дӀаволура-кх иза, дац, короче, цунна, может, сан ас хаза ца хилча, хир ду-кх цунна. Вай дайша иштта бусалба дин лелийна, вай Ӏадаташ дохуш ду бохуш, кхолбийцина бу 100%. Не, ас аьлларг кху дара хьан, Буто. Ас хаьттинера цуьнга. Вай Ӏадаташ санна дохуш долу дерг тӀеэцна ду и бусалба дин аьлча, оцу метте хьалакхийкхар дац, короче. Хьо ю? Дохуш ду боху мотт, Ӏадаташ, Фатхис аьлла, ширк ду Ӏадаташ, ширк. Вуьйцу и Фатхи бохуш верг, и цхьа воккха стаг вуй, вай Ӏадат дӀадаьккхича бохуш верг. Видео хьажа цунна, видео, цо боху, Ӏадаташ, это всё прямая дорога в ад, Ӏадаты. Со цхьа хӀума ца хета, вай Ӏадаташ дӀадаьккхича, хӀоца, вай Ӏадаташ, вай Ӏедал, вай дӀадаьккхича, тӀаккха вай нохчий хуьлий, тӀаккха вай цхьа будулакаш ма хуьлу вайх. Не, вопрос дальше у нас. Ӏадаташ дӀадоьшу, вай нохчий хуьлий. Вопрос дальше. Цундела будулакаш дан гӀерташ ма бу уьш, будулакаш дан гӀерташ ма ду вай. Ба, интересно ду-кх, Люцифер, может, хаа хир ду шуна иза, дац, цхьа муха эр ду иза, суна иштта ца нисделла иза, дац, хӀинца и бусулба дин дадале вайн чу, тӀаккха и вай нохчаша дешнаш ду вай, ялсамани, жежагӀат бохуш, дац. Ялсамани, жежагӀат эцу кепара юьйцуш хилла, и муха юьйцуш хилла теша и? Вообще, дин вайн довза а довзале хӀинца. Хьо сразу дац, о, жежагӀате гӀур дуй шу, цхьа бусулба динехь ахь цхьа ца дича дац, иштта цхьа сразу жежагӀате вуьйцуш ву хьо. И бераш тахана иштта Ӏамош ма дай вай. ТӀаккха и нохчий муха хилла те, и хӀума дац иза, жежагӀате, ялсамане бохуш. ХӀинца соьга, со жима волуш хенахь, соьга ялсамане юьйцуш хенахь, соьга муха йийцара? Хьуна газ волу хьан деда, хьан денана, нен да, нен нана, уьш гина бац суна, Сибрехехь дӀабевлла бу уьш, кхин а хьалха а бевлла бу, сан гергара нах, уьш суна гур бу бохуш, иштта цхьа нохчийн хӀуманах дийцара. А хӀинца тахана я Шалик бусулба аьлла, дац, я иштта воьду, иштта воьду. И вай нохчийн хӀумаш хьала муха хилла теша? Интересно дара-кх, и жежагӀат, ялсамане бохуш долу хӀума. Я бусулба дин вайн довза а довзале, муха хилла теша? Эцу Ӏадатах дера во вай. Кхетий? И дой деца накъост лацар. И дой Дала геч ца дерг шеца накъост лацар. Делан закон дой дӀакхехьа дезаш дара. Ӏадат дац, уьш юкъадаьхна хӀуманаш ду уьш. Уьш бусулба дин тӀелацале хилла хӀуманаш ду. Бусулба дино харцо дӀаяьккхина вайна. Ваша хийца ца лахь, вайна тӀера бала хийцалур бац. Вай ваша хийцадала ма деза, вай дӀа ма доладаллал ма элира. Вай хӀара цхьаъ хийца ца лой, вай къам хийцалур дац. Вайна тӀера бала дӀабер бац. Дика ду, хӀинца Ӏадат, суннат, Дала бохург. Уьш дуьхьал латчий Дала бохург хьалха даккха дезаш ду. Барт хилина вай? Уьш дукха хӀуманаш дац, цхьацца долу хӀуманаш ша тӀедеана хӀуманаш ду вай. Цундела вайна хаьа шуна. Вай моллаша хаьа шуна. Харц долу Ӏадат, юкъадеана Ӏадат ду шуна. Уьш дӀадаккха, уьш вайна оьшуш дац. ТӀаккха вай Делаца накъост волу, и накъост дӀавоккхур вуй Дала. Эцу цхьа барт хилина вай. Ранстар, баркалла, Дела реза хилийта, ткъа и хаттар кхоллало со, юха а дац, хӀинца хьажахь, и бусулба дин вай хӀокхо боху, бусулба дин довзале иштта Ӏадаташ дара, нохчий иштта дара, тӀаккха и жежагӀат, ялсамани вай агӀо яра-кх вай, вешан нохчий агӀо юьйцуш яра, раз аьлла, хӀорш бусулба нах баьхки, хӀокхара иштта дац иза, иштта ю хӀинца ялсамани, жежагӀати иштта ду, и иза ду, кхана А кхана кхинаш богӀур бу. ТӀаккха ю, каждый раз иштта хийцалуш хир ду иза. И Дала даийтина долу хӀума цхьаъ хила еш дац, иза, например, нохчий бу. Иза нохчий, шайн хӀума ду церан, да, шайн Дела ву церан, цхьа шайн хӀумаш ду-кх церан. И каждый раз уьш хийца мелло дац, хӀокхаьрга ла а дугӀуш, лела везаш ву, и муха нисло? Всё равно. Дела вазлур вац, варо. Дела вазлур вац. ХӀорш ладогӀа я цхьаьллиг цхьаъ таг ма яц. Яхкера суьйлий ю хӀорш. И луьйш хилла яхкера суьйлуш, я дайш, я ваъ яьлла йолу. Это, хӀара инцестникаш грёбаный шайн пайхамар санна. Цхьаьллиг цхьаъ таг яц, уьш нохчашна юкъахь йист хилийта цаьрга ладогӀа. Халиф, юха ца хууш, юха коьртачу дӀаволуш вац вайн накъост, просто нервоз. Харц ма вуй хӀинца Ӏама алар. Буто, сан хаттар дара. ХӀинца шича ялийча, ахь шича ялийча, бераш могуш долуш ца гӀуллакхий? Дера гӀуллакх, дера гӀуллакх. Вообще мегаш дац. А вай дайшан цхьа Аллахо, цхьа Дала, цхьа ца ваийтча хууш хилла-кх мегаш доций. Аллахе караръяьлла кхуза, Аллахо и магадина, Аллахо-м Адамех хьаваьлла хьадевлла ду боху вай. А именно прямой йиши, ваши, бер делла хуьлу, плод мёртвый рождается. Те вообще бераш хуьлуш да дац. Это шу. ХӀорш хьаяхка, Адам, Хьава хьадевлла, къамел да, эхь ма ду шу, вообще лар тӀехь йий шу. И вай къамел вообще дийца эхь ма ду. Адам, Хьава бераша хьа ца довлало вай, шу Ӏункар лаьттачи. Обезьянах хьадевлла ду шу, бегемотах хьаваьлла ву алар гӀоли ю-кх суна и къамел дечул а. Шу вообще лар тӀехь йий шу, 21 векана, шу вообще нах сем белабо шу къомах. Адам, Хьава хьадевлла. Цхьа хаттар вара. ХӀинца зикар деш болу нах бац, уьш къобал бо яхь, хӀинца со зикар деш ву. Со уьш Аз муха ца бо, сай дайша лелийнарг къобал ца дича, со муха хуьлу со? Къобал бо, дика хета, нохчийн хӀума дуй хаьа. Ну, цу юкъахь юьйцуш йолу петух и доху, педофил хӀокхара юкъа тоьхна йолу. ХӀунда аьлла, Аллахумма салли Ӏала, цхьа а Аллахумма хӀунда аьлла Ӏала Мухьаммади хӀунда аьлла ва Ӏала. Цхьа а цу юкъахь хилла яц, педофил юьйцуш ца лелла вай дайша. ХӀокхара хӀинца юкъа тоьхна ю цу юкъа. Цу юкъахь Ӏахинарг Дела а ву, нохчийн къоман къонахий бу, дика нах бу. Это хӀинццалц Дела ву цу юкъахь, Дала хьасталуш, Дала диканиг олуш, дика нах буьйцуш. Педофил юьйцуш ца лелла вай дайша цу юкъахь. Зикар вай хӀума ду, хӀо испокон веков Ӏадолуш, боевой танец, дух поднятия. Это, но тӀевогӀуш волу мостагӀа вац цецваккха. 3-4 эзар кӀант, представь де, лам чохь зикар деш, лаьмнаш дегош. Уже хьа а кхачале, ах нир яьлла хир бу-кх уьш дукха Ӏадил. Уьш хӀу цара лелош дерг хӀун ду ца хууш, церан еш йолу гӀовгӀа йий, маситта эзар кӀант лаьмнаш юкъахь зикар деш, представь де, мел страшно гӀовгӀа йий, лаьмнаш дегош. Буто. Просто полный пошёл чу юзуш хилла мостагӀчун царна тӀе а кхачале. 90% нуьцкъ дӀаболуш бу боьрша стаг кхеравелча. Ӏадош хилла вай дайша мостагӀий. Буто, со цхьа хаттар дара кхин. ТӀаккха хӀинца хьо зикар деш вуй хьо? Ну, дера ву-кх дан меттиг йолчохь. Кхузахь немцой зикар деш ца гина суна. Уж деш балахь дийр ма дара аса. Меттиг йолуш ю хьуна, меттиг йолуш ю, Берлинехь, Виттенау бохуш меттиг ю, цигахь траппа а йиллина. Оха сагӀа доккхуш, на 20 Ну, цу юкъахь педофил юьйцуш велахь ма дий, дац? Педофил юьйцуш суна эхь хетар ду зикар дан. Буто, халифо санна къамел до ахь, хӀун олу цунах. Цхьа иштта со чохь волчу хенахь, делахь, со иштта ламаз деш вара со, бусалба вара со дуй. Со чохь волчу хенахь, и ца аьлла, иши хьан дац, хьан араваьлча хьан ма тов эр дара Буто. Просто со чохь волчу хенахь дуй, цхьа ларам бен, делахь, со нохчи ду. ХӀун ду? ХӀун ду? Педофил, короче, хӀара важа ца аьлла, иши хьан. Педофил, ас ца боху, Бухари, Муслимс боху, педофил хилла. Педофил, психическое расстройство сексуального характера, нарушение. Он любит или девочек, или мальчиков, или тех, или других до пубертатного или раннепубертатного возраста. Это классификация болезней группы V. Это должен болезнь, дуьнен тӀехь болу лоьраш буй, цара болезнь, лоьрашна тӀе вигвеш ву-кх и пайхамар, лечить ван везаш. Бераш дезаш хилла-кх цунна. Ца могуш лакхара пайхамар. Дика ду. Буто, ахь и дуьйцу нах чохь мел дерг ша дика хьалхеха сан дац. Хала ду суна. Цундела боху ас дац, кху чохь волчу хенахь. Бакъдерг-м ду хьуна хала дала, хьуна хала дар боху ца дийцича. И бакъдерг ца, вай тӀебогӀуш болу доьзалшна цхьа пайхамар ву бохуш, уьш лелар ма бу уьш кхидӀа. Делан везар лелар бац сан доьзал-м. Ас хӀара сайна тӀехь сайцарна дӀахьуш ду кху тӀера. Дера ду, ас сайна тӀехь дӀахадош ду кхара сайн доьзал кхин тӀаьхьа богӀур болчарах. ХӀара мудак вуьйцуш ерг, хӀара вуьйцу, хӀара пайхамар ву бохуш лелаш ерг, и чохь ша дерг хьажа а хьаьжна лелийнарг. И тӀелоцуш ерг таг вац шуна, адам дан дӀаяьлла хӀума ю шуна баьхна ас сайн чохь сайн доьзал, бохур ду. Буто, цхьа хӀума эр дара хьажа, хьо сайн нохчи а волу дера, сайн нохчашна санна боху ас. Сох шот, хьо хьайна хаьа, со йо хӀокху чохь я дехьа цхьаннахьа, я нана хьийзаш деш, я дена хьийзаш деш, я хила а вац, я хира а вац. Со дӀаяьлла хӀума яц, дена деттана, нана хьийзаш дац. Хьо чохь мел дерг къобалдеш валахь, со, хьо, со бош хила, со ю дӀаяьлла хӀума. Ас массарна ма боху. Сан да ю дӀаяьлла хӀума. Сан да вуй, суна Дала велла волу. И юкъа дӀаяьлла хӀума чу чохь дерг къобалдеш валахь. Суд даьлла, мила ван Манзур. Собар, собар деш. Неужели маленькую девочку, у которой не было менструации, можно выдать замуж? Конечно, и это не мое мнение, это шариат. Например, сколько лет? 10, 9, 8. Правда в том, что нигде в шариате не указан возраст. Вы не найдете ученого, который бы указал день или год. Это значит, даже если она была всего лишь ребенком в месяц или 2 месяца. Даже если ребенку был всего один день. Даже если ей было 6 лет, 7 лет, без разницы. В исламе дозволено брать в жены, даже если она маленькая, на руках у отца. И понимание женитьбы в исламе, это не так, как, например, у, как ты сказал, неверующих людей, только лишь удовлетворение низменных каких-то физических своих желаний. Нет. Женитьба — это в первую очередь, это воспитание из женщины достойную мусульманку. Есть мусульмане, которые пытаются отвергать это. О, он не женился на Айше, когда она была маленькой девочкой. Братья, послушайте, это не путь вперед. Мы не лжем ради нашей религии. Астагфируллах. У нас есть истина, и мы не будем ее скрывать из-за того, что кто-то считает это постыдным. Такова реальность. Смиритесь с этим. Наш пророк женился на маленькой девочке. Передается у имама Ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. طويل الشوق يبقى في اغتراب، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوس. ХӀинца и получается, прямо в роддоме можно, да, жениться или как? Муха иштта хуьлу иза? Да, Да, Марша вогӀур. Я, интересно, хӀун ду гӀайгӀане, цу хӀуманна тӀехь, хӀинца вай Нохчийчу вай да, иштта, 3 шо далахь, 4 шо далахь, иштта цхьа задние мыслиш хила езаш яц цигахь, но иза воспитать ян езаш ю бусулба динехь. А и шен дай-нанас санна и воспитать хьан дийр ду и бер, а? И хьан дийр ду? Варо, отмазкаш яр уьш, цхьа воспитать ян, цхьа хӀума ян. Пайхамарца прямо церан чохь Абу-Бакр Сиддикъ, и цунна нана йолчу чохь никахь дина цунна. ХӀора ши дӀадерзо гӀерташ, ада нах йоцу хӀума, шен бидӀа йоцу, суьйли ю, нохчийн мотт буьйцуш. Шун нер эхчи, аша тхуна юкъахь тхойга нормально ду олуьйтур дац. Цхьана дега. Нуьцкъала олуьйтур дац аша. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, дац, онда хӀума ду хьуна аьлча, хӀокху хене а ваьлла стаг ву со, хӀинца дац, и данный момент суна и хезаш, и хӀумаш ду сан, де бераш долуш стаг ву со, дац. ХӀара вай нохчий дац, и хӀума тӀе а лоцуш дац, уьш и хӀума дуьйцуш балахь дац, уьш балахь, я Ӏаьрбой балахь, уьш муьлш балахь дац, хӀокху дуьнен тӀехь дац, и хӀума дагахь долуш болу нах бац. Ӏалийла ма чӀогӀа аьлла ас, сайн даггара аьлла ас, хӀокху чохь эр дац ас, но всё равно дац, адамаш яц уьш, я Далла кхоьллина а бац уьш, я АллахӀа кхоьллина а бац уьш. Уьш цхьамме дас кхоьллина яц уьш, твариш ю уьш дац. И хӀумаш дац, хьажа хӀокхул дац, хӀокху хене ваьлла ву. Со вукху и ладогӀа дезаш. ХӀо эц тваришка дац, настолько противно долу и хӀума дац иза. ТӀаккха и вайн нохчий бу тӀаккха, шаьш де, иштта дуй, иштта дуй бохуш дац, и отмазкаш еш, кхаьънаш еш ма-дарра долу, варш еш ма-дарра долу, шу мичара девлла дац, Дала мукъалахь, и нохчийн мотт а бицбийр бу хьуна аша кхана Ӏуьйранна. Делахь суна-м гина дуьхьа 10 шо кхаьчча, меженаш тӀе а йойла, кхиъна яьлла йолу йоӀех тара йолуш зудабераш суна сайн шина бӀаьргана гина юкъа. Валлахи, гина-кх. Кхиъна яьлла уже хьо цуьнга хьаьжча дуьхьа, цунна 35-20 шо Ӏа лур долуш дуьхьа. НаьӀалт Ӏуьйрашна хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдийначу вашаллий куьйгана. НаьӀалт хьаоранна мохь туххуш хьуна ца кхайкх. Иза цхьа хӀума хоттур дара ас, и накъост вацара и къамел деш хилларг, кегий бераш дезаш волу. Иза коьртана дика ю моьттуш вац со, и цо хӀун юьйцу, цо буьйцург хӀун бал бу, бекхам билларш. Цо вообще гӀурт ма бу цо буьйцург, суна гина меже, хӀун юьйцу вийцу, шен нохчи мукъане юьйтий, шныр. Хьажа, и ма ду, Магнус, хьо дуьйцург и ду и. Вай нохчий юкъа и доккхуш ду и. И ду новкъа дохуш дерг, кхин хӀума. Хьо цхьаъ ву иштта лартӀехь, но кхечара кӀез-кӀезиг, кӀез-кӀезиг юкъадоккхуш ма ду и. ХӀинца вай тӀоьрмигаш муха буьйгӀина вай зударш тӀе? Мирташ муха дӀадаьхьна вай божарш? Иштта юкъадохуш ма ду и потихоньку. Ас и просто дац, ас и видео сайн дена гайтахь, сайн девашина гайтахь, я сайн тайпана сагина гайтахь. Цара неӀалт кхайкхор ду, и санна долу хӀума, и санна йолу хӀуманна дац, нохчийн мукъане юьйтий аьлла дуй. Ну, по-любому, суна тӀера дӀакхуссур ду ас и видео яйтина волу. Вот, Магнус, вай иза селхана а элира, ЗигӀос а элира, дац, иштта хила ца деза вай, дац, иза хӀуманна тӀехь дац. И хьажал суна, воккха ву со, дац, суна хеза хӀумаш ма дац уьш. Ну, тахана а дац, любой интернет чохь дуьйцуш ма ду уьш. Вайн юкъа далош ма ду и хӀумаш, дац, вай уццул наивный хила ма ца деза вай, оцу хӀуманна тӀехь дац иза. Мы не должны, да, иза да, дайна кхайкхаш, гайта хьае бохуш, дац. Тахана хӀинца суна гуш ду иза, дац, хӀинца со ву хьерий а ваьлла, екъа а деш, дац. Ну, селхана суна гина хӀумаш дац, уьш, ну, тахана суна гуш ду иза, 10-15 шо даьлча, шуна а гур ма ду, шу берашна а, сан берашна а гур ду и, дуьйцур ду и, юкъадер ма ду и хӀума, дац иза, это факт. Суна хӀинца цкъа а хезна доцуш долу дац и, действительно, да. Магнус, Магнус, ахь хӀун элира, и цхьаннен видео дӀагайтахь, и нохчи вац эр ду элира ахь. Мила ву и нохчи вац боху? Не, ас хьан гайтахь боху, сан чурчан гайтахь, ну, даже тайпан саган гайтахь дуй, короче. ХӀун олу цунах, нохчи мотт буьйцу суьйлий дукха дац, короче. Причём тут нохчи вообще? Нохчи, нохчи, со ца кхета, нохчи, причём тут, если это в книге написано? И хӀума повторять деш верг боху ас, и хӀума повторять муха до цара, жим бер гина, цхьа гина цунна. Повторять, да, ца дахь, короче, цуьнца хӀун бала бу хьан, цу книжки тӀера ваьхьа юьйш ю иза. Цо хьадуьйцуш хилча нормально дац боху ас, но нохчи вахьа хин муха Ӏийр ву боху, да, ичча кхаьчна бер гина цунна ша ерг тӀе яьлла. Ца деза, и нохчи чуьнца бала хила ца беза. ХӀара книжка ю, вай нийса яц, хӀара книжка харц ю, иштта ала ма деза, а при чём тут человек, который прочитал с этой книжки? Вайн юкъахь ша верг нохчи вуй. Вайн юкъахь ша верг нохчи вуй. Юкъахь цхьа кхечу вас, при чём тут адамаш, а дита книжка ю вахьа йиллина. ХӀара адамаш лийр ду, вот все миллион чеченцев сейчас умрут завтра, через 20 лет. ХӀинца, допустим, новое поколение придёт, снова возьмёт эту книжку и снова будет её читать. При чём тут человек, я тебе ещё раз спрашиваю? Повторяю, хӀинца, допустим, хьалха, человек причём боху я. ХӀинца, допустим, ас вахьа хиъна, олуш хаза дац, суна гина порнография яц, ас и вахьа юьйцуш хилча. ТӀаккха йиса волчу эр ма дела, хӀу ю ахь юьйцург дӀавала, да, да, хӀу хилийтахь цунах, иза дӀаяьлла хӀума хилийтахь, книжка юьйш ма ю, понимаешь, книжка остаётся. Понимаешь, ты суть понимаешь, суть понимаешь, а корт Зеро. Харц ма яц и книга. Я всё понимаю. Книги тӀехь дерг ду. Книги тӀехь дерг ду. Харц яц и книга. Вайца йогӀуш яц просто. Просто неважно, харц ю, яц ю. Он обвиняет человека, который читает книжку. Виноват же не человек, который читает книжку, а книжка, содержание книжки. Зеро, хьажа, боху ду хьан. ХӀинца, допустим, ас вахьа хиъна, элементарный детский школьный хӀума ду иза. Школьный, для школьника, для пятиклассника понятно, хӀума дуьйцуш ву со, хьуна ца кхета, ца кхета со. Со кхета, со кхета, тӀехь ма кхуьу, со кхета, жима бер а дац. Ас хьоьга дӀабохург хӀун ду? Хьо ца кхета, наоборот, соьх. Нормально хӀума дац боху цо, и даже и повторять деш хилча. Иза бериг, значит, бериг тӀе бӀаьрг бен, бериг хьоьжуш ву-кх иза. Цо нормально ца хета-кх иза. Хьажал. Допустим, йиша бераш хуьлийла иза. Иза волчу саг со чу айтар вац. Ты проблему в этом человеке видишь, что ли? Ты проблему в этом человеке видишь? Проблему, ну, хьажал, проблему, муха, допустим, со лично со боху. Нет, ты проблему в этом человеке видишь? Не хватает дискуссии, ца хаьа суна. Общем, хьан пурбанца Рамзан, хӀоцунах. Хьажал, ас боху, допустим, ас еши хьадийцар нормально дац боху, ас бераш цунна гина, уьн хьадин гина боху. И ду ас дуьйцург. Хема дац, всё. И чакхдезар. Ладуха, Ладуха, минуту собар де. Вахархо, собар де, Рамштайн вист хилийта. Хьажал. Что там непонятного? Человек читает книжки. Почему человек виноват? Понимаешь, вот в чем проблема этого человека? Рамштайн, Рамштайн. Цхьа минуту собар де. Цхьа минуту. А, дика ду, этот человек ненормальный. ТӀаккха хӀинца, если Аллах в Коране разъясняет, как разводиться с девушками, у которых нету этого цикла, короче, с неразвитыми девушками, и муха хета хьуна тӀаккха, Магнус? Сам Аллах это объясняет. Цхьа, просто повторить, я просто голос грубый ду, так, дика ца кхетар хьуна. ХӀинца и дуьйцуш верг, иза, допустим, ладно, он дӀаяьлла хӀума ю. ТӀаккха хӀинца Аллах разъясняет, как разводиться с девушками, которые, ну, слишком маленькими девушками, не половозрелыми. В Коране разъясняет. И муха хета хьуна тӀаккха, Аллах муха хета хьуна? Аллах муха хета хьуна бохург, и вопрос, чӀогӀа интересный вопрос. Ду, Аллах Дела ву, тӀаккха цунах теша нах бу, цунах, тӀаккха цунах теша а бу, и шадерг ца хууш а бу, вай дукха долу хӀума ша вай къобал деш дац, цунах хьажал. Ага, ага, ага. Дукха хӀумаш ца дуьйцу, именно вот этот момент. Не ходим на другие споры. Вайн дохуш ма дац и. Кегий бераш, вайн дохуш, вайн нохчашца дохуш ма дац и, и ду ас дуьйцург. ХӀинца жима бер муха далур ду? ХӀинца, допустим, суна, цунах, сан кегий бераш ду, каш дац. Вай дохуш доций, дац, и дац вай дуьйцуш дерг. Именно и момент муха хета хьуна, когда Аллах это разъясняет. И хьуна и Аллах муха хета? Он ответить, нет ответа, короче. Магнус, лица кхета веза. ХӀуманна тӀехь, Рамстан, ЗигӀос дуьйцуш иза, просто факт вайн тахана хӀоттаделла долу хӀума дац иза, иза буквально 20-30 лет назад вайн хӀара хӀумаш ца хаьара. Ну, и Къуръан долуш ма дара, дарий дара, аяташ долуш ма дара, дарий дара. ТӀаккха и шадерг а дац, хӀинца хӀокху хене девлли вай, а хӀинца бай вайна и разъяснение ца хили цу тӀера, и хӀума ца девзи вайна. Ну, и уже за тысячи лет ма ду и Къуръан хьа а дохуш, и аяташ хьа дохуш долу. ТӀаккха хӀинца вай делла дӀадевлча, и иштта дӀагӀур долуш ма ду иза. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна хӀинца тахана вайна иза цеций ду иза. Ну, факт, эта книга остаётся, при чём тут это люди, бах ЗигӀос, дац? При чём тут люди? Ну, книга, иза Далла яийтина ю, Аллахо яийтина ю бохуш, дика ду, и Далла яийтина йоцуш, дац? И всё равно цуьнан гира бевллаш бацош, Делан гира бевллаш бацош. И цхьа нийса кхета деза вай, и раз аьлла, ваха диллина ду и хӀума, тахана вайна, книга даьккхича дац, и книга, Къуръан ду-кх, и жайнаш ду уьш, дац. И цу хӀуманна тӀехь яздина ду иза. Кхана Ӏуьйранна вайна хетта а ца хоьттуш, вай керта догӀур долуш хӀумаш ма ду уьш, дац. Вайна селхана ца хиъна иза, тахана вайна хаа доладелла иза. ТӀаккха иза муха хир ду эца, хӀинца хӀокху Рамстарш муха бан, муха хир ду иза, эца Аллахех тешар и санна долу хӀумаш яздина хилча, примерно иштта кхета со, дац, муха хир ду иза? ХӀинца со ца теша хӀинца эца Аллахах, хӀунда аьлча Аллахо и вся долу хӀума кхоьллина волу, цо и хӀумаш язйойтийла дац, цуьнгара хуьлийла дац, суна ца оьшу и Аллах, со ца теша цунах. Цундела сан Дела ву, сайн Делах теша со. Селхана со Аллахах тешаш вара, суна тахана и сайна хӀума довза доладелча, со ца теша цунах. Я не верю, что дац, ша долу хӀума кхоьллина волу Аллахо иза, и хӀумаш дац, и борш доцу хӀумаш доуьйтур ду аьлла. Я не верю этому. Ну, факт, вайн тӀехьа и книгаш царний, вай бераш тӀехьа эца наха беш болх бу. ТӀаккха и вай нохчийн мотт буьйцуш берш тахана, ара а бевлла, уьш вайн боршам ца хета и хӀумаш дуьйцуш болу. Ну, цара а цу тӀера хьадалош хӀумаш ма ду уьш, эца книгаш тӀера хьадалош ма ду вайн хьалха дечу. Селхана до 97-м году, 8-м году, хьайн лаахь суннат леладе, хьайн ца лаахь ма леладе бохуш дара, а тахана ша верг ма ву и сунна лелош. Вайн иштта цхьа жим-жим тӀекхуьйсуш хьан ма дала. Вахар вал, бехк ма билла. ТӀаккха хьажал, хӀинца цо и книга хӀоцунах огласить йина, короче, иштта ду, аш боху книги тӀе хьадуьйш ду, цо хӀара ду. ТӀаккха цунна шайна гина а боху и, шайн бӀаьргашна гина, хӀоцунах иштта, шайга хьалаяьлла, короче, жимахь яц иза гина боху цо. ХӀоцунах. ТӀаккха цу иш кегийнаш, аш чу хьовсалаш. Иш чу а болий, хьовса чохь хӀун ду. ТӀаккха иштта доьшу цара хӀара ду. Значит, мегаш ду-кх, значит, бусалба дин чохь ду, значит, мегаш ду. Вай Ӏадатца догӀуша, вай Ӏедал, вай нохчий хӀуманца догӀуша, вай нохчаллица догӀуша, доцу хӀумаш а ду. ТӀаккха вай иштта къобал деш дац. ХӀинца хьовсалаш, зикар дара, вай, допустим, вай бусалба дин тӀеэцначу хенахь. Вай бусалба дин тӀеэцча, дукха долу хӀума дац, дӀадаьккхина боху цу юкъара. ХӀара ду только зикар дитан, иштта хезна суна. Суна хезнарг иштта ду. Зикар дитан, зикар дан, тахана, допустим, зикар деш болу нах олуш хаза дац, бехк ма биллаш. Галбой шо дӀабевлла бу, бой дӀабахана болу нах, иштта галбой шо дӀабевлла бу бохуш болу нах бац, иштта нохчий цхьана агӀо хуьлийла дац, иштта нохчий бац, иштта вай хилла йолу лайнах хьайолу лай ю. ТӀаккха хьовсалаш, со нохчи ву, я чеченец, я чеченец бахара. Любой гӀурт хьа а деш дац, любой хӀума хьа деш дуй, олуш хаза дац, любой сион дӀатухур бехк ма биллаш. Цунна боьхамаш леладийр долуш, иштта лелаш болуш. И вообще, нохчи, хьо бусалба дин чуьра араваьлли, хьо вообще тяжкий ваха ма ца веза, хьо нохчи ма ву, хьайн нохчи ма тӀехь латта веза хьо. Нехан йоӀана тӀе куьг туха ца деза ахь. Нехан йоӀана тӀе куьг туха ца деза ахь, важа лело ца деза ахь дуй, короче. Соввала ца оьшу хьо. Цунна гӀийла дагадогӀу суна жима волчу хенахь. Къаркъа мел волу стаг гича, цхьа эхь хеташ дуй, ша мел вуй цхьа берашна хьалха даже эхь хеташ, иштта корта вата а бой, дӀа а верза, дӀавуьйдура иза. ТӀаккха хила иштта хила хӀумаш ду иштта. Вай нохчий чӀогӀа хаза Ӏийна, вай нохчий чӀогӀа хаза барт болуш хаза Ӏийна ду вай. ТӀаккха цундела зикар дуй, хьовсар. Нохчий буй, Магнус. Хьо нийса кхета веза цу хӀуманна тӀехь дац, хьо кхета аьлла а хета суна дац. И нохчий шайн нохчий хӀуманна тӀехь дӀабоьлхуш болуш хенахь, уьш жоьпехь бара, жоп луш а бара. А тахана а бусалба дин гӀалт баьлла, вайна чу а кхоьссина дац, и вай тахана нохчий дац, я бусалба а дац вай, вай иза а тӀе ца лоцу, важа а тӀе ца лоцу вай, дӀаяьккхина дӀабохуш дац, уьш вайна луъург деш лелаш ду вай. А нохчий долуш хенахь, вай жоьпехь дара. Вай жоп а лора, жоп деха а дехара. ХӀума даьлча, дехар вай нохчий дара. А вай хӀинца тахана хьажал, буквально 30 лет вай ма ца дели. Тахана вай нохчий ма дац вай. Тахана вай бусалба дин чу довла вай, ара а довла вай, цунах а ца деш вай, хӀокхунах а ца деш вай, цхьанне хӀума. Я нохчий маттахь, я нохчий Ӏедалца жоп доьхуш дац вай, нохчий Ӏедал лардеш дац вай, цунах деш а дац вай, хӀунех динарш буй бохуш дац. Зикр деш берш иштта буй бохуш, иштта буй бохуш. Да ма дац, со кхуьуш волчу хенахь иштта ма дац иза. Со кхуьуш волчу хенахь жирх тухуш берш бу, Ӏад озош берш бу. Ша йолу агӀонаш ю, ну, нохчий тӀехь. Нохчаллий царна йоӀ маре йохуьйтуш ю, кӀантана зуда ялош ю. Дика а, вон нохчаллий тӀехь къастош ду, цигахь къаьстамаш бацара, хьо кӀайкхойнаш долуш вуй, хьо зуькарш деш вуй бохуш. И ма дацара цигахь. Адамалла яра цигахь лелош ерг. ТӀаккха и нохчалла дара, цундела уьш маьрша а бара, жоьпехь а бара, жоп луш а бара. А тахана жоп луш бац, хӀара книга ю вайн хьалха еча. Цундела вай я нохчий дац вай, я бусулба динехь дац вай. Вай нийса кхета деза эцу хӀуманна тӀехь. Эцу наха чу а даьхкина вай культура хӀаллакъеш ю, дӀайоккхуш ю вайгара культура. И культура тӀера дӀаяьккхича вай боьха хӀумаш хуьлу вайх, ахьа ма баххара, боьха хӀумаш хуьлу вайх. Действительно, боьха хӀумаш ма ю вай, вешан нохчаллий тӀера девлча дац, вай хӀуъа а ма леладо вай. ТӀаккха и тахана гуш ма ду вайна, вай буьйцуш болу мотт а, бойш доцуш къамелаш дара а, пайда боцуш къамелаш дара а, оьхьаза девлла, чам боццуш девлла, зударий цхьаьна да, салам бохуш, зударий бу, ден детташ бу, зударий, вай маца хилла и нохчий хӀума, ца хилла. Ну, факт, эс книго чу деана-кх вайна и хӀума, и оьхьазлонаш. Эцу жайнаший, эцу Къуръаной, эцу Ӏаьрбоший, вайна чу а деана, эцу гӀазкхиший, чу а деана, вайна гӀап а аьлла, вайна юкъера меттиг йогӀа а йина, хӀинца хьажал, 1500 маьждиг ду хьуна вай. Вай санна борш доцуш нах хир буй те аьлла, уццул борш доцуш, хӀуъа а дан а деш, хӀуъа а лела а деш нах ду-кх вай. Дац вай вешан нохчаллий тӀехь, адамаллий тӀехь хӀокху дуьненна гайтина. ХӀинццалц вай дайша гайтина долу дац, ваьш нах ду бохуш лелла долу дац, тахана-м дац вай. 1500 маьждиг ду хьуна вай, а? Беш хьехамаш бу хьуна, дӀо Къуръан наизусть Ӏамош ду хьуна, кхидерг ду хьуна. Мичахь бу и кӀентий? Мичахь буьйцуш бу? Европехь буьйцуш бу и нохчий кӀентий, йоӀарий? Западехь буьйцуш бу? Я Азехь буьйцуш бу? Мичахь буьйцуш бу уьш? Бац. Уьш нохчий боцун дела. Уьш адамаллех боьххий дела. И ду-кх, соьга хаьттича дац тахана. Суна и со санна волу баккхийчарна гуш дерг и ду, вешан нохчаллий, адамаллий тӀера девллий дела дац, галдевлла-кх вай, ехар деш ду-кх вай. Магнус. Элар, Беслан, Беслан. Хатта хьаьжа вара со. Хьажа, Магнус. Хьажа, а дуьйцу кхета хьуна со. Например, со и дехал гина эцу юкъахь. Ас Ӏаддитина, сан бераш, сан зуда, шайн по привычке шайн ламазаш деш бара. Но суна эхь хетара цаьрга дийца. ТӀаккха хӀун хилла хаьий хьуна? Со эцу чуьра араваьлла, ала вай нохчаш. Сан цӀахь гергарлочаьрга телефон тухий, хӀун э динарг. Шу иза вужа араваьллий хаьий шу. Короче, дов даьлла, йоккха история. Дов даьлла вовшийн чучвуш, короче. Хьо ю, короче, со телефон етта бохуш, сайчара дӀаетташ, хӀалар ю етташ. Короче, дов даьлла чӀогӀа. ТӀаккха вужа кхета а кхета, книжка бахьана долуш, аш просто, хӀинца суна тӀера, просто аш цунна тӀера мас южий шу бахьана долуш. Шуьца кхин бахча дуьйцур ду шуна аьлла, дӀатабийна уьш. Кхин телефонаш ма етталаш тхоьга. Хьажа, цаьрий хӀун бакъо ю, телефон етташ сан гергарчаьрга, угрожать я бусалба дин чуьра, аравала мегаш дац, иза дай, вужа дай. Цаьрий хӀун бала бу? Гой хьуна, ахь боху, и иштта цхьацца болчарна метта ма метта. И книжка еша а еш деш ма ду цаьрий. ХӀинца цхьа галваьлларг ву вообще цхьа на голову поведённый, и полностью эцу книжки чу ваьлла. Например, вай нохчий гиний, он Франция вагӀа а вахана, бехке воцу учителан корта баьккхина. Иштта вагӀа а вахана, цхьа будуллах ван а веана дац. Суна цхьа хӀума дӀа дуй, тӀаккха сайнаш цунна тӀаьхьа бер бу, и новкъа ваьккхинчунна тӀаьхьа бер бу уьш, и тӀом хир бу тӀаккха. ТӀаккха вай вовшийн а дойуш Ӏийр ду. И книжка бахьана долуш, и ду хьоьга дуьйцург. Кхин хӀумма а дац. Вай лелош дуй аша и бусулба дин? Леладе, гӀоза леладой. Но и чуьра араваьлларг Ӏадвиташ, шу хӀун бала бу цуьнций? Аша хӀун де боху? Шу муьлш ду, шу Делан меттана дӀа а хӀоьттина, хӀокху дуьнен чу массарна а указ оттуш ду шу? ХӀинца цхьаъ ву хӀокху чу веана, хӀан кхерийна, човхийна, юха чу вало ма веза боху, хьайн Дела дӀа хьажа. ХӀей, шу хӀун ю, кхерийна, човхийна ю со юха чу вало? Суна боьха хета, хьуна цӀена хетахь, гӀоза леладойлахь боху ас. Суна боьха хета, цхьа хӀума алийтахьа соьга, Люцифер. Бехк ма билла, цхьа хӀума алийтахьа соьга. Хьажал, хьо дин чуьра араваьлла ву боху ахь. Хьажал, ас цхьа хӀума эр ду хьуна. Ас жима волчу хенахь олура иза, хӀинца олу ас иза. Хьо вай я кхинаг, я иза, я важа дуй, со велча, сан каш чу вижа везаш вац, я со а вац хьан каш чу вижа везаш. Вот, вот. Хьо хьайн хӀума ду хьан, хьайн жизнь ю хьан хӀара, хьайн цхьа оцу бен моьлхуш яц ахь хӀара жизнь. Ладно, дика ду, реинкарнация нагахь санна бакъ далахь, кху дуьнен чу кхин цкъа а вогӀур ву. ТӀаккха хӀун олу цунах? И повтор ялахь дуй, вообще боху, и бакъ далахь нагахь санна. ТӀаккха ас бохург ду, хьажал, хьо хьайн каш ду, сан сайн каш ду. Ас цаьрга дӀаолуш а ду дац, короче, хьан аьлча дуй, хӀо, нах дина, ахь иштта аьлла, хьо бусалба дин чуьра араваьлла ву, хьо кафир ву, хьо мунафик ву, ахь иштта аьлла, хьо зикар деш волахь, хьо мунафик ву, хӀан-хӀа, ма ала иштта, соьга ма ала. ХӀинца, допустим, соьга дан ма ло иштта, хьан зикар деш мел, хьан кху Европа мел верг хьан а кхайкхина, дӀа а гӀиттабина иштта. ХӀинца давай, хӀинца ала тӀаккха, уьш мунафикаш буй хӀорш? Ахь со мунафик, зикар деш мунафик, хӀинца хӀокхаьрга ала хӀорш мунафикаш бу аьлла. Эр ма дац цо, я цо эр дац, цхьаммо эр дац. ТӀаккха ас бохург ду, хьажал, хьо хьайн луъург лело йиш йолуш ву хьо, хьо маьрша нохчи ву, хьайн луъург лело йиш йолуш мо, ас бохург ду хьайн, лело хьайн луъург бохург, сов ца волуш, вай нохчи Ӏедал царна дохуш дац иза, иза доцуш, но хьайн маьрша лело йиш йолуш ву хьо, хьайн маьрша нохчи ву. ТӀаккха бусалба дин чу араваьлча корта баккха беза, то есть корта баккха беза, хӀара дан деза бохуш Ӏаш болу нах, делахь, со царах цецволу, со ойла йо-кх, уьш нийса бу, уьш харц бац. Уьш, собар де. Уьш нийса бу. Хьан мнение яц цигахь важно, бусалба дино боху, цара бусалба дино кхаа дийне, кхаа буса йоху, цу бун чу юха ца верзахь, хьан корта баккха боху. Это хьан мнение, сан мнение яц кхузахь юьйцург. Бусалба дин полный. Хьо ву зикар деш, со ву. ТӀаккха со вайша бусалба вуй, зикар деш, бусалба вуй вайша царна. Дера, Дала мукъ лахь, вац, цӀа хилла а вац, зикар деш верг цхьаъ бусалба вац. То дика ду тӀаккха, зикар. Бухуш ахь къобал ца деш хилча, и аят къобал ца до ахь. Йо, сан коши, имам. Ахь, хьажа, ладугӀа, хьажа, хьажа, логика ладугӀа. Ахь аят къобал ца до. Хьо бусалба ву бохуш дӀалела хьо. Со стороны, знаешь, как это смотрится? Так идёт мусульманин, и он, короче, значит, признаёт все аяты Корана. А в аятах написано, что можно жениться на этих двухлетних, трёхлетних девочках. И тебя они видят таким. Кхетий хьо? Автоматически. 65-я сура, 4-й аят. Хочешь ты, не хочешь, иштта хуьлуш ду иза. Зеро. Хьажа, иштта дела. Вай шуна юкъахь цхьа кхетам хилар кху чохь дуй, цхьа волу цхьа. Хьо кхеташ вац, хьо. Хьа, юхан со вискала шу зеро, просто бехк ма билла суна, аьлла, хьо соло воккхул дера. Просто хьо суна еш, шу хьал халифа вара кху чохь вуй, со аз масус хез, хьо суна еш хез. ХӀинца цу метта хьо моьтту суна. Цу зама. Не, дана вилаят деш, дина хир дон суна. Просто дог эца, хьан цхьа ца кхеташ вац хьо. Ты не понимаешь просто логику. Со стороны, как наблюдающий, можно я тоже такую 5 копеек? Ну, да, иштта. Мне кажется, Магнусу кажется, что от него требуют полностью признать все аяты, все нормы, все там. Признать дайта гӀерташ санна, иштта воспринимать до цо. И в этом у него так тормоз кхета. Суть в том, что просто по своей природе эта идеология такова, что ты можешь себя считать кем угодно, но на той стороне с этим не согласны боху санна ситуация ю, Магнус. Ты себя считаешь, окей, цхьа проблема яц. И хӀокхара хьоьга признать де бохуш дац. Ты как будто вот отбиваешься, нет, я не хочу, бохуш дац. Признавай, бохуш дац, тӀехь болуш санна, иштта вот со стороны го-кх суна, иштта дац, это не, ну, суна схьахетарехь иштта дац. Вот тебе пытаются донести, что, о, кхетта, короче, ты знаешь, да, там, о чём речь. Что 5 копеек. Ну, кхетон со боху дуй, деррис хуьлу, волцунах. Просто до зеро вац, до агрессивно къамел до цо, наеш еш. Волцунах. Аса бохуш ма дацара. И, короче, со кхета, со массо хӀуманах кхеташ ву. И зеро вац, и зеро вуй, цуьнан шалт деха долу, цундела цхьа уверенно вац, леста цо. Это, брат. Хо. Магнус вистхир вара со, а деши кхин дала, и суна, Магнус. Вистхир вара со, вахархо, вахархо. Дала дукха вахаве, Дала дукха веза суна, Дала дукха вахаве. Магнус, иштта дуккха а ю, вай девзаш долу, вайн действительно хаа, хьан дог вали, хьайн юй хаа, тхуна хаа, баккхийчарна хаа, хьайн адамал лоьхуш вуй, хьо адамаллин тӀехь лаьтташ вуй, хьоьгахь адамал юй хаа суна. Оха чохь болчарна, дукха болчарна, хьо вовшашна хаьа хьуна иза дац. И хьо тахана аша чу а веана, вистхуьлуш хилча дац, хьуна кхин а арабаьккхина некъа тӀехь дац, муьлххачу агӀо иштта къамел дина, тӀаккха и хьайн хӀума муьлххачу агӀо нисдийр дара, цхьа хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ ву, тӀаьхьаваьлла ву, цу хӀуманна тӀехь дац. Ну, факт, вониг дагахь дац, хьуна цхьаьнгара хӀума даккха араваьлла а вац хьо, иза вайна хууш ду, хьо мелла а иштта цхьа цӀена хӀума лоьхуш ву хьо, мелла а вистхиларца, иштта аларца, и цӀениг дезаш ву хьо, тӀаьхьакхиа гӀерташ ву хьо, и нийса а ду, и вон а дац. Вай тахана цхьа муха эр ду, вовшийн юкъехь дистхуьлуш иштта, и бакъдерг а дистхилар тера бай карор дац вайн. Оха чохь цхьа а вац хьуна, хьоьга хӀинца хьайн адамал хьо лоьхуш хилча дац, хьоьга я загӀо вац хьуна, иштта шен характер йолуш ма ву, загӀо дац, иштта вистхилар иштта ду цуьнан дац, чехко ду цуьнан дац, цо хьуна хӀуьттарениг, вай цхьамме эр дац, вовшийн хӀуьттаре, дукха девзаш нах ду вай дац, эцу хӀуманна тӀехь. Дика ду хьо, иштта тӀаьхьа а ваьлла, эцу хӀуманна и кегош тӀаьхьакхиа лууш ву хьо, дац. Вай чӀогӀа хазахета дац, хьоьгахь адамал еха, Дела реза хилийла вайна массарна а, Дела реза хилийла, иштта цхьа вешан хӀума тӀаьхьакхиа гӀерташ, иштта дохкуш ду-кх вай. Дела реза хилийла вайна массарна а. Нийса элира, Дала сагӀа дойла хьан дешнаш а, вахархо. Дела реза хуьлда вай массарна а, Дала барт цхьаъ бойла вай массо а нохчий. ТӀаккха ас бохург хӀун ду? ХӀинца со бусалба ву, соьга кху чохь хаттар хаьттира. ХӀинца хьо бусалба а ву, хастар хаьттира соьга цхьа накъосто. ХӀинца ша бусалба воций хаьа хьуна. ТӀаккха шайн хӀоцунах. Ну, ша вен веза аьлла хетий хьуна, элира цо соьга, дуй. Ас элира, ца хета дера боху ас. Ахь дуьйцург ду вообще хаза. ХӀунда аьлча со нохчи ма вуй хьо. Ас сайн нохчичунна просто маса гал йолуьйтур яцара, суна сайн нохчи дукха беза. Сайн къам ду иза. Сан чохь ша верг нохчи ву, сан ден агӀо, ненан агӀо, ша верг нохчи ву сан. ТӀаккха ас бохург хӀун ду, суна сайн нохчичунна ас боху юха тӀаккха маса, просто дешна ца боху, лишь бы аьлча, ас маса гал йолуьйтур яцара сайн нохчичунна. ТӀаккха суна сайн нохчи къомех кхо хӀума хета дуй, кӀенташа кхо хӀума хета суна, цхьа кхетам боцурш бац, ахьа дӀадуьйцу цаьрга, тӀаккха, о, хьо бусалба дин чуьра араваьлла, хьан корта баккха беза, хьан вожа хир бо, и хӀумаш дуьйцу. Ас собар де, хӀун бахьана цо со бусалба дин чуьра араваьлла? Хьо мунафикъ ву, зикар деш ву, хьо нах. Ва ас дийр ду-кх и зикар. Ахьа ма дайтахьа соьга. Ма дайтахьа, цо и кхечу ма дайтийша соьга, цхьаммо. Ва дийр ду-кх ас зикар, со велла дӀаваллалц. Дер дийр ду-кх. Сан вежарий бу зикаре лелаш. ТӀаккха цаьрга али ас, допустим, я, представить дойш, вежарий. Представить дойш, зикар дан мегаш ца хилла, зикар ма ца до вайн. Дац, суна дуккха а хӀумаш ду уьш, дац, дуккха а хӀумаш ду уьш, вахархо. Да, иштта, элира-кх ахь зеро, цхьа сиха саг ву, хӀара ду, ас цунна хӀума ца боху, Дала дукха вахавойла иза, сан нохчи ву иза. Соло воккха ву иза, кхетам бала гӀерташ вара. Со а ву сиха саг, со а сихло нагахь дуй. ТӀаккха со ойла, резко, короче, ойла кхо, со, я, собар, я, со наеш ечу ма ву аьлла. ТӀаккха со сихвелира, аса цунга къинтӀера вала элира, ас бехк ма билла, со иштта дац аьлла цунах. Цара цу ца кхета, хӀара ду, хӀара важа ду бохуш дац аьлла, делахь. Со кхетам кхета, со массо а тӀаьхьа гӀерташ а ву со, дукха хӀума кхета а кхета со. Ну, вай нохчий, Ӏедал царна догӀуш доцуш долу хӀума ду вай нохчий Ӏадат, оцунна со догӀуш доцуш долу хӀума, суна оьшуш дац кхета, догӀуш дац и, суна и оьшуш дац. Хьалха ас бохург хӀун ду, соьга зикар дечу хенахь Будос элира, юкъахь иштта, ла илаха иллаллах олу зикар дечу хенахь, мукъам олуш, назам олуш хенахь олу. ТӀаккха и ца хилча, тӀаккха хӀун ала деза цу юкъахь? Муха дан деза и зикар тӀаккха? Иза олахь, уллохь бара. Делахь, веза ша дерг кхоьллина волу. Маршалла ду массаьрга, дика дай. Тролль. Хьо стенга хуьлу? Цу юкъахь хӀинцалц хьахош верг везан Дела, воккха Дела бохуш, Дела вара вуьйцуш. Ай, ца вел уже, перебить ю-кх аса, Крикс. Эр тролльш ца лелош, нормально хьадийца, хӀун дуьйцу хьо? Оба. Да, чӀогӀа вилийта аса, да, марша войла, Абак, да, дукха войла. Абак, хӀоцунах, со Крикс ву аьлла. Со Крикс ву аьлла. Если сразу хӀунца оккхуге чате, цхьана терши шу вистхуьлуш, эзи ахь вац бах, ахь путать. Массара путать, вот со Крикс, цхьана дацар Крикс ву аьлла путать, вот. Со дӀахьеча ца деш, хьо муха Крикс бохуш дуй. Доказать. Бамбу элар цо, хьо Крикс ма ву аьлла. Сабур де, доказать, да? Цхьана чате ши нисвала везаш ши тӀаккха. Дирна гон. Аша ца теш, дика ду тӀаккха, Дала мукъалахь. Оцуна, и чу ма ваьлла, со вистхуьлуш хир ву кху чохь, хӀора ду шуна тӀаккха. Со Крикс возе дуй, оцунах. ХӀинца Криксо хьастагӀа элар, ша иштта хьалмаш дуьйш чохь дац, короче, хӀо чохь вара иза, TikTok чохь хуьлу иза, цхьа, ну, ца олу цхьа нах баре иза важа йомаш дуьйш вара иза чохь. Так, оцунах. И, короче, цу чу аьлча дийца эр ду ас, истори йийца эр ду ас. Цхьа истори чу Египетехь хилла йолу. Дукха меттехь хила ма хилла иза. ХӀо, нах, Абака, Абак. Ас бохург, тӀаккха хьажал, ас бохург муха хетон, буто вац иза ответ дан ца вити аш дуй, короче. Халиф варе хьалха хилла волу. Цунна метта но юху чохь. Оцунах цунна цхьа волчохь тера ду, голос тера. Хьан цу шинниг дон голос тера. Ас хьоьга Дела хьо элар, цхьа Аллах ца вуьйцу, цхьа педофил ца вуьйцу, ю а. Дела хьо. Со Ӏами, со Ӏами. Сабур де, Магнус, ахь лелош дерг не канает это, кхетий хьайн, дика хеташ дерг хьаоьцуш, дика доцуш дерг охьа а дуьллуш, иштта дӀа ца дахла-кх аз, просто физически, теоретически. Цара шайн дин ма баьхьде бах. Шаьш оьцуш делахь, полностью хьаэца цхьа аят, я цхьа хадис, сахьихь, ахь хьаоьцуш децахь, хьо уже бусулба вац, кхетий. ТӀаккха хьо хӀун деш ву, а вдруг на всякий случай бохуш лелош ду-кх ахь дин, дуй? Дер дац, Абак. Дер дац, и муха, ну, на всякий случай, ну, оцу. Ахь бах, ахь со реза воцуш дерг хьа ца эца ас, уьш со бусулба ву, со ламаз деш ву, бах ахь. ТӀаккха хӀунца хьайна деш ду ахь, если кхуза цхьана агӀор, хьо цхьаннахь хьокхуш вац, а ты делаешь это, тӀаккха муха ала деза, а вдруг цига хилча, тӀаккха на всякий, суна кхин хала ма дац иза, ладно, дагадо-кх, ну, ас иштта кхин дуьйцу дац бохуш, муха нисло иза? Как его сопоставить иштта? Дийнахь ХӀоцунах, ас аьлча хьо ца кхетам, не, ресторанера меню ма яц и, хьайна оьшург хьа оьцучи, хьайна ца оьшург ца оьцучи. Кхузахь хьо лоруш вуй, бусулба вуй, значит, полностью чохь хила везаш ву. Хьан хотелкаш, то есть не канает. Ца ду вай дуьйцуш дерг кху чу постоянно. ТӀаккха-м вай спорш хиг ма эцара, давай вай ерш. ДӀалеличарна, дӀалелагу-кх дуьнен тӀе, дӀаваьхна. Что тут такого? Иштта ма хила со стороны. Аба, хӀума дац, и маьрша стаг ма ву, шайн луъург дайш йолуш ву, хӀума дац, Ӏадуьйтуш. Вот Люцифер. Терес хуьлун. Ламан хо, со вискал та, Абак, сам это. Абак, сам это, со вискал та, ламан хо, со барди. Мангус, вайбир вал, о чу Аллахе лайшка дал деш, салам ду, там саму луш со разносом. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Аллахе лайшка салам ду. Маршал ду, нохчи къоме маршал ду. Цхьа дехар даса шуьга, шайн Дела. Маршо. И буту гӀаьсна гӀур дон иза. И ша берриш е иш ара ма бахьара, и бегги лайш ара баха гӀерташ, хӀунда охьавоьгуш ду. И гӀехь бити битхьара аш лайш ду, аш беггуш дӀахаьчча, Дела дахь, со баа дуй бу шуна, шу вай бардуьр цӀане таг воцуш, хьоштал ор даха таг воцуш, лелар ду шуна вай, аш бег хьекъалчу ма бала де. Ну, куда ши дисту. Алло, ладу, вай ши, барде ши кхуза худу хая, Магнус, куча вообще. Собарне, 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 собарне. Ага, муду ситуация, мую хая. Да, хьайн луъург дан йиш ю, хьан вукхун шайн луъург дан йиш ю. Но ты заходишь и говоришь противоречия. Тут сидят люди с критическим мышлением, и они тебе указывают, где твои противоречия. Вообще разница, какая тема, религиозная, экономическая, политическая, разница яц. Хьо чу а ваьлла, хьайн цхьа несостыковки полностью противоречивый, ши аргумент ялийна ахь, ши аргумент яло ахь, ши позиция ю хьан. Одна позиция полностью Егич уже цу шинна безам бу. Вожа хиджаб лелош, иман диллина ю тоже. ДӀакега. Не пойдёт. Тут сидят нормальные, образованные, критическим умом, мышлением, подвергают всё сомнению люди. И они видят противоречие, и они тебе указывают конкретно: вот здесь ты противоречишь, вот эта позиция противоречит вот этой позиции твоей же. Всё, всё тебе указали, ох, юьйцу, и противоречие, ох, и ца лоцу. И это должны мы озвучить. ХӀинца кхетий хьо? Кхетта, кхетта, ага. Березлу. Уьш цхьа хьажа, цхьа дин дац, цхьа дин дац. Хьо чу Аба. хьаваьллича, а. Хьажа, хӀинца, допустим, хьала, со и Бутой зикар деш ву, тхо же зикар, шу зикар деш ву. ТӀаккха оха олу, допустим, хьажалаш, допустим, со даже бусалба дин чуьра араваьлла хилча боху, допустим, хьала. ТӀаккха оха олу, допустим, хези шуна, хӀей, кӀентий, цу юкъахь АллахӀ ца хьехавеш, пайхамар ца хьехавеш, дайша и зикар олу тӀаккха, и царна новкъа догӀур ма ду, иштта кхетар ма бац, хӀара ситуаци юкъахь. ДогӀур дац де, догӀур дац де. Дела ву, Ӏан ву, кхетабича. Дала вай къоман белла дика нах, Дела а хьахош, вай дайша хьастош, дан деза зикар аьлла, кхето безаш бу уьш. Да, и всё, зикар вай хила ма ду, это там, цхьа а выдумать дан дезаш хӀума ма дац, зикар вай ду, это наше. Цу юкъехь Дела хьахийчарна. Бойш бу, сан кӀентий бу сан бойш, Люцифер. Ok, merci, parce que là, il s'est pas obligé de bah, c'est bon, hein. Ok. Et le pare-brise, tu mets où ? Люцифер, Люцифер, микрофон, микрофон ю алет, окей? ХӀун олу цунах? КӀентий, тӀаккха, суна иштта бойша бу, кӀентий, да, дукха кӀентий бу, чӀогӀа дика кӀентий бу, нохчалла тӀаьхьа а бу, гӀиллакх-гӀуллакх ду, хӀун олу цунах, нохчалла тӀаьхьа бу суна дукха бойша, зикар лелош бераш дукха дойшу суна. ТӀаккха со хьалха зикар деш сецира со, но со кхин идеологи тӀе вирзинера. ТӀаккха хӀун олу цунах, со иштта хьожуш а, дийхьа хьожуш а дуй, и ситуаци хьаьжча, юха сайн зикар тӀе юха хьавирзира со, сайн метте юха хьавеара со. Ну, дальше. Цигахь суна цхьа гӀиллакх-гӀуллакх, цхьа хӀума ца гура суна. Воккханиг хьан вовшашна хьалха ца оьшу, хьан оьшу, со прям муха ца вац воккханиг, да, муха дӀалетта, цо алахь хӀун дан деза ас. Хьал ма ца гӀертар, дӀалетта хьан аьлла дуй, край хьаккхам цигахь аьлла дуй. Так. Иза муха дукха хӀун ду, деза? Пайхамарца ма гӀатта аьлла соьга ала деза. Пайхамарца ма гӀатта аьлла соьга аьлча хьан воху? ХӀо, цунах, и санна дерг муха олу ас? ТӀаккха хьажал, дукха гӀиллакх долу, дукха хӀума ду вай дац, короче. Дукха гӀиллакх долу, дукха схьадолу. Эскан буьйсанна хӀума а луш. Берскан буьйсанна со вистхуьлу цунна. Берскан буьйсанна хӀума ялар бусалба динехь дац, цхьа а бусалба нах бац, берскан хӀума луш бац. Никъ луш бац. Вай языческий хӀумаш дукха дисна, хӀинца элементарно пӀераскан буьйсанна хӀума ялар. Ас, короче, цхьа ши Ӏарбо, цхьа новый хьавеана, цхьа ши кӀант вара, цхьаъ Иракера вара, важа Ливанера вара. Ну, уьш цхьа чӀогӀа дика бара-кх, цхьа нохчашна хьаийна бара-кх уьш. ХӀун олу цунах. ТӀаккха ас царна цхьа пӀераскан буьйсанна цхьа сагӀина хӀума елира-кх ас дуй. Уьш цхьа гӀугӀен цхьа постоянно цхьа накъосталла деш а дуй, иштта лелара-кх уьш. ХӀун олу цунах. Вай нохчий дукха безара царна. ХӀинца уьш цига дӀабахана, хӀун олу цунах, вай яри, Канаде дӀабахана уьш. Кхуза Германехь бара уьш севзан. ТӀаккха хӀун олу цунах. ТӀаккха цара иштта элира-кх ас, иштта тахана пӀераскан буьйса, иштта элира-кх ас, пӀераскан буьйса ма ю, иштта сагӀина хӀума луш ву сан эзар вара аьлла дуй. ТӀаккха шех белара, муха иштта, четвергехь ца елча, кхечу дийнашкахь яла мегаш яц аьлла. Ас аьлла, шу дац, шуна юкъахь дац и боху ас и хӀума, дац шайн боху и хӀума. ТӀаккха со ойла вуллур да, бусалба дин чохь дуй те дац, тӀаккха суна хиъара бусалба дин чохь доций. Ас боху хӀун ду, вай языческий, вай хала долу хӀумаш дарий, вай Дела лелла хӀумаш. Дукха долу хӀумаш дуй, хӀун олу цунах, ваха хенахь яздича хӀара, хӀара ду, хӀара ду, хӀара дохуш дуй бусалба дин дац, значит, вай хӀума дуй, вай нохчий юкъахь хала ду иза. ТӀаккха вай дукха долу хӀумаш иза долуш ду шуна. ХӀетте ворхӀ дийнахь, ворхӀ буьйсанна тезет латтар, и вай нохчий хӀума ду. ПӀераскан хӀума ялар, и вай нохчий хӀума ду. Воккханиг хьан вогӀуш хенахь хьалагӀаттара, даже сан хенарниг вогӀуш хуьлий, цо иштта тӀевеана куьг кховдор ма дуй соьга, со хиъна Ӏаш лахара куьг кхийдеш Ӏаш ву, тӀаккха цунах хьан тӀевеанчунна дагахкхийтар ду иза, я со уважать ца во те оха, со лоруш вац те оха аьлла. ТӀаккха цо второй раз дича, цо эр ма дуй цо уже, по-любому, раз лоруш вац, бах хиъна Ӏаш мо кӀелара куьг хьакхийдеш. ТӀаккха товш хӀума дац кхиш. Товш дац, вай гӀазкхи дац, вай суьйли дац, вай нохчи дац, вай товш мел доцург вайна юкъахь. И ша дерг товш мел доцург пайхамарс дитина ду. ХӀа, бу, да. ТӀаккха хьажал. Вайн юкъахь дукха хӀума ду. Ткъа и ду ас бохург. Ткъа кхечу вай Ӏадаташ иштта чӀогӀа хаза ду. И вай дӀадаьлча вай нохчий ца хуьлу, и ала гӀерташ ву со. ХӀинца зикар юкъахь ас элира шуьга. Иза марша вохийла хьо, вай хьажий бохуш, мукъам олу, марша вохийла вай хьажий бохуш. ТӀаккха буто хӀун эр дара цунах лаьцна хӀинца? Иза бусалба дин чуьра хьадогӀуш ду, иза марша вохийла вай хьажий бохург. Иза хӀун боху? Дац, бусалба дин чохь маьршо, лайш буьйцучу меттехь маьршо муха хуьлу? Аллахо лай, ламаз дац къобалхуьлуш веддачу. Цигахь маьршо вообще улле хуьлу ца аьлла. Маьрша вогӀийла бохург нохчийн дайша, нехан санна, варш вай, нитам приветствие ю. Тахана и охьакхоьссина: «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, салат, шалвеш», боху, палуьйчу юьллу, чу хача элла ша. Буту, хӀинца со муха, Магнус дуьйцучух со муха кхета. ХӀинца тахана зуькарш деш ду. Вай цӀахь а ду, кхечанхьа, кхечанхьа. Цигахь а всё равно, и хьалха ца хиллехь вай, и тахана ду-кх иза. Ла илаха иллаллах бохуш дац, дуьйкъа вай далийна шорта хӀумаш ма ду, и зуькар шорта хӀумаш ду-кх уьш. ТӀаккха и хӀумаш селхана дацара вай уьш, ну, тахана ду-кх уьш. Вай зуькарш юкъехь ду-кх уьш. Хьалха хилла доцуш долу вообще хӀума, Дела вара вай гуттар хьехош, зуькарш юкъехь вара, сагӀа доккхучохь Дела вара вай, тезетахь Дела вара вай, массанхьа Дела вара вай. Тахана ма дац иза, тахана зуькарш дечохь ла илаха иллаллах бохуш дац, Ӏад Ӏовозваш берш ла илаха иллаллах бохуш бу. А иза цхьа противостояние ю эцу юкъехь, дац, я нохчалла дац цигахь, я бусалба дин дац цигахь. Ну, Дуй бехк ма билахь, делахь, деш делахь, хӀинца суна дицдалли дуй, цхьамма эр дара, хьо соло воккха ву, со хьуьйцан ларам бу бадег аьлча, бехк ма билахь, со вистхуьлу, цхьамма эр дара ас. ТӀаккха хӀинца зикар юкъахь, и хӀара ду, важа ду, иштта элира къа, элири. Вайн зикар юкъахь хӀинца, допустим, хьалха кху чохь цхьа зикар гӀоттира, заза а яра кху чохь, хӀоцун, со цхьа ролик кинера кху YouTube чохь, YouTube чохь ролик ший уьш Ӏаш хенаш, кхетта ма кхетий суна. Хьаьжча хенахь, иштта дац, и цхьа зикарах лаьцна, иза, хьаьжча хенахь, 130 лет назад деш цхьа зикар ду. 130 лет назад. Аса зикар ду и. Ну, цига тӀегӀоттина цхьа запись ю, Шелар Халид ву и мукъам волуш верг. ТӀаккха оцу хьаста хатхо иштта дукха зикар ма хилий, дац, да, дияс теш кӀенташ царна, соьца жима болуш хьан дуьйхьа хьалакхиънаш, цхьаберш соьца жима болуш хьан дуьйхьа хьалакхиънаш, кхин направление бахар, соьца буьйш берш бисар. ТӀаккха хӀу оцунах церан просто кхин идеология ю. ТӀаккха хӀу оцунах тхо зикрахь долуш, аса Халид ду, дика ладугӀуш кӀентий. Цо мукъам болчу хенахь, ва везан Дела, меттара Дела, воккха Дела, села, и хӀумаш дуьйцу. ТӀаккха тхо, охо, цо хӀун дуьйцу вообще тхо? ТӀаккха хӀуш ма дац, тхо иштта дуьйларх дац оцу хӀуманах, дац, ца кхин понятие олу цунах, иштта арсен ма аьлча. Дацара тхо, тӀаккха ойла юр Дела, меттара Дела мила ву, цо воккха Дела боху. Цхьаберш астагӀфируллах, цо дуьйцург. Цо мукъам муха олу бохуш. Но цо чӀогӀа хаза олу мукъам. ЧӀогӀа дика са гуй Дала дукха войла. Но цо чӀогӀа хаза аз ду цунна. Чу а доле хьовса мегар ду шуна, ладогӀа мегар ду шуна, Шелар Халид аьлла. Назмаш чӀогӀа хаза олу цо. Оцунах. И жима волуш хьан дуьйна ву иштта назмаш олуш иштта хьан волуш. Суна лойш дукха. ТӀаккха кхин дигра Абдулла бохуш. Абдулла бохуш вара иза, Гараев. Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла иза. Шуна вой, может, цхьаболчарна войша хилар вой, дукхаш дӀавелара иза. ТӀаккха цу ваша Мухьаммадина Дала гечдойла. ТӀаккха иза, хӀу оцунах, иза чӀогӀа цхьа муха эр дара, цхьа хьадаьхкича дуй, цу просто дог кӀаддора цунна къамело. Просто дог дуй, доьлхур дац, короче. Ну, иза зикар дечу хенахь, сан хила сан ваша жима волуш ву олурх, соьга олурх, Дела хьажа, и цхьа зикар динчул тӀаьхьа, цхьа чохь цхьа дух, хьалаэблой хьан, чӀагӀлой хьан, короче, дуй, короче. Цхьа настрой хуьлий хьан цо, ас элира, Дела да хуьлу аьлла. Со цӀа ваханчу хенахь, я ас кхузахь зикар дечу хенахь, просто кийрара дог доьлху ма доьлху со дац, хьан чу веаш дуй сан, ощущение вообще кхин хуьлу-кх сан дуй, сан вообще кхин стаг хуьлу-кх сан и дечу хенахь, зикар дечу хенахь, зикар дина ваьллачул тӀаьхьа дуй. Иза дикар деш ас. Нах кхайкхинера, нах кхайкхинера. ДӀадийцина сура, Рамштайн. Диясия нах кхайкхинера ас дац. Дукха нах кхайкхинера ас волчу. ТӀаккха са доккхуш. Юха ас трап хӀу хууш хир ду-кх шуна, цхьа ваӀда йоккхуш, унаш гӀуллакх. Иш ваӀда йиллина, просто бетон тӀехь церан когаш ласса байта. И ваӀда йиллина дуй, короче, иштта зикар дечу хенахь, просто тхо лаьттачу хенахь, и латта дегадеш ма дара, гур, гур, гур хьалакхийсалуш, да, и латта дегадеш дара цара зикар деш, воцунах. ТӀаккха со просто тхойгахь и долу дера, воцунах юкъе ца велара, хӀунда аьлча тхойгахь долу хаза дац иза. Даже гӀуллакх ши ваша йисте ваӀ ма хаьа, тхо зикрахь олура кхин, ши ваша йисте ваӀ ма хаьа, ойхаза хир ву шу, ойхаза вер ву шу олий дуй, воцунах. ТӀаккха баьрче хьала ма вала олура дуй жимнаг, воккханиг хьалавалийта баьрче. ТӀаккха иза дукха дерг вай нохчаллица связанный гӀиллакхаш ду, гӀиллакх ду вай юкъахь дуй, короче, хаза гӀиллакх ду. ХӀинца со бусалба вуй шуна хаьа, со бусалба вац ас ца аьлла. Аса направление со зикар деш ву, ас и дийр долуш ву, хӀокхара хӀу а йийцахь дац, хьо хӀу ала гӀерта, хӀу дуьйцу, хӀу юьйцахь йийцу, гӀурх бохьа буьйцург. Дика ду, хьай хила дац, короче, хьо сан каш вуьжуш вац, хьай направление ю, хьай Ӏад а дац, короче, да, нахана навязывать ца еш. И ду, кху чохь дуьйцург а и ду, ас дуьйцург а и ду. Цхьанна хӀума навязывать ма де боху, бита нах, Ӏад бита нах. Цхьаммо я хир бетташ чу гӀур ма йо хьо тӀаьхьаре. Раз оьккхуьйтур ма ву хьо. Хьайн багана тӀе гӀолла. Чу а ваьлла, суна хила хезна кху чохь дена деш, ненан хьийзаш деш, хӀара деш, важа деш дац, короче. Ну, аша ма бахара, цхьанна гергара хир ю, хӀара хир ду, важа, иштта элира-кх аша. Со лалуш Ӏама ай, ну, оцу нах нагахь просто вистхила иштта ца хуьлу сан. Ну, шу, со оцу нах, шуна сацагатдеш, шу дукха ца деш вац шуна со, суна шу дукха деза, хӀунда аьлча шу сан нохчий долу дера. Шу сан нохчий ду, суна шу дукха деза. Ас шуна, ас элира нохчий коьртара массо гал ца яьлла дуй, сан са дӀалур дара ас. Суна коьртара, суна уьш ду нохчий дукха деза. Ас тӀаккха хьалхаш, вай нохчий хьалха барт болуш бара, суна дага йогӀу, со жима бер дара оцу хенахь, суна дага йогӀу иза. Хьо любойнаг волчу чу а вахана, хьайн маьрша, оцун чу а вахана, хьайн къа хаза дац, мерза Ӏа йиш йолуш вара хьо. Сан дас дуьйцу иза, сан девежаш дуьйцу иза дац. Нах чӀогӀа хийцабелар вайна. За эти 30 лет нах чӀогӀа хийцабелар вайна дуй. До неузнаваемости хийцабелар. Ас со сайн нохчалла тӀехь лаьтташ ву, сайн нохчалла изучать деш ву, хӀун ду те хӀокхахь, хӀун ду те хӀокхахь, хӀун боху те хӀокхахь, муха леладина те, вай хьалха хилла йолу ролик шуьга хьош, иша муха лелла те. Со массо а хӀуманна хьош ву цигахь. ТӀаккха. Хьуна баркалла, Дела реза хуьлийла хьуна, Дала мукъалахь де тӀаьхьакхуьур ву хьо. Рамстар вистхир, со вистхир вара, Рамстар вистхила. Дела реза хуьлда хьуна, ахир. Ас там и цхьа жимма запятой, точка хӀума а долуш, вай цхьанна а сих дац хьуна. Спокойно хаза са а доккхуш дац, сих ма ло, Магнус. Не. Сих, сих ца ло, хьалатнаца. Минуту собі, не? Вистхир ву аьлла вара со. ХӀинца суна муха го хаьий шуна, кӀентий, и хӀума дац иза. ХӀинца хӀокху чу бохуш TikTok чохь иштта цхьа бу вай, шорта шайн зуькарш деш бу, хьаьж къобалвеш ву. Царна хӀинца вай дуьйцуш дерг дац, вай бусулба а ца хета царна, вай иштта цхьа бусулба дин чуьра арабевллаш а хета царна, шаьш бусулба а хета царна, и шаьш деш дерг и нохчийн хӀума дуй, шаьш лелош долу и зуькарш, и хьаьжийна тӀаьхьахӀиттар, иза суфизм ю аьлла, цхьа, и хӀума ца хета-кх царна, вообще ца хета царна. ТӀаккха и вай нохчий тӀаьхьа ца кхиар ду аьлла хета суна, и мел долу хӀуманна а дац. ХӀинца вайна жим-жим далош, хӀокху тӀаьхьара 30 шарахь хьан чукхийсина дац, вайна бина юьхькӀам а бац иза дино, абсолютно. И суфиш далахь, мух далахь, факт, вешан зикрш деш далахь, кхидерг деш далахь, адамаллах доьхна дацара вай. Адамалла яра вайгахь. Тахана хӀинца и зикрш дечарна, вай вешан нохчийн хӀума дуьйцуш хилча, вай ца хета-кх царна, бусулба а ца хета царна, уьш башха а ца беш вайх дац, шаьш бусулба ду моьтту царна. ТӀаккха и Ӏама ца дар ду иза. И шен дин Ӏама ца дар, шен хӀуманна тӀаьхьа ца кхиар. Нохчийн хӀумий, бусулба хӀумий йоккха разница, йоккха разница иза. Оха бутос сих-сих дийца а дуьйцу, яла а олий дац, и нохчийн хӀуманца догӀуш дац, хьо валахь бусулба хила бохуш дац, хьо валахь дац. Иштта хила дезаш дара иза, бакъ дийш дац, тӀелаьцний бусулба дин, хила дезаш ду иза. Ну, факт, вайна хьагуш долу картиница 90% вай нохчий бусулба бац. ХӀунда аьлча царна шайн нохчий хӀума деза, а шаьш лелош дерг хӀун ду ца. Цу тӀехь дика галдаьлла вай. ХӀинца и Къуръан, и жайнаш, уьш довр долуш дац уьш. Кхана Ӏуьйранна жим-жим детташ, хьалха детташ, вай тахана шуна ма-гарра дац, вай къам а чам боццуш доккхуш ду цара, доккхур ду-кх цара иштта. Вешан хӀуманна тӀехь Ӏийча дац, и суфиш далахь, зикр деш далахь, Магнус ма аллара, каждый шен шен ду-кх и каш. Шен кашах жоп делчахьана волуш ву-кх, вай дайша иштта дийцина дара-кх и. Хьайн кашах жоп дала деза-кх хьан бохуш дац. Хьайна луъург леладе бохуш дац. Эцна а ву, вукха а ву дац, иштта цхьа хеттарш долчу хенахь, дийцар долчу хенахь, хьалха доккхуш дерг и дара-кх, хьайн кашах жоп дала дезаш ву-кх хьо олий. Тахана ас сайн доьзалга а олу иза, сайн накъосташка а олу, каждыйниг ву-кх шен кашах жоп дала дезаш ву-кх вай. ТӀаккха и вешан нохчийн хӀума дӀа а теттина, хӀинца вайх га воршин, вайх цхьа дин чу арабевллаш, TikTok чохь хӀокху чу бохуш тахана Ӏуьйранна дуьйна ладугӀуш ву со. Ша виг уьш бусулба а вош цӀахь беш а дац, вайх шайна цхьа мостагӀий бина бохкуш а бош, шайна бусулба дин довза а ца девза, я признать ца до цара иза. Цхьа а аят ца до кхара признать, цхьа а хӀума ца до, хӀара а ца до, важа а ца до. А тӀаккха до цхьа единственный, цхьа суьйли бу дац, пайхамарс аьлларг далахь, хӀуъа а дийр ма ду шаьш бохуш, ара а бу, уьш а бу лелаш. И боху хӀун ду, ахь дайнанис дӀа а теттина, ахь муха дийр ду иза дац, хьуна цкъа а вевзаш хилла а воцуш, мила ву а ца хууш волу стагана хьо тӀехь муха хӀуттур ву, хьо Далла оьшу цигахь. Оьшур ма вац хьо хьайн дайнане дӀа а теттина, хьо араваьлла волу, хьайн къам дӀа а теттина, хьо араваьлла волу, хьо Далла оьшур ву, вац дера, я АллахӀина оьшур ву. Суна ца хаьа, может, цунна эша а тарло иза. Ну, вай Далла-м оьшур вац иза цхьана а меттехь а. Цхьа иштта го-кх суна и картина дац иза. Вахархо, Дела реза хуьлда, чӀогӀа хаза дешнарш дара, Дала сагӀа дойла. Лист боху, Дела дӀа боху. Таг вуй, хӀора тага шайн каш чу вижа везаш ву, ас ма-аллара. Царна дац, короче, хӀара тӀаьхьаваьлла хӀара ма де, важа ма де, хӀокху чу ма вала, цига чу ма вала, хӀара ма ала, важа ма ала, бакъо йолуш вац цхьа а. Лично со цхьанний сий тӀе кхеташ вац, ас ма-аллара. Я цхьанний дин дац, и хӀуъа елахь, христианство елахь, мусульманство елахь, буддизм елахь, цхьанна тӀе кхеташ, иудаизм елахь, цхьанний дин тӀе кхеташ вац со. Я кху чу дин дийца чу ваьлла а вац со. Со вай нохчалла йийца чу ваьлла ву, вай нохчалла йийца езаш ю вай. По-любому ладугӀуш нах ма буй, цара ойла йийр ю, хьажахь, иштта хилла-кх хилли аьлла дуй. Иза дӀадийца дезаш ду иза, массаьрга хаийта дезаш ду иза. Хьо иза нохчи хилча, да, хьо бусалба дин чу араваьлча, декъаза ма вала, во все тяжкие ма гӀо. Хьо нохчи ма ву, хьайн нохчи хӀуманна тӀехь латта. Декъаза ца волуш. А дукхахберш дин чуьра арабаьлча, царна ма со во все тяжкие ваха веза, ма тахана ца веза дера, хьо нохчи ву, хьо нохчи вис ма вис хьо, дин чуьра аьлча. Бусалба цхьа гӀурт дуьйцуш, раскаш, бусалба бац, нохчи вац. ДӀабахана бу дай цу хьалха бусалба ца хилла. То есть нохчи бар, безар нохчи бар. Безар къонахий бар. Шайн хӀуманна тӀехь чекхбоху, вайн хӀума дита дитан, Ӏадат дита дитан вайн. А тахана дӀадалахь, вай Ӏадат дӀадалахь, вай нохчи дӀадалахь, вай хир яц, вай хӀума хир яц. Вай просто кто-то по нации, что нохчи ву, Дика ду, со бусалба а ву, со нохчи а ву. Ас бохург ду, зикар деш ву. Со цхьа бакъо дац, и ма хӀума ду иза. Иза ду иза. Сан каша дӀагӀур ду хӀума ду иза. Со валмай дӀагӀур долуш хӀума ду. Хьоьга я кхечуьнга цхьа аьлла бакъо цхьа ма вац цхьа. ХӀара ма де, важа ма де, хӀокху ма вала, оцу ма вала, байтӀе ма вала, Нурсултан Назарбаев. ХӀара дара ма де бохуш, бакъо яц цхьанне де аьлла. ХӀора хӀума, хӀора стаге шайн хӀума ду, шайн хӀуманна тӀехь виса веза. Хьо маьрша нохчи ву, вай маьрша нохчи ду кху чохь дерш. Ша дерш ду вай, нохчи ма ду вай. Вай дай кӀентий ду вай. И ду ас дуьйцург. Вахархо, хьуна Дела реза хуьлда, Дела, ахьа чӀогӀа хаза къамел ду, хаза кхетам бала бу ахьа дуй. Дела реза хуьлда. Кху чохь дукха бу, дукха бу, кхетам болуш нах бу, и нохчалла йовзуш нах бу, баккхийнарш бу кху чохь. ТӀаккха цара дуьйцуш чӀогӀа хаза хета суна дуй, хьалха хилла долу хӀума дуьйцуш дуй, вай нохчалла йоьдуш чӀогӀа хаза хета суна. ХӀунда аьлча массаьрга йийца езаш ю иза. И ду ас дуьйцург. Ас совдаьлла хӀума ду. Ша цхьана декъа аьлла, цхьана сийна кхийдан вац аса цхьаьнца. И ду ас дуьйцург. Вистхуьлу, Зера, вистхуьлу, вистхуьлу. Ага, Магнус, бехк ма бе. И последнее видео хьажа, если в группе чохь, вуй, канал чохь. Или кто-нибудь, кто может, поставьте на этот, на экран. Последнее видео. Короткий ещё. Цхьаммо гӀо теш яц и видео, мичара и видео? Рамштайн ма вара кху чохь, Буто аравелар. Вай хӀунда олу, гӀиллакхехь дац, вай Ӏадатций нийса ца догӀу. Ӏадато вайга салам ма ло боху, Дала вайга салам ло боху. ТӀаккха Ӏадатта эцу Дала бохучуьра хьаладаьккхи вай, вай Делаца накъост туьйхи. Дала лардойла вай. Кхетий вай? Ой, комментарий. Цуьнга боху аьлла. Айса хьо муха хета боху? ХӀун олу цунах? Иза на своей волне накъост ву. ХӀун олу цунах? Делахь суна и нохчи ву ца хаьа суна иза. Ас боху, юха тӀаккха элира, вайн юкъахь дуккха ша вега нохчи а вац. Вайн юкъахь дуккха сброд ю нохчи мотт буьйцуш. Шаьш нохчи ю бохуш, эш буьйцуш Ӏаш. Нохчаш царна лютый ненависть, нохчи бӀаьрг хьабаккха а ца безаш. Шайн бӀаьрг хьабаккха ца безара, аренца царна хьакъ гойтуш, шаьш ара ма йойла нохчичуьра. Иштта бичаш ду вайн юкъахь дуккха дуй, вай дай хила, вай дай буй, церан хила болу лай буй, иштта бу, иштта лайнахь лай ю. Нохчи ца безаш ду, шайн нохчи лютый ненависть ца безаш, царна хӀун дийр дара те, царна хӀун зий дийр дара те, ца хууш дац царна, иштта Ӏаш бу уьш. ТӀаккха суна нормально ца хета иза. Хьуна муха хета, элира Зеро? Суна нормально ца хета. Аса хьа элира, ца хета суна нормально. Ответ делира хьо соьга. Сан хетарг гали, цунна тӀехь. Зеро, хьажалахь. Иза хьалхе яьккхина юй, эцу хенахь, хӀинца хьан, буквально эцу хенахь, да, дукха хан ма яц, и, не знаю, 18-20 лет хир дац кхин, и яьккхина йолу. Эцу хенахь нохчашна, да, Дела вийца веза цуьнга. Веций, Дела вуьйцуш ву иза, дац нохчашна, Дела, Далла бах бохуш дац, Далла аьлла хӀума дац цигахь, Далла яздина хӀума дац, Далла ваийтина цхьа а вац, а эццехь цо АллахӀ вац цо вуьйцуш. Ну, тахана цо и АллахӀ вуьйцур ма вара, варий, цо Дела вуьйцур вацара эццехь, дац. ТӀаккха и всё равно он запутывает, дац, уьш дукха хилла, уьш и нах бац, уьш чӀогӀа запутывать деш ду цара и хӀума, дац. Эцу хенахь и хьажал деш стаг ву аьлла, хьан веана ву иза, он не говорит Аллах аьлла. Он говорит Дела, хотя кху дуьненна а хаьа, Далла даийтина цхьа а жайна а дац, Далла ваийтина цхьа а пайхамар а вац. Далла бах бохуш волуш ву иза, хотя и тахана вай молланаш бу, и Дела а вуьйцуш Ӏаш дац, шайн АллахӀ а вуьйцуш Ӏийчахьана болуш бу. И вообще, да, страшный грех яц и цо, стаго еш ерг, а? АллахӀо бах аьлла дац, Мухьаммада бах аьлла дац, цунна тӀехьа леччахьана волуш вара и стаг вац иза. Но нет, они хьан хӀума хьалха доккхуш ду цара, хьо хьехо дац, Дела ву цара хьехош эцу хенахь. А тахана АллахӀ вуьйцу цара. Я так вижу эту картину. Дика замечание, Ваха, хорошо заметил. Хьажа, Магнус, хьо цхьа тамашийна къамел до ахь, и нохчи вац, и причём тут дин дуьйцуш ду. Хьайн Къуръаний, хьадисий хьа а делла, хьажа цу чохь яздина ду цо бохург. Он же не от себя это говорит. Видите? Или тебе надо свой чеченский Коран написать? Так, все выкинут тебе то, что не устраивает. Ай, короче, выписать самые такие, которые тебе нравятся. Чеченский Коран, тут и один распечатать типографии, вон, миллион экземпляров еза для всех чеченцев. Иштта деш ду а цигахь. Потому что там что, противоречие, а, ведь. Хорошо. А дуьйцуш? Маьрша вуй. Цу бакъ дац боху цу дуьйцург, цу бакъ ду цу дуьйцург, и Фатхи вуй, цу нийса боху, дин чуьра хьадуьйцу, цу бакъ дац ма ца боху. То есть цу бакъ дац боху, он правильно с Корана и хадисов Фатхи говорит, что нельзя запрещать ассаламу алейкум, а нохчи запрещают. И это же надо говорить об этом. Почему он должен сказать, это зашёл и говорит, а, им нохчи вацар, цу пал буьйцур, а дӀаван вийш ву иза. Нет, так не пойдёт. Пойдёт. Ты кто такой, чтобы ему указывать? При чём тут, а кто он такой, чтобы мне указывать? Он сказал своё мнение, у него неправильное мнение. Ну, вай бух балбо. Фатхи из Бога бух болуш хӀума ду. Цо шайн выбор йина, а хьайн выбор йина, а дуьйцу хьайн? Олуш цхьа фраза ю оьрсаша: «Сколько людей, столько и мнений», олий. Со сайн мнение ю, хьайн мнение. Мнений нету, мнений яц, бух бу, вахьабилан бух бу. Хьо кхечу вац, бух бу, книжка ду яздина. Это не мнение, это одна книжка, всё. Он не читает эту книгу, и всё, а дуьйцу хьайн? Факт ю шуна, кӀентий, дац, селхана. Не надо говорить, что в книжке этого нету, ма ал, книжки нету, ма ал, харцдерг ма дийца, книжки тӀехь яздина долуш ду ал, ас тӀе ца лоцу, я не хочу эту книжку читать, я не признаю эту книжку, ал дезаш ду тӀаккха логически. Да, да, логики. Логики къамел дац цу тӀехь. ХӀинца буквально селхана ду иза, да? ТӀе боху, ничего себе. Книжки тӀехь яздина ду, книжки тӀехь яц, дац, со эван гӀеш ду шу, или гӀо дан гӀеш ду шу, я не могу понять. Хьо Ӏехош вац цхьанно, а деза, о, цхьанно Ӏехош вац. Книжки тӀехь яздина ду, и буха яздина ду, сайн лаьарг выбрать до, а сайн ца лаьарг выбрать ца до ас, и всё. Да, нийса дац иза. Да, хьовсийша, селхана дац иза, селхана дац иза. СССР йолуш хенахь, вай нохчий долуш хенахь дац, мел волчун ойла вай а ладугӀуш дара, вай хьовсуш дара, вай маьрша дара, вай маьрша а долуш, иштта цхьа долчу хенахь а дац, вай мел йолу агӀо дац, массерий и маршо лар йора вай дац, вай а лишний хӀумаш ца дийцара, каждый стеган ойла ладугӀуш дара вай. Ну, тахана вайна 30 лет даьлла, вайна тахана хьа а деана, хӀокху хьалха ма диллина и Къуръан, да? Хьалха а диллина, всё, хӀокху тӀера шу шаг лево, право, аша яккхал бохуш, дац? Тахана вай вешан ойла а йолуш, нах дан ма дац вай, вай уже бусулба ду бохуш, 99% цӀахь берш а бусулба бу бохуш бу, а муха ду и тӀаккха? И тӀаккха и книги тӀехь дац иза? Дера ду. Эс книги тӀера хьан вала йиш яц бохуш, хьо эс аят тӀера вала йиш яц бохуш, хьуна хьалха детташ ма ду иза каждый день. Всё, хьо хьайн ойла йолчуьра, хьайн мнение йолчуьра дӀа ма ваьлла хьо, ва ма вац хьо. Селханлера нохчи хьо тахана вац хьо, хьох тахана хьо язычник олу, хьох хӀунех динарг олу, хьуна ца олуш хӀума а ца дуьту хьо, хьайн ойла а йолуш, араваьлча, хьайн каш ду аьлча, хьо вуьтуш вац хьо. Хьо бусулба наха дӀавуллур волуш вуй хаьий хьуна? Хьо хьан вуллур ву дӀа? Ахь бусулба нахе царний хьайн йоӀ маре ца яхийтахь, ахь хьайн зуда ца ялехь, хьо бусулба бохуш дац, хьалха дечу хьуна книга ма ю, хьалха ечу, цу тӀехь иштта ду бохуш дац, молланаш хьалха дечу ма ду вай. Вай цунах дуьйр ма дац, вайна езам езаре маршо, вай селхана дара эс маршо тӀехь. Ну, тахана дац вай. Вешан ойла а хӀума долуш дац вай. Вай дуьтча а ма дац, хӀинца шуна гуш дац тахана вай шичой, мехчой, вай лулахой, къаст ма къаьстина вайх, вай вешан ойла а еш, маьрша а долуш, Ӏийр ду аьлча, уьш шаберш бовда ма бевди вайх. Ца бевди? Шуна гуш дацара? Дела, кхечам бац, хӀу аьлча кхечам бац, дуккха бу иза. Кхечаш бу, Зево, кхечаш бу. Ну, каждый чун шай выбор. Ша выбрать дина цо, вита ши Ӏадда. А, нет, хьажа, со кхечаш вац. Хьайн выбрать ди, хьайн луъург ди, хӀокху чу а ваьлла, цхьана ма дийца, что там это не написано. Не говори этого. Ну, он увидел, подтвердил, да, это написано, он говорит. Дац ма баха, дац ма баха, дац ма баха. Ну, мы ему показали, да всё, он понял, всё, он понял, всё. Он хочет уйти и бакъ дац аьлла, короче. Аш дуьйцург бакъ дац, а дӀавахар чу иза, и не пойдёт так. Собар де, хьо хӀун деш ву, хьо хӀинца, и, со юха бусулба дин чу волу бохуш вац, уьш санна иза деш ву, хӀун олу царах? Цара муха олу, рад, арбош? Волица воли, бакъ доцург ма дийца баха. Книжки тӀехь яздина дуьйцуш вац и бакъдерг. Цо подтвердить дина долуш ду и, и всё. Возьмёшь учебник математики, там написано 2 плюс 2 равно 4. А, нет, у меня мнение, это мне не нравится. Я хочу, чтобы 2 плюс 2 равно было 5. Кхетам царна шу мича гӀур ду вообще? Говорю, читая книгу, нет, мне не нравится, что там написано, я это не признаю, бохуш. Но книжку я признаю, но что там написано, я не признаю. И кхетам царна цхьа пачхьалкх лур яц, цхьа хӀума далур дац, цхьа позиция лацур яц. У вас мухар ду, хьан позиция? Так, позиция у меня демократическая, но мне, короче, я не признаю демократические законы. Позиция у меня шариатская, но я не признаю шариатский закон. Так, это ты лицемер получаешься. Под ойла косить витар вац аша. Признавать такое мнение, это поощрять лицемерие. О, лицемер хилар нормально ду алар ду иза. Суна ша дика хезаш ду хьуна, Зеро, со лицемер ву боху, хӀун боху ца кхийса со. Магнус, цу книжки тӀехь яздина бакъ дуй? Достоверно дуй иза, достоверно дала. Аллахе дар дуй, Аллахе дар дуй, Коран от Аллаха. ХӀаъ. Так, всё, ты признаёшь Аллаха и признаёшь Коран. ХӀаъ. Так, ты почему не признаёшь тот аят, который тебе прочитали? Иза, Да, иштта хуьлуш ду иза, это не моё мнение, сомнение яц цигахь, это объективная оценка олу цунах. Это тебе другой скажет, миллион человек соберёшь, тебе скажут: «Ты признаёшь книжку?» «Признаю». Значит, ты полностью книжку признаёшь? Признаю. Потом тебе открывают страницу какую-нибудь и говорят: «Ты признаёшь вот на этой странице, вот этой строке, вот это слово?» Говоришь: «Не признаю». А хьоьга хӀун ала деза, миллион человек хьоьга хӀун ала деза? Зеро, хьажа, ас лелош доцуш, ас тӀелоцуш доцуш дукха хӀума ду. Хьажалахь, хӀинца ас цхьа хӀума эр ду хьуна. Ас хьан хьала дийцар кху. Дийцина, цхьа хӀума дийцина. Со хазахетар ду хьуна, хьажалахь. Тебе очень понравится. Хьажалахь, Дика ду тӀаккха. Шуьга дуьйцу ас. Макс, давай поговорим. А? Дийца, дийца, Магнус, дийца, дийца, Магнус. Божам арик, тан мегаш вац, аьлла. Дела, ас сан хаза къамел дан гӀерташ вара со, дела, кхечу вац, ас сан хӀун ду хьажа. Короче, там просто не нормально душа дерг, Магнус, просто талан и магнитный буриш, дукха активный йолуш. Дела, ца, со кху чу ваьчна дуьйна, со чу ваьчна, заметь диреш, кӀентий. Заметь диреш, со чу ваьчна дуьйна, со наешчеш, да, короче, наешчеш. Ара мо иккхар, лицемер ву. Со мегаш вац кху чу, мегаш вац кху чу, ара иккхар. Магнус. Бамби доттагӀа хьо вуй? Бамби доттагӀа верг хьо вуй? Со Бамби доттагӀа вац. ХӀан-хӀа, вац, со вац хьуна иза. Вац, хьастагӀа ма вара, Бамби защищать ве, и чӀогӀа къонах кӀант ву боху. Заведующий бу, зам, и чархо. Ас Бамби. И чархо. Ас элира. Бамби вац, начитанный саг ву, хьекъал долуш саг ву, элира. Со иштта хӀума элира ас дац, короче. Ас и охча хӀу возвеши, хӀума дан ма дац, охча юкъа да дац, иза хьаста вара, хӀара. Всё нормально. И возвысить вац, хьайн ден хӀун яа динарг лаца аьлла, бусулбанаш хӀума тухур ду хьуна, возвысить вац, Бамби. Сон ден ма детта, и чархо, со гун са бор. ХӀо. Нет. Ас ца бах, ас ца бах, ас ца бах. Бусулбанаш ду бах. Цундела боху ас, йо, тӀаккха боху ас, возвышать веш вац, ас ца а вац, ца а вац, возвышать веш вац. Берши долуман начитанный ву бах я. Ага, и боху. Магнус, он на самом деле, да, образованный там в этом плане. Вопросов нет. Вот и ду-кх ас аьлларг, но сона хӀума дац, хӀокху сон гадизро масар атаки дац. Хо, иза кхин цхьаъ вара кху чохь доцахь, голос дац, иза хийцан, ну, он, Магнус, хорошо держится, молодец. Дерес ху. Да. ЦӀена нохчо ву-кх и, цӀена нохчо ву-кх и, Магнус. Аш хӀу а бахь, цӀена нохчо ву. Дерес хуьлу, дерес хуьлу. Магнус, чем занимаешься вообще? Образование хӀун ю, доьшуш хӀун ю? Да, доьшуш, со цӀа волчарна доьшуш вара кху оцунах. Со хӀинца болбеш ву кхузахь. Хьуьжарехь дешна ма вац хьо? Со военная академия чекхъяьккхина ву-кх. Вуй, молодец, да. Дала аьтту бойла. Дерес хуьлу. Дала аьтту массеран а бойла. Да, веза нормально, как минимум заведующий группировкой, бригадный, цхьа мелла, цхьа дарже кхача хьажа веза. Ас ида ца мега лучше волчунах тӀаккха шу, иштта сайзан цхьаьна тоьхна дац, хӀара ши, короче, кӀентий суьйца бу шуна, цхьа дон, цхьа тӀе ма воллаш дон, хӀара сайца бу шуна дац дон. Кхинаш дон, полный добро, брат. Дерес хуьлу. Кабельный лерина дуй, аман. Пока иштта ницкъ бац вайгахь. Хирам бу. Вай, Магнус, вай къам дуй, вай къам, нохчий къам. Маьрша къам ду. Хьайн лаахь буддист хила, хьайн лаахь каратист хила, хьайн луъург хила. Цхьанна хӀума ца боху. Хьайн лаахь бомбист хила бо. Главное, бачи бомбист ца хилча. Да, занятый, пока занятый, обеда, вот. Там больше, нормально ду, хьо не, хьо деношка. О, ахча дӀасакхийдош вара, мичахь ву те, тӀекхаьчча ву, ахча дӀасакхийдош вара, бари? А? Ахча дӀасакхийдош, со виц лора кхарна, Новый год, а? Премия, да. Сумма пока. Оцу тусос динарг и цхьа ванер вариант, цхьа схема йина, короче, копейках вариант ю, 50 на 50. Жал тухучи? А? Имитация. Иштта ду-кх, Магнус. Так что такие дела. Дуьненан хӀумаш. Гина, ну, хьо вара кхоччохь, и зеро бохуш, вац, гина, со кхин цхьа а, со кхин цхьа а, ари, массарна а тӀедаьккхина, и новогодний, да, подарочный, суна кхин цхьанна ца даьккхина, гӀо ду-кх, хӀу даьккхина, суна. Ха, мила ву, мила ву? И чархо мила ву, а, вуьйцург? Со ву ас, ваза ца вуьйцу ас, тхойшиъ воцург, ваза спикерш, массарна тӀедаьккхина, цхьа суна счёташ хьаяийтинера, по 3000 евро тӀедаьккхина, новогодний, массарна. Мичахь ду, хӀо оцунах, тхо Германехь кхузахь елла хӀума ма яц, хӀума, хӀо оцу мичахь луш ду, 3000 евро, смотри. Спикерш буй, спикерш буй, уьш бу ас буьйцуш берш. А. Вайгаш. Хидарон со. Хьо кхечу вац моьцуни, масса дец. Зарплата перечисли дина боху дара цунах. Шайна хьакхаьчча дац бохучу. Непонятно с чем задержки, возможно, какие-то проблемы. Шекельш хьа ца кхаьчча бохучу. Шекельш. А вайн хӀума ма ца ло, хӀо, цунах хӀокху вай нохчалла юьйцу, иштта, нохчалла признавать еш бац, бац? Еш ма ву. Стажёр вай пока ещё на стадии. Аллах масхи, Аллах масхи ца ло, Аллах другим даёт он. Дел ма дац, Магнус, иштта болх беш, беш, юха у них аттестацию проводят, кхетий. Да, бюги аттестация, че экзамен, че кхаьча, так, всё, он действующий штатный работник Моссад. Так, хьадогӀу зарплата. Всё. Иштта система. Да, я сделаю. Валла. Магнус, забар ю он ящик. Отлично. Валла. Иштта кхетон со, забарех кхетон со, забарех кхетон. И ахчанаш цара луш тӀелара вайн кхочу тир. ТӀаккха хӀинца военный академи яхи, кхидӀа а доьшург хир ду, и дац, хьо жиме ву, тӀаккха и ву, кхана, иштта хан заман нисъелча, цхьанхьа дӀайиллина хир ю ахьа иза, Ичкери байракх эцна. Джохар санна цӀа вогӀур ву. Вахархо. Вахархо, вахархо, маршо, вахархо. И хьуьжар ца яьккхича, и действующий яц, и военная академия, цхьа хьуьжар чекхъяккха еза обязательно. Магнус, академия мичахь яьккхина, Германехь яьккхина? Германехь ца яьккхина, бакъдерг аьлча. Кхузахь яьккхича дика ма хир дара иза. ХӀокху Дела да, чӀогӀа способный ву, дац, и къамелаш дин, уже, дац, в угол загнать вина, цаьрга зачёт, экзамен хӀоттийтар. Хьайн дийш нормально, дӀагӀун ца вуьту по своей линии. Паччахь цхьа замминистра МВД Германии дӀахоьцуш нормально, вайн йохкам бар бац. Дера бар, дера. Иштта боху, хӀо, сан, ну, хӀинца, допустим, со хетарехь, иштта боху, бой, сан диплом дац, и кхузахь иштта защитить дан боху, со иштта, бол, иштта вуьдуьш вара со, короче, хӀокхахь иштта деша. Цхьа проблема йолуш, хьайн кехат хьа а оьций, перевод ю официально, юстиция ю, цигахь перевод ю, заверенный, печать, подпись долуш. Уьш хьа а эций, тӀе воьду. Нагахь санна цара олий хьоьга, кхидӀа доучиться, ну, скорее всего, вероятнее всего, кхин дополнительно, цхьа жимма цхьа ускоренный курс хир ю. А может быть, чуть там подольше, неважно, хьуна хӀун бе, ты молодой. Хьайн кхидӀа эрна хан ца йоьш, хьайн кехат перевести дай оцу, хӀу яра, чу ло я хӀу ло хьажа, проконсультируйся по своей линии, дуй, цига цхьа силовой структура шу, МВД ела. А гӀерталехь боху, хӀунда ца боху, там шайолу неӀарш йиллина ма ю цига. Муьжги санна, яхке дӀайоьллина. Венди, хӀун деш ду, дерриг хӀумаш? Дер дац хӀума деш, да, везер. Маш ву. Къамелаш ем, хӀо ша просто юкъе. Вот, Сабар де, Айса. Къамелан ду. Хьо нун а хӀотилна, хьо рыбка вац хьо. Бохчара. Бо, бо. Хезо. Магнус, хьо кхийтирий? Кхийтар, ну, кхийтар, деррес хуьлун. Ну, вот, нагахь санна личка чу язла, язлур ю хьуна. Так, чу личка чу объяснить дина, дуй ма дар. Язлур ю хьуна. Мегар ду. Магнус, Магнус, хойш ву? Дика де, ну, а со яллаг, дела, деррес хуьлу. Хеш вон, хеш вон. Эрваллаг и точкаш бег вац Ӏийса йогӀун цунна цӀе. И вогӀун сон тахана Ӏуьйранна кхерийна, човхийна, юха дин чу валло веза бохуш. И йогӀун радикализм. Вай, дин чу валло веза. Ӏийса, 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 дин чу валло веза, сразу кхера ло цундела. Метр вацар те. ХӀо, Ӏийса, ас хеш кхера ло боху нах. Вай цхьа дуккха ахча долу нах бу, вай бизнесменаш бу цара, валла, бар бина цхьа больница йиш шуна, лечение. Хьо тайпанаш бац, цхьа вист ма хилли, нир йолуш бу бакъдерг аьлча, Ӏийса. Шун оьшу, аса гӀо дийр дара. Метта. Ӏийса, ХӀоцунах. То есть Люцифер, суна Ӏийса вовзуш ву, хӀоцунах. Вовзуш ву, дика хан ю ала мегар ду, хӀокху чохь шу волуш вист. Академия яьккхина ма вац уьш, цхьана академия яьккхина ма вац уьш. ХӀоцунах, цхьана армехь хилла ву тхойшиъ, цхьана армехь хилла тхойшиъ, дой, даккхий, иштта, даккхий донш нах ду тхо, дой, короче, цхьана. Турецкий колледжехь ма вацара ши? Мичахь? Мичахь? Турецкий колледж. А, вот. Во, во, во. Турецкий, цик ца кхетар. Ӏийса, са уьш дӀавала, са уьш, вай кхузахь чекхдоккхур ду вай, аьлла, иштта элира сан дуй. ТӀаккха де, во, мела воккха ву и со, а ца деш со ву, воккха аьлла, ца деш со ву, аьлла, иштта элира со. Магнус, цунна объяснить де цу Ӏийсан радикализм хӀун ду, цунна радикализм хӀун ду ца хаьа. Ӏийса, собар. Кху чохь дуьйцург, хӀоцунах, хӀун ду кху чохь генаш дуьйцург? Хьо нахана чу а такфирш деш, хӀоцунах шу иштта тар. Радикализм хӀун ду, а? А? Радикализм хӀун ду, ас эр ду кху. Хьайн, например, Люцифер, хьо бусулба нахана дуьхьал хуьлу, дин чуьра аьлла, радикально хьайн цӀе даже ца гӀо, ахь тила, и ю радикализм. Ӏийса. Та Магнуси дика ду, Магнуси дика ду, иза ю радикализм. Дика ду Магнуси. Иза радикал ду. Хьажал, Ӏийса, ас олу. Ӏийса, хьажал, иштта олу, сан объяснить дон, хьажал, вайша волу дукха хан хилар, сан кечу реа муьлш, сан шайнаш муьлш, иштта ма графа сан айн дер дас, короче, вот, хьал олу. Радикализм ду, хьажал. ХӀинца стаг бусалба дин чуьра араваьлла ваьлли, хьо иштта дӀакхайкхош ву, цунна корта баккха безий, цунна хӀара яккха езий, важа яккха езий бохуш, цу срижка езий бохуш. Бусалба дин чуьра. Мичара араваьлларг боху, и чуьра ваха боху. Мила хӀокху чохь цхьа а вуй араваьлла, цу чохь хила ца веза араваьлла. Доккхун ду иза. Салахь Межидов вуьйцу, Салахь Межидов я Шахидов вуьйцу, мила вуьйцу? Хьадис, Магнус, хьадис. Радикальный къамел ма де боху, просто дац, Ӏийса, радикальный къамел ма де боху, чохь кӀенташа, да. Магнус, радикализм. Собар де, араваьлла, ца ваьлла, хӀокху чохь цхьа а араваьлла вац. И чуьра и дац, ас дуьйцург вац, хьо ца кхетта, со боху. Араваьлла, ца ваьлла, ца боху. Оцу чохь и чуьра. Ну, цара олу боху, ас и бусалба дин чуьра араваьлла ву, ца кхетта, со боху. Бусалба дин чуьра араваьлла ву. Ӏийса первый дӀаваккха везаш ву оцу манда даьлча, дац? ХӀунда? Суна цхьа хӀума хаьа, чуьра арабевлла нах бац, вовшах даже кхеташ ца хуьлу, хьажа аша лелош дерг. Алиса, Алиса. Алиса, тӀаьхьара. Элла, ма чӀогӀа вовшах кхетачара дуьйцу. Де, собар де, Ӏийса, хьо первый. Хьуна кхета хезаш, тхайн ламастахь могӀарш дӀахуьйтуш Ӏаш ма ду тхо. Тхайн могӀарш гуш ду тхо ламазахь. Ӏийса, собар де, цига схьа ма та. Ӏийса, хьажал. Иза, допустим, зикар деш болу нах буй, и къобал беш ву йоху. Собар де, вы отходите от темы. Собар деш, дайте Ӏийса ответить. Ӏийса жоп далийтуьйш шай, собар де, Магнус дӀавой, собар де, иши хьажим. Вай? Ӏийса, паргӀат болу нахана юкъахь дуй, ца кхетамаш хуьлу. ХӀунда аьлча паргӀат болу нахана юкъахь разный кхетамаш бу. Цундела бу уьш паргӀат, цундела хуьлу царна юкъахь иштта дискуссиш. Но шуна юкъахь лайш, АллахӀан лайш юкъахь дискуссиш ца хуьлу. ХӀунда аьлча шу цхьана хӀуманна тӀе а гӀоьттина, как бараны идёте за одним козлом. Вот разница между свободным человеком и человеком, который верит в Аллаха. Ну, кхузахь кхетам боху, ахь совнах хета хьуна. Кхетам мичахь гу кхузахь? Правда рождается в дискуссиях, собар де, хьуна бакъдерг муха карор ду нахана юкъахь, иштта диспуташ ца хилча, бакъдерг карор ма дац хьуна. В спорах рождается истина олуш цхьа гӀазкхичийн хӀума ду, хотя гӀазкхаша аьлла хӀума дац и, англоязычный цхьа нахаца аьлла ду иза, ну, в спорах рождается истина. Всё нормально, цундела цхьа Ӏоттар яц ахь йинарг. Наоборот, ты комплимент сделал людям, что они мыслят, что они умеют рассуждать и спорить между собою. Ӏийса. Понял, и ду ас боху, ладугӀа цхьа ши дош хилийтиш, хӀокху чохь хӀуна, амма хӀокху къийсам къуш, вовшах ладугӀуш даларе дарехь бу, цхьа а вовшах ладугӀуш вац хӀокху чохь. Вай, сабари хьуна ладугӀуш бац и нах, массарна коьрта чу ваьлла хьо. Телепатией обладаешь, да, талантом телепатии? ХӀинца и гой, то есть ла ца долуш ву. Со цхьаъ ву ладугӀуш. ЛадугӀа ца догӀура диспут. Ты когда делаешь ложное утверждение, на это ложное утверждение я отвечаю тебе. Хьо с помощью телепатии тӀаьхьакхуьуш вац, цхьа хӀума хууш вац хьуна ца хууш. Так что разный кхетамаш хуьлу, разный адамаш эр ду. Маьрша нахана юкъахь нийса ду, маьрша нахана юкъахь хила дезаш ду иза. Свободный человек. Кхетам бац. И хьай цхьа на уровне, цхьа примитивного мышления ду, я не умею на этом уровне размышлять. Магнус, велен бехк ма биллахь. Ӏийсага цхьа къа мегар дарий, со как раз ала гӀерташ вара. Ӏийса, зикар деш болу нах къобалбеш вуй хьо? Зикар къобалдеш вуй ас аьллачу хенахь, ахь иштта хӀунда элира ахь соьга, хӀун бахьана дара ахь иштта алар? Со-м хьо-м вац боху, боху ду ахь. Ну, хьо вац, и хаьа суна къамел царна, цхьа зикар, цхьа хӀума къобалдеш. Муха къамел царна муха хаа делла хьуна, иштта хаалу хьуна дуй, иштта хӀума хууш а, иштта лохуй. Хьуна ма хаьа. Ӏийса, со зикар къобалдеш ву, дийр долуш а ву, со сой зикар деш ву. Тоьий хьуна? Берух. Жимолш. Ну, хьайн дуьхьа деш ду, хьайн дуьхьа деш ду. Делан дуьхьа деш ду, Делан хьеваш ду, хьан дуьхьа деш ду, ахь хьан дуьхьа деш ду, собар де, собар де. Ахь хьан дуьхьа деш ду, ала зон. Собар де, хьоьга ду вопрос, хьан дуьхьа деш ду, ала. Ахьмад-Хьажи. Ла илаха иллаллах, олу цига, я Аллах. Ахьмад-Хьажи. Со бусал, ха? Со бусал бу. Бусал бу, ха? Хьо бусал буй? Ас хьоьга ву ма элира хӀинца ву. Со хӀокху чохь болчарна хаьа со ву. Аллах къобалвеш вуй, а цхьаъ веш? Ву дера, хьо вац? Со-м вара, со хӀунда вуьйцу, хьо вуьйцу ву ваша. ТӀаккха и боху ас, Ӏийса, со даг ца воху, со кху чохь волчарна, со массарна бусал буй хаьа, ИбрахӀим ву Иччархо, цунна а хаьа, со вац ца аьлла, со зикар деш а ву, дийр долуш а ву, и къобалдеш ву, жим бер долуш хьан дуьйна, сан вежарий а бу. ТӀаккха ахь соьга аьлларг со новкъа деанира, цхьа реза а волуш дац, со-м ву, хьо-м вац аьлла. Хьан аз юха тӀаккха боху, хьан аз царна хаало суна боху ахь соьга. Цунах ца кхета со, Ӏийса, тамашийна къамел ду ахь. ХӀу? А просто маневр для отхода олу цунах, просто йитина маневр, пространство для отхода олу цунах. И ван йитина зуькар деш ву аьлла, и юьхьарлаьцна цхьа долу Ӏедал иштта бу аьлла дуй зуькар деш эцна. Цундела дуьйцуш ду ахь. ХӀа, вала, де, да, да, да. Со ладу, ца умна хӀума олу меш, да, ца, зига деш, ца элар меш, чу хо, да, короче. ХӀун дуьйцуш ву хьо? Ас боху, со жима волчу хенахь дуьйна, со жима волчу хенахь, со жима бер долуш хенахь дуьйна ву со зикар деш. А хӀун эйдал дуьйцу, а хӀун дуьйцу? Эсана хала хьан ойла Европа хийцал гу суна. ХӀун ойла хийцал гу боху, Ӏийса, хӀун ойла хийцал? Допустим, хьо санна волчу дац, короче, ламаз деш хилча, хьо иштта бусалба вац, хьо со санна бусалба вац, боху, иштта Ӏийр вара. Пайхамар къобалдеш ву. Пайхамар къобалдеш ву. ХӀун зикар деш ву, хӀун зикар деш ву? ХӀун зикар деш ву? Пайхамар къобалдеш вуй тӀаккха? ХӀа. Ӏийса, хьажал, сайн устаз ву со, сайн устазна вирд доккхуш а ву со. Со устаз, третий, Аллах цхьаъ веш ву. Ву? Со ма хилар, со ма хилар, ву, и дийсан ца дуьхьал. Ву, ас ответить дан ма дира, ас хӀа, хӀа, элира, ас ответить дира, хӀа, бо, хӀа, хӀа, ма ца бо, сан хӀа бо, нет бо, нохчийн маттахь, хьажал, нохчийн маттахь Ӏам бо, нах. ХӀа, хӀа, хьажал, хӀу цунах. Ахь чу оьцу, иштта бо ас, да, ца аьлла меш дуй, короче, ца, оьцу хьо мусульманц, а юккъе тӀе тадеш ву, дац, сыпешь соль на рану, да, короче, дац, хӀу цунах, да, чӀер эйдала, зикар деш, зикар деш, чи деш, чи для отвода глаз бу. И хӀу боху ду. Ну, вообще, я къамел деш ву. Дер, васа, жима, больница еза, болдан. Цундела ма ду шун больница еза, диканаг лечение еза. Хьан еза боху, больница еза, хӀун еза, хӀун еза лечение. Хьо зикар къобал деш ву боху. Ас боху, хӀун зикар деш ву хьо? Хьо мукъам алхай, назам алхай хьо. Хьо мича зикрах хилла? Хьо мича меттехь хилла? Мича нах гӀуна дикне эхни хьо нех? Не гӀу дика дӀакхехни ахь? Аса-м кхехана, жимолчу хенахь дуьйна, аса а сан вежарша дера кхехана. Ета жимал дӀаяьлла тахана дерг дийца, жимолш, жимолш. Тахана ву со, аьлла хьоьга муха объяснить де дац, короче. Хьо мичахь ву? Мичахь ву? Европехь ву, мичахь ву? Не, ас хьоьга первый хьан, со Европехь ву, ха. Оцуна. Хазла. Дай махьа ву. Сайна юа ву. Каллаг дӀавуш, Россия ву, Россия аш ву, Россия. Россия ву. По-любому, хьажла, Айса, оцуна, по-любому, дуй, короче, вай шитан зикра гина хир вон. Хьо нагахь санна до даккхий зикри леллахь дуй, короче, кхо би гугӀуш, кхи гугӀуш, зикрашка, даккхий зикрашка хилла. По-любому гина хир ву шитан. ТӀаккха со блин, ца хаттар дар, гина бо, хьо докки вирда ву я кун тажи вирда ву? Хьо жирг тухушарах ву я ког тухушарах ву, хьан ву? Хьажа чуьрг гӀовзош, чуьрг зикар. Чуьрг, цига, и цундела хьажла. Айса, вайши по-любому, хьо нех вуна дикне хьо леллахь. Хьо хьажи мурид ву баха, дуй, вайши по-любому гина хьуна. Ау иза де зиярте воьдуш, дуй, по-любому, зикре воьдуш гина хьуна вайша санна. По-любому, вовша кхетта хилар, хир ву хьуна вайши. Ас боху ду хьан, просто айса хьажла. Хала ма хийта ас иштта аьлча дуй, короче, хала ма хийта оьгӀаз ма ву, сан нохчи ма вуй хьо, да, со вол нохчи ву хьо. ТӀаккха ас боху ду хьажла, хӀу хьажи мурид ву. ТӀаккха, айса, хьо ца тӀаккха гӀерташ, цхьа бусалба дин чуьра ара, вожду, дац. Айса, хьажа, цига тӀе ма гӀерта, до, оцар дуьйцуш дерш дац, и цхьа подтверждать дерш, кху чохь канту боху, хьо цхьа радикальный хӀумаш дуьйцуш вара боху. Вай нохчи ма ду вай, ша дерш, вай нохчи ду, хьуна кхана цхьа хало тӀееанчу хенахь, хьуна тӀе гӀо нохчи ву. Хьуна цхьа Ӏарба вохур вуй, вай, шабала, Ӏабада, Ӏабада. ХӀу? Хьо бусулба ву ца баха, дин чуьра араваьллачун хӀун дан дезаш? Дин чуьра араваьлларг вуй нохчи? Нохчи дин чуьра араваьлла вуй? ХӀу иза, и маьрша нохчи ву, хьо цунна хӀума дан дезаш вац боху ас. Вита и ша волча, цунна шайн каш ду, айса. Хьо цунна каш вуй, хьо цунна каш вуй, вуй? Хьо, допустим, хьала, и велла, делла, со цунна царна дӀавоьду ас цигахь, короче, хӀокхунах жоп лур ду ас цигахь, аьлла, со цунна каш ву, тӀе вижар ву, хьан тӀе доцу латта аьлла. Вижар ву, цунна каш вац, и вижар ву, хьан каш вац. Вай хӀоранна шайн каш ду. Вай дӀа ма дала, надо, вай отвечать дан дезаш дерш вай ду. Хьо вохур вац суна тӀера отвечать дан, я со вохур вац. ХӀораммо шайн тӀера жоп лур ду. ХӀора саго, хӀора адамо шайн тӀера жоп лур ду цигахь. Кхетий? Ну, бусулба дин боху ца де, бусулба хиларш ву хьо. Я, ма айса, айса, хӀу ца кхета, со ца кхета. И догӀун ас хьох дийцург, Магнус, и догӀун ас хьох дийцург, бусулба нах. Дин чуьра араваьлларг мостагӀа веш ву бара. Хьажал гон, радикализм. Хьайн нохчи мостагӀа муха лоцу ахь? Хьайн нохчи мостагӀа муха лоцу ахь? Нохчи вовшах мостагӀий муха хуьлу вообще? ЦӀа хила бац, вай дай хила бац мостагӀий. Бусалбиг бусалба ву, воцург вац. Ас кхин цхьа хӀума ала хьоьга, хьажалахь. Хьо иза свободный чеченец. Чеченская Республика Ичкерия. Гражданин Чеченской Республики Ичкерия может соблюдать ту религию, которую он хочет, или может не соблюдать совсем. Кхетий хьо? Хьо маьрша нохчи ву, Ӏийса. Хьайн луъург дан йиш волуш ву. Только хьо хьайн нохчалла тӀехь лаьттачарна, хьайн луъург дан йиш волуш бу, хӀора се даьшка ву веза боху дац хьуна, сакъоьруш, къаркъанаш муьлуш, жирош царна сакъоьруш, дуй бехк ма биллаш. И де боху дац хьуна, и дан дезаш дац ахь. Хьан нехан юкъахь куьг Ӏотта дезаш дац. ХӀунда аьлча и товш дац. Цхьа дика дац, цхьа Делан къинхетам бу вайн юкъара, до йоӀ я дера, хӀумаш дӀадехар вайн юкъара. И чӀогӀа дика хазахийта суна. Но только гой, Ӏийса, оцул хьажа, дам со вари, хьакхчав. Цо бо, мисал веру бо, чу вел на еш чу хьо. Хьо иза бусалба динчу араваьлла корта баккха безий, хӀара дан дезий бохуш. И ма дийца, хьайна бала ма бу ахь беш берг. Радикальный къамел ду хьуна бакъволу ахь деш дерг. И ду хьуна радикальный къамел. Ма де иза, дӀавала, хьайна бала бу ахь цунах, наоборот. Ма бе хьайна бала, Ӏа тӀе. Аллах. А дуьйцург дуьйцура, хьайга боху ладугӀу гергам йоцу суна. ВархӀанехь дийцина, сан ала цу. Ӏийса, сабар де, Ӏийса, да, вай, сабар, ламаз, сабар, зикр деш болу нах боху, царна юкъе вай ала, дела, ламаз, бетта бу. Зикр деш нах боху, иза зикр вуьйди, цига ала, иштта олу цунах. Дела, иштта ду, хӀара корта баккха безий, хӀара ду аьлла дац. Вай дукхах болчара тӀелоцур доцуш хӀумаш ду хьуна иш. Зикар деш болу нах тӀелоцур дац хьуна, или хьо царна лоллар ву цигара, тӀемийраш тӀехь. Кхетий хьо, хьайн хир дерг хаьа хьуна дальше. Но хьо тайпана нах а хьо лорар вац. Хьо бехк ма билла, иштта алар дуй, хьо сагхийтар вац. Ахь иштта тӀелоцуш дуй, ахь хӀара дуьйций, хьо сагхийтар вац. Ахь тӀом тӀехь хьо тӀом беш ву, допустим. Ахь нехан йоӀарий наложница лаца беза, иш хьийзо беза, хӀара ду, важа ду ахь олий, хьо хьайн тайпана сагхийтар вац хьо. Кхетий хьо? Не то, что тхуна, хьо хьайн тайпана сагхийтар вац. Кхетий хьо, со боху? Собар де, хьо ицхьа хӀора бусулба ву бохуш, иза аяташна дуьхьал къамел деш ма ву. Иуда. Цундела бара суна хаьа хьо ваций. Хьажал, гойри он, Магнус, и догӀун ас хьуна дийцар. И книжки тӀе ма хьатаьӀна, шайн къамо волу стаг дац, и веза ву-кх и книжка бахьана долуш. Ну, не получается у тебя, гой он, ты сейчас дискутируешь, у тебя не получается, кхетий хьо? И система, кхетий хьо? Со йоза наван мура. Просто, да, я успокоился, собар де, бехк ма билла. Интервала. Ну, просто по факту, хьажа, со вита. Ты сейчас с ним дискутируешь, и ты видишь, что происходит, понимаешь? Зеро, хьажа, цо ша зикре лелаш ву боху, цо ша хьаьжа мурид ву боху. Ас боху цунга, дӀа а гӀой, Тут я ядерно дуьйцу он есть. Вот то, что там написано, он это и говорит тебе. Вот в чём проблема. Зеро, хьажа, со зикре лелаш ву, дукха хан ю боху цунга, жима волчу хенахь дуьйна ву, я тахана а ву, хьажа. ТӀаккха ас боху, хьажа. Хьо дин, нохчийн дин лелош ву хьо, цхьа кхиниг лелош ву хьо. Хьо бусулба вац, нет, хьо бусулба ма вац, кхетий хьо? Ма муха вац со бусулба, а хӀун дуьйцу, дийца, хӀун дуьйцу хьо? Он тебе сейчас показывает, тебе, вот тоже мусульманин тебе показывает, что ты не признаёшь аяты. Ас цунга радикальный къамел ма де боху, кху чохь дац, ас цунга боху хӀума дац, Люцифер, гой он, иза ас дийцина, шайн бала ма бе боху ас цунга. Магнус, радикальный хӀуманаш цу книжки тӀехь ду яздина, кхетий хьо? Ас хӀинца сказка яц иза еш ду про Ивана Дурачка. Да, ас шуна сказка обязательно шуна юха хьайийца йиш ю. Къуръан сказка ду боху ахь, получается. Добрый день, а уже сказка ду. ХӀинца вон, хьайн цо дуьйцу бохуш, ас хӀинца полностью, да, хьо дин чуьра аравалар мел долу хӀума гуш ду, хӀинца вон. ХӀоцуна, ас и ца боху, ас сказка еша боху. Суна ца хаьа, ас тӀелоцуш дац боху, ас и ваша книжка. Собар де, со вицкхилийта. Допустим, боху, шуна ас бахьана ладугӀуш. Ас, допустим, цхьа любой цхьа книга еш, дика ду, сказка олу. Цхьа любой книга еш ас. Книга еш, юха шу обязательно шу огласить йиш ю ас юха ша юй, яц. ТӀаккха аша суна ма еш, дика ду, ас и цхьа догӀун къобал деш дац, дика, са хӀума ду иза. Са хӀума ду, кхетий шу. Ас со бусалба вац, са цхьана меттехь ца аьлла, Ӏийса ахь соьга хӀинца хӀун боху? Ас цхьа хӀума ца боху, со тӀаьхьакхиар бара, сан хьалхе, аха, со къарвалаш вара, но хӀинца ахь эхь уже. Цхьа боху бац, цо бахе. Магнус, цо бахе. Салафит хила бахьу. Радикальный хила бахьу, шаьш санна. А, кхийтар ву со, ваша, собар дела. ХӀинца кхийтар ву со. Хьажал, Ӏийса, суна салафит хила ца лаьа хьуна, суна цхьа ваххабит хила ца лаьа, суна сай хӀуманна тӀехь латта лаьа суна, кхийтий хьо, сай зикар а деш. Соьга ма де ала, соьга ма де боху ахь, хӀун боху ахь, сай хьо ю боху ахь юха, юха радикальный хӀумаш дуьйцу ахь. Хьуна цхьаммо хьажи мурид ду. Любой хьажи мурид хьайца, любой нах хьайца, хьо хезий цара радикальный цхьаммо хӀумаш дуьйцуш? Хьо хезий, хьо хаза ма ца хеза и. ТӀаккха ахь хӀунда дуьйцуш ду иш? Ахь и дуьйцуш, и ладугӀу хьан царна хазахь, иш реза хир буй хьуна? Бац. Цара по-любому хьоьга пост юхур ма ю, хьан хаа ма юхур ю. Ӏад Ӏе боху ас, дац каша, Ӏад Ӏе. Ма дийца и радикальныш, хьо кху чу а вале, дац каша, хьо бусалба вац, и кафир ю, хӀара ю бохуш, и хӀумаш ма дийца. Нохчий ду вай. Вай маьрша нохчий ду, шайн луъ дин леладан. Хьо а ву, со а ву, кхинаг ву, со бусалба ву. Таханлерчу дийнахь ас вац ца боху, сайн луъ дин леладан йиш йолуш со а ву, кхинаг а ву, ну со бусалба ву, кхийтий хьо? Со зикар деш ву. Дала къобал веш ву со, дац, короче. Иштта хӀумаш ду. ХӀинца хӀун олу ахь? ХӀинца хьо воций кхийта. Хьо зикар деш вара, бусалба вац бохуш ма вац со, а зикар деш суна. Къуръан дерриг тӀелаца деш ду, нах вац, хьо вообще, ахь хӀун дуьйцу хаьий? Ас Къуръан, хӀу олу, иштта тӀе ца лоцу, маца элар ас. Къуръан ас тӀе лоцу. Ну, ас цхьадолу, иза хьадис ду, иштта тӀе ца лоцу ас, соьга хӀун де боху ахь хӀинца? Суна ца лаьа иштта тӀелацийна, сан нохчашна догӀуш дац, иштта соьца догӀуш дац, суна ца лаьа и леладан. Кхетий? Сайн ламаз деш, сайн марха кхобуш, сайн зикри лелош, нахе гӀоне а, дикане а воьдуш, иштта лела лаьа суна. Суна ца лаьа, допустим, иштта язычникаш бара, иштта Делах бевлла бара аьлла, церан гӀоне дикане ца воьдуш со Ӏийр вац, со гӀур ву церан гӀоне дикане. По-любому гӀур ву, хӀунда гӀур ву хаьий, иштта нохчий болу дера. Цундела гӀур ву. Ас хӀумаш дуьйцур дац, корта баккха безий, хӀара яккха езий бохуш дац. Ша къамел деш а вогӀу, хьалаваьлла, радикальный къамел деш вогӀу, кӀенташна хьалаваьлла дуй. Нормально, хаза спокойно къамел де. Со хьан корта баккха езаш вац, цхьа хӀума дац, хьайна хьан шарӀе кхайкха, хьан корта боккхур буй, ас боккхур бу, ас-м ца ба. По шариату, массарна ду выход из ислама корта боккхуш буй. ХӀун дан дуьйцу? ТӀаккха со зикар де, хьалал, Ӏийса, сам олуьйту. ХӀинца зикар деш болу нах голубой шолгӀа, бехк ма биллалаш, зикар деш болу нах голубой шолгӀа хуже буй, хӀара буй бохуш къамелаш деш нах бу вайна. Зикар деш болу нах Делах бевлла бу, мунафикъаш ю бохуш нах а бу вайна юкъахь. ХӀинца царах лаьцна хӀун олу ахь? Церан кортош йогӀур ю кху тера кхача. И вот, иштта ала, Ӏийса, иштта ала, дац, короче, Дела да. Цхьа, хӀу, ахь суна цхьа чу а веана, дац, иза, Ӏедал зикар деш. Аша болу Ӏедал белла бац зикар деш. Бац суна дукха Ӏедал белла бой, дукха дика кӀентий бой, суна къамел дац, я, хӀу, суна ас цхьа хӀума ца боху. ХӀу, суна бойза боху ас просто. ТӀаккха хьовсалаш. ХӀу, ас шуьга хӀума ма ца боху, со хӀу чу цӀа хьал чу а ваьлла, шун ден деш хили, я нана хьийзош хили шун, я цхьа грубо къамел деш, цхьа чу хьийзош хили, со ца хилла, я цӀа ца хир а вац. Ас шу нормально хаза къамел деш ма ву со шу царна. Ас боху, сау ма ас со эларон буто вуй, Ӏийса, буто вуй. Ас единственное, аьлла гу ду сон, со рыбалка, аьлла, нун вац, рыбак ву те вац, я интерес шу ян вар со, кхиса ба, шу ма дац. Я дӀавигит со, семью. Нун, Ӏийса, перо. Вай зон аьлча дӀадулдалар вай шине, шун хьо войш ву. Радикально хӀумаш ма дийца, ну, это просто хӀума ца боху. Которые написали сказку, Ӏийса. Сказку, Къуръан ду бохуш, дийш ду. И сказки яздиниг ду нун. Перо ю. Во имя Будды. Иштта дӀа ма дуьлделла и 90-х годах в начале, иштта дӀа ма дуьлделла и, хӀокху цхьацца болчара тӀе ца лоцуш, дукха болчара тӀе ца лоцура хӀокху Магнусо санна. Суна и аяташ ца деза, суна хӀара ца деза, важа ца деза. Со нохчий цхьа зикар дан гӀерташ вуй, со цхьа хаза вуй, со добрый вуй, со цхьа иштта вуй, белый пушистый вуй. А хьан тӀебаьхкинарш буй цаьрца? Ша ма-дарра Къуръан хьадуьйцуш дара. Цара хӀокху и пальцем тыкали, им показывали, иштта пальцем показывали. Вот здесь аят. Это аят Аллаха. Ты должен это принять, иначе хьо бусулба вац бохуш. Иштта дӀадуьлделла ма дуй. Также сопротивлялись, сопротивлялись, потом вовшах, короче, герзнаш диттар, юха гӀазкхий чу а баьхкина, и полностью, короче, хьо хӀинца Германия ву хьо, Магнус. И итог, кхетий шу? Шу тӀаьхьа ца кхуьу вообще ни черта. Шейх, почему мы должны уделять внимание тафсиру? Почему мы должны уделять внимание тафсиру? Потому что это первый этап понимания смысла в речи Аллаха, субханаху ва тааля. После чего мы начинаем понимать, что хочет от нас Аллах. В Коране есть приказы, запреты, указания. Чтобы это всё понять, нам необходимо знать тафсир. Мы должны освоить тафсир, а затем перейти к тому, что идёт за ним. Приведём пример. Аллах сказал: «Ударь ногой». Вот прохладная вода для купания и питьё. Если мы обратимся к толкованию саляфами слов «топни ногой», то увидим, что под этим подразумевается топанье ногой по земле. То есть ударь ногой по земле вот так. Здесь Аллах рассказывает о пророке Аюбе, алейхиссалям. Он был изнурён, болен. И Аллах приказал ему: «Ударь ногой по земле», то есть топнуть ею. Безусловно, Аллах может вывести воду из-под земли и без участия Аюба, алейхиссалям. Это подобно тому, как Аллах приказал Марьям: «Потряси на себя ствол пальмы, и на тебя попадают свежие финики». Таким образом, понимание слов «ударь ногой», «вот прохладная вода для купания и питьё» говорит о том, что по причине удара ногой выйдет вода для купания. Некоторые суфии поняли из слов «топни ногой» значение «танцуй». Это указывает на то, что они не поняли смысл слов аята. Приказ топнуть ногой по земле, который Аллах дал в определённом контексте, это одно, а приказ танцевать — это другое. Если мы будем использовать этот аят в качестве аргумента в пользу дозволенности танцев во время зикра, которые практикуют суфии и другие, то это будет указывать на ошибку в понимании смысла данного аята. Это во-первых. Во-вторых, мы будем называть это действие шариатом, в то время как оно таковым не является. И неизвестно, чтобы пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, или его сподвижники танцевали. Это не относится к их обычаям. Да воздаст вам Аллах благом, шейх. Да благословит вас Аллах. Бисмиллахир Рахманир Рахим. В нашей онлайн-академии Аль-Худа продолжается набор на четырёхмесячный курс, в котором будет пять предметов, 160 онлайн-уроков. Рамштайн, хӀинца ахь хӀотта Ӏарбо бацара зикар деш берш кхай? Начале хиларш боханца. Ӏарбо бара, Малайзера бара, разные бу цигахь. Чисто Кавказехь хьал дӀадоьдуш дац и зикар. Собар де, Рамштайн, царна вай санна зикар деш ма бу уьш, Аллах, улиллах бохуш, дац, и хӀун ду? А хӀинца докажи, а уьш вай санна деш бу я вай цара санна деш ду? Хьуна мичара хаьа? Соьга буто вац, то есть халиф вац, просто голос тера долу, пут вац ши. Халиф вуй, охча, вай зон халиф бохуш вара цхьа. Иза мича ван, цхьа хьарз а ван элира, иза цхьана ван элира. ХӀоцуна, иза, короче, оцо элира соьга вай зикар, цо объяснить дира соьга вай зикар юкъадаьлла, кунта хьажа хьавеанчу хенахь юкъадаьлла дац. 3000, 4000 лет назад вай иштта язычникаш болуша, иштта хьадеана ду иза, вай Ӏадат юкъахь дохуш ду аьлла. ТӀаккха, собар де, тӀаккха хӀинца, допустим, хӀинца вукхахь уже чӀогӀа, тут уже большой вопрос. Вай цара вайгара хьаэцна и, или вай цаьргара хьаэцна иза? Вай цаьргара хьаэцна иза муха хуьлу, вай ду 3000, халифа ма аллара, хӀокхул дукхана хуьлуш вай и деш долу ма-дарра дийцича. Иштта ответ далур дара йоху ваши. Цхьа а проблема яц, и бутос бахахь, халифос бахахь, аш бахахь, ахь бахахь, цхьа а разница яц. И бохуш верг вуй, бух вахьбилла веш, то, что 100 лет назад, 1000 лет назад, 10 тысяч лет назад именно вай долчарехь дӀадоладелла. Или вукху меттехь хьадеана вайн. И бух буй, и хьалха надо ещё работать и работать. Зикар нохчийн маттахь муха олу бохура? Название яьккхира нохчийн маттахь. Хьовре аьлла ца. Нохчийн маттахь название яра цунна. Тесте просто. Суна дагадогӀуш, аса зикар дуьйцург кхин цхьа название яьккхина яц. За, хӀокху ца валлай соьга аьлларг. Буто вара моьтту суна или халиф вала, цу шиннах цхьаъ вара. Голос тера ду цу шинна, цхьатера къамел до цу шинна даже. Ӏийса, и ма чӀогӀа вукху ши друг ву хьайн халиф, халифин чӀогӀа хаза хета Ӏийса чу веача. Ӏийсан хета халиф кху чӀогӀа хаза хаза. ТӀаккха, хӀун олу цунах? Делахь, суна чӀогӀа интересно ду, со тӀаьхьа хьожур ву оцу хӀуманна. Рамштайн, хьо, нагахь санна хьуна цхьа хӀума хаалахь дац, кху чохь хоуьйтур ду я, иштта, иштта дара, оцу хенахь иштта хьадаьлла дара, хӀун олу цунах, зикар дара дуй, короче, иштта, круг бац, хар дуй, оьрсийн маттахь аьлча. ТӀаккха суна кхин цхьа ролик гира, цига тӀехь а ду, родноверш болчу хенахь, родноверш болу хан юй, цхьа старый хан, шаьш хьагойтуш роликаш ю, славянаш бу цига тӀехь, хӀун олу цунах. Ну, донской казаки иш бу иш. ХӀун олу цунах. Иш, короче, хӀун олу цунах. Вай санна иш техка-техкаш дац, шаьш хьан ма дуьйцуш, иштта Ӏаш бу иш дуй, короче. Да, ну, вай санна иштта зикар ца до цара хьалагӀовттий, круг беш, иштта зикар ца до. Ну, и ролик гира кху суна старый. ХӀинца ахь хӀоттийна хуьлу ролик яри, 130 лет назад зикар деш бара цига тӀехь берш. ХӀун олу цунах. Цига тӀе просто хьалха зазе хьойдар дуьйцу, цига цхьа наха, Аллахь ца элар, хӀара ца элар бохуш. Иза волуш тӀехӀоттина, просто аудио яр вон цунна и. Аудио яр. Хьалха мукъам олуш хилли, ца хилли суна ца хаьа, назам олуш хилли ца хаьа суна. ХӀокху цунах. Или олуш хилли хьан муха олуш хир бу цара и назам, и мукъам, цунах лаьцна суна чӀогӀа ца хаьа суна, тӀаьхьа лаьа суна оцу хӀуманах дуй. Муха тӀаьхьа кхуьйру, мичахь вуьйш ю аса дац. Вай махках догӀучу хенахь, хӀокху цунах, вай махках догӀучу хенахь дуй. Вай шайла истори, шайга ягайина дӀаяьккхина хуьлуш дуй. ВорхӀ дийнахь, ворхӀ буьйсанна йогуш ю бохург вай, зато костюм боккха лам хила дуй, шайга вай тептарш дуй, нохчий. И ша дац, короче, цара истреблять деш. Истребите всё, что связано с чеченцами. Если они узнают, кто они, кем они являются, они от гордости умрут. Эран Могу даже поправить вайта по фактам. И хьуна гина и видео, я, зикар дуй, 130 лет али доцхьа. Неизвестно кто где-то что-то написал, цхьа титр язина. По факту это отрывок из документального фильма, цу название, дак ца йоху, он 1900 где-то 29, уже Советский Союз юкъа иза. И Советский Союз яьккхина кино ю иза, документальный фильм. 130 лет бакъ дац. Просто цхьа жимма бух кийгу, нельзя сразу в YouTube залезть и верить всем роликам, всем подряд, что там написано в интернете, везде. Проверять надо каждый. В общем, нис бахона и по-любому, и что проверять даю, что я могу там написать 1300 лет назад, и многие поверят, хотя они не поймут то, что в то время вообще видеокамер не было. МГБ, вернее, НКВД приказ был уничтожить всю историю. Потому что мы уничтожим эту нацию, а весь мир недоволен будет, против нас будет. Кого мы уничтожили? И что он связан? НКВД. Архивша. Знание, это хьокъехь лаьцна дац, сайн хетарг дара, сайн ца, и зикр бохуш долу хӀума генара хила мега, шира хила мега иза, дац, ну, тахана хьагуш долу хӀума иза. И цхьа зикр бохуш долу хӀума, ша, нохчийн маттахь муьлхха хӀума, цхьа ши агӀо хуьлу-кх цуьнан, дац, ши фундамент хуьлу-кх цуьнан хӀинца, муха эр ду иза, хӀинца Магнус ма-аллара дац, и зурми, илли бохуш долу. ХӀинца нохчийн маттахь илли ду, зурма ю, и багахь локхуш иштта дӀаяхийтина ю, Ӏатозу пхьондар бу, важа пхьондар бу. ТӀаккха иштта и шадерг хилла вай. И дац, хӀунда аьлча дешнаш царна ду вай, и дац, вай дешнаш дуй, цара царна долуш ду иза тахана. Цхьа хьаэцна дешнаш дац уьш, я зурма ялахь, я илли далахь, назам далахь, тӀаккха и цхьа агӀо йолуш ду иза, хӀинца и зикр а тахана спорный ду иза, шен хенахь иза хилла хир ду хӀинца тахана, вай дуьйцучу хенахь муха олу вай цхьа сиркъерам барий, ловзар дарий, вешан нохчийн хӀума дарий, ловзар, синкъерам, цхьа шен агӀо ю-кх цуьнан, эцу дешнашший, белхий, тӀаккха иштта цу юккъехь хилла хир ду иза, и зикр бохуш дерг дац, и хиллехь а нагахь санна. Ну, хӀинца тахана суфиш хьадеана ду олий, вукхара деана ду олий, может, шен цхьана шира хенахь дац, кхидош олуш хир ду вай эцнах. Ну, иза цхьа, олу-кх вай, цхьа военный санна иштта хӀума а ду иза дац, иштта вот тухуш далахь, вуьшта далахь дац, жирх тухий дац, меттах доккхуш, адам меттах доккхуш. ХӀинца Дади юьртахьа и долуш хенахь зикр динера бохуш, дуьйцуш, тхан баккхийчара дагадогӀу суна дац, зикр динера, иштта меттах баьххира, тӀаккха йоӀарш илли лекхира, меттах баьххира кегий нах а, тӀаккха баккхийчара зикр динера бохуш, иштта цхьа. Я помню эти вещи, дац. Уьш хӀинца тахана настолько иштта тӀехкхуьуш хир дац вай, но вай вешан метте хьаьжча дац, маттахь дуьйцуш долу хӀуме хьаьжча дац, тӀехкхуьуш сих хир ду, амма алар знание дац, ЦӀархи, цара дац, и шайиг дац, хӀаллакйина дац, хӀума доцче даьккхина, иза тахана шайна луъург вайна навязать дина, вай иза дац, важа дац, хӀара тӀедеана ду, дӀолинг хьадеана ду, дӀогарниг хӀара ду бохуш дац, тахана ваьш мича даха деза, хӀун лело деза ца хууш ду-кх вай, цайла къам дац. Ала ма олу, Ӏийсас санна болчара 99% бусулба ду олий дац, тӀаккха и цуьнан бу бало, агӀо ца хуьлу дац. ТӀаккха со бусулба ву, со къемат де олий, окху чу лелхаш болу нах а бу, вай хьо бусулба волахь, ахь и хӀума муха лелор ду? Ахь важа хӀума муха лелор ду? Ахь шиший, воккхай, маьхча, веший зуда, ахь и муха дийр ду аьлча? А, иза тхуна оьшуш дац. Да нет, ца яздина ма дуй, бусулба динехь яздина ма ду хьуна, хьалха вахдина, Къуръан ду хьуна, аят ду хьуна, шадерг ма ду хьуна. А и тӀе ца лозу кхара дац, шаьш бусулба ду олу. Цхьа единственный соьга хаьттича дац, суна гуш дерг хӀун ду. Вешан вай нохчий хӀуманна тӀаьхьакхиа ца гӀертар бахьана долуш, вай тахана быдло ю-кх вай. Вешан хӀуманна вай тӀаьхьакхуьуш делахьара, вешан хӀума девза гӀерташ делахьара, хӀокху вай маттица ма ду иза. Цара гасить динехь вай истори, вукхара гасить динехь, ну, вай маттица ма ду вай истори, я ма ю вай, долуш ма ю вай иза. А оцунна тӀаьхьакхиа ца лаьа вайна, Аль-Бухари, Аль-Бухари, Аль хӀун яхна динарг, Аль, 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 и ша верг а дац, уьш а буьйцу вай а дац, вешан вара дац, войза вайна, уьш чӀогӀа бойза вайна дац. Вешан кхоалгӀа да, диъалгӀа де, цӀераш дага а ца йогӀу вайна, хӀан-хӀа, тахана дукха болчара олу-кх, сан виъалгӀа де, пхиъалгӀа де цӀе бусулба яра. Вай цкъа собар де, яккхахьа и тӀаккха, хӀун бусулба цӀе яра и, муха яра иза. Буквально 150 лет назад яц иза. ХӀинца тахана, Дера, ну, сан де цӀе яц бусулба цӀе. Сан де цӀе, хӀокху хуьйцу ма ца. Та бусулба, даже цӀе хилчи, иза а бусулба бац, иза варо. Зикар деш, буьйбалла еш, бу шайн Дела хьахош. Баккхийнаш бац, и дуккху зударий, тегарий дац. Ша вег и цхьа нохчий цераш яра-кх церан дац. Тати, Ӏати, бохуш дац, Даги, Олзури, бохуш дац. Цхьа нохчий цераш яра-кх церан. Со жима волчу хенахь яра-кх и церан цераш яц уьш. ТӀаккха цул хьалха муха хила хир ду? Ну, факт, таханлерчу дийнахь вай маттахь ду-кх иза хӀинца, илли ду вай, пхьондар ду вай, Ӏатозо пхьондар ду вай, зурма ю вай. Дац, и шадерг вай дешнех вайна мичара девлла уьш, хьаэцна ма дац вай уьш, дац. Цхьанхьа хьаэцна а доцуш, вай долуш ду уьш, дац, тӀаккха вай зурма а хилла, кхиэг а хилла, илли а хилла, шадерг а хилла-кх вай, пхьондар хилла вай, деш пхьондар хилла вай, Ӏатозо пхьондар хилла вай, шадерг а хилла вай, дац. Цхьаьнгара хьаэцна дешнаш дац вай уьш, дац. ТӀаккха иштта мелла цивилизованный долуш нах хилла ду-кх вай, дац. Вай нах ца хиллехьара, вайна хӀун, хӀокху хене яьлла дац, маьхьсеший, вертий, тӀаккха кхидолу дешнаший, бӀовий, и хӀумаш йолуш хир дара вай. Дера хир дацара даннехьа. ХӀинца тахана цивилизованный ду вай, бусулба ду, къемат де 99% бусулба ду вайн, и бӀов муха ян еза а ца хаьа вайна. Я ирзо мичахь ду ца хаьа вайна, хьенан ирзо ду ца хаьа вайна. Хьайн виъ де ирзо муьлхарг хилла а ца хаьа хьуна, цхьа хӀума а ца хаьа хьуна, литӀий а ца хаьа хьуна. Цхьа обидно ду-кх иза чӀогӀа. Цхьа 99% вай бусулба ду олий, дӀа ма хӀуьттуш а дац, собар де, хьан гайта, дера дац, даннехьа, сагӀа а доккху тахана дац, зуькарш деш а бу, дӀаволларца, зуда яларца дац, и мала ван веана печать тоьхна, шу бусулба дуй, дера дац, иштта деш дуй, мичахь дуй, муьлхачу аятехь дуй, дац дера. И шадерг дуьйцуш а дуй, хӀора дийнахь боху санна, всё равно уьш бусулба хила. Сан собар дайша, и бусулба хила кхуьур дара вай, дац. Цо бина хӀун юьхькӀам бара вайн? Вешан цкъа нохчий мукъане хилий вай? Вешан нохчий хӀуманна тӀехь чекх мукъане довлий вай? И селхана и 1500 маьждиг доцуш, СССР оккупаци йина вайн дац, СССР ву дац. И СССР мел ю дац, мел ю Ӏуьргахь дац, вешан нохчаллий тӀехь чекх а довла дац, борш а долуш дац, вайн юххе хӀиттина накъостий а болуш, узбекаш болуш, казахаш болуш, дӀо азербайджанаш болуш, литовцаш болуш, Прибалтика а ша егга нохчий боршамаш яа яц болуш лелаш дацара вай? Цхьа нах дацара вай? Дера дара-кх, а тахана да, оццул дац, 99% бусулба а хили вай, абсолютно вайх вешан цхьана а меттехь цхьа а стаг а вац а дац, тӀаккха и вешан вара де хӀума, и лардеш дац вай, цунах дешаш а дац вай. Тахана хӀокху боьха мотт буьйцу вай чу а лелхий, дац. Оьхьаза довла вай, чам боцча а довла вай, барш доцча а довла вай, зударий оьхьаза боху вай, и зударшка до того дац, хӀокху бусулба дине дерзина аьлла дац, уьш а оьхьаза баьхна вай, чам боцча даьккхинара шадерг а дац, валла, бевр бацара хьуна шайн нохчийн хӀуманна тӀехь лелош балахьара. Ахьа, аса, нохчиш. Шайн нохчалла дац, эцу зудариш дӀагойтуш елахьара, цара боьха дош эр дацара хьуна, цара и цхьанний агӀо дац, барш доцу хӀумаш лелор дацара хьуна, я Европехь балахь лелор дацара, я цӀахь балахь лелор дацара. Тахана ваьш тӀедеанарг хаа деза-кх вай. Вай галдевлий, бусулба динех доьхна, бусулба дин хьа а лаьцна, дӀадахьа барш а дац вай, а вешан нохчийн хӀумах дешаш доцуш долу вай, и бусулба дин хьа а эцна, дӀагӀур ду вай. ГӀур ду хӀунех динарг. Бакъ дац иза. Бусулба цхьа проблема яцара. Бусулба афганец хилла, буддист хилла, китаец хилла, Ӏарбо, фалестинец. Любой будулай, мел дӀаяьлла хӀума бусулба хилалуш ю. Ну, нохчи-м ца хуьлу. Нер ихчи царах цхьаннех нохчи хир вац. Любой цхьа дӀаяьлла хӀума, всю жизнь дӀаяьлла аьлла, опущенный хӀума. Шахадат, ашхаду ан ла илаха иллаллах. ХӀара вай бусалба, бусалба дин тӀе яц оха шнир ву. Вай цхьа бусалба шнир еана шуна кхин тӀе бохуш. Мел дӀаяьлла хӀума улле муха хӀоттор ю ахь вай цо бусалба дин? ХӀу бусалба хилча хӀу ю хуьлу цунах? Цхьа шнир яц варо, всю жизнь шнир яттина лела хьае. ХӀара вай бусалба ваша ю, вай бусалба вежарий бу суьйли. Шайн цхьана метте бохкийша шайн бусалба вежарий, шайн динна. Луш цхьа еш, хӀо дамале, наш ма цхьа шнираш хьаяьлла. И шнираш нохчи чу а яьллина, полный нохчи къоме мохк, маьршо хьаяьккхина, лелаш ю шу проституткаш. Это шух вешаш цхьа таг вац, со вообще цхьа а чо ца беш шу динах, шух, аша лелочух. Вообще пусар хам беш вац со шун. Дела воккхура вац. Вообще цхьаннике вешаш вац со шун. ХӀунда аьлча шу шайн динехь нах яц шу, адамаллехь вообще шу хьакхаделла хӀума а дац. Яхь яц шуьгахь, гӀиллакх дац, доьналла дац шуьгахь. Шаьш селхана аьлларг тахана дийца стаг ца каро шуна юкъахь. Это, мы демократы, мы пидорасы бохуш, хӀокху шуьйла лелаш ю шу. Это, мы феминисты. Шу проституткаш юкъадала, суна юкъахь цӀера хӀума дийца деза дацара. ЛГБТ, хӀун ядин МТ. Шу динехь ю-кх ЛГБТ, шу динехь. Буту, селхана дара-кх иза дац, хьо селхана къастий вай, йиш вашах, муха къастий вай хӀара? Дац, хьо Ӏалсунна вуй, хьо мила вара, ваххабист вуй, хьо хӀун яздинарг вуй бохуш, дац, селхана йиш вашийна, йиший бераш, веший бераш хьалха дац, цхьа шадерг разделить де кхара. А тахана уже дац, оьхьаза дац, шиш ваша тӀе а бевлла, йоруш а дац, кхана Ӏуьйранна йиший бераш тӀе а бевр бу, веший бераш тӀе а бевр бу, цхьа хӀумма доцу ма дац, цунах дац, тхо бусалба ду бохуш дац, цхьа тами азнаш дина, цхьа нах хила дац вай, дац, шайн вара де хӀуманна тӀехь лаьтташ а боцуш а дац, цхьа хӀу ю а ца хууш, лама бахар дац, догара Ӏаяьккхина йолу цхьа суьйли варш дац, шайн шичой балош, кхижиш балош, царна тӀе а хӀиттина, царах нах бина лелаш бу уьш, а хьо, хьайн нохчийн хӀума деза а дезаш, хьайн нохчийн хӀума тӀе а хӀоьттина дац, цунах воккха а веш, лелаш волу хьо, хьайн вара дас хьайна хьахделла долу хӀуманна, хьуна корта баккха а дац, нах белира уьш, цхьаьна корта баккха а дац, борша а елира уьш дац, цхьана и разборки а дац, эццехь мостагӀа бу хьуна дац, 150 миллионов борша волахь яккха цаьрца йист. Ала Путинна дац, ден тоха Путинна. Ала Путинга дац, ас корта боккхур бу хьан. Хьо тхуна тӀе а кхачале дац, ас Путине ала деза, тӀаккха а бай, хьо таг хир яц, хьо борша хир яц, хьо. Накхаьра йош, цхьа бусалба хила хан, терпение хила ма еза хан. Нах йоцу, нах дац. Варо, хьо чу баьхкан дукха нах буй, ду нах а мецар, иштта дукха суьйли и. Иштта Путинс шахадат даьлча, бусалба ваша вуй шу аьлча, ву аьлла хьуна нохчийн мотт буьйчу. Мел дӀаяьлла хӀума хила еза. И ма дуй вай дуьйцуш дерг. ДӀайилла хӀумаш ма йолуш. Хаттар долуьйтий, аш, хьале дукха хан эцу шуна юкъа яккхияча вовин. Мангус вообще цо пауза ца йора чохь дара. Хьо чохь бусулба нах бабой вообще. Ӏийса Дела да бац. Дела да бац. Ӏийса, хьо бусулба вуй? Ӏийса бусулба вац. Мангус, хьо вуй бусулба? Ишо. Дала вар. Мангус бусулба вац. Так, кхин мила ву чохь бусулба бохуш? Ха, ну, а сиха проверка еш ву, нахана дац, ва дуьйци, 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 дуй, мозг кхехка йолчу хьалха дуьйцуш болчу. Уьш бусулба бу, бац ца хаьаш, дац, ва ладоьгӀуш ван, хӀара хӀун позиция ю тем бохуш ма хьай. Кхин цхьа вуй бусулба вистхилийша дукха дахарш. Спатхис ма боху эс ролик тӀехь, канал тӀехь ю-кх эс ролик. Салам луш вацахь, хьо бусулба вац, всё, дӀахаьдира цо иза. По всем сёлам он прошёлся в 96-м году, по всем сёлам, больницам, школам, везде, короче, жима, воккха, массаьрга и дийцина чекхваьлла-кх иза. Мел доцу ду, дуй, а? Бусулба вуй аьлча, бусулба ву аьлла, тӀе гочу хьал даьлла вай гӀуллакх, хорре хабар дуьйцу, зуькарш йо ду, кхега важаг йо, йо. Шаьш бусулба дуй аьлча, бусулба ду аьлла, тӀе ма вац вачу а ван гӀуллакх хила. Ламан гӀу, ца кар вон, ца кар вой, аттан дац, он. ХӀара бутво ву шеч ош, и цхьа жирный бусулба таг еш. Хьуна карваш хуьлуш тера дац. Калиф и антитерроры больше бусулба бу-кх, чем они. Вай хӀун до, гӀиллакхехь дац, вай Ӏадатций нийса ца догӀу. Ӏадато вайга салам ма ло боху, Дала вайга салам ло боху. ТӀаккха Ӏадатта эцу Дала бохучуьра хьаладаьккхи вай, вай дегӀаца накъост туьйхи. Дала лардойла вай. Кхетий вай? Иза коч дӀалелош, цунна тӀаьхьа хила йолу яц, и Фатхьин тӀаьхьа хила йолу. И Джамбулат ву хӀинца коч дӀалелош хила, суьрташ дохуш, шайх Фатхьи кочара бохуш. Хьайнца повторить ца дийр ду ас, эцу хӀуманна тӀехь дац, и всё равно дац, настолько неприятно ду иза, дац, хьажа, и бусулба дин дуьйцуш бош, и хӀума хууш бош дац. Эцу хенахь цара и хӀунда дина хаьа, это понятно. Дела вуьйцуш бу уьш, дац. Бакъо ма яцара церан Дела вийца, дац, иза Дала даийтина цхьа а жайна дац, цхьа а пайхамар вац, цхьа а вац. АллахӀ вийца везаш вара, всё равно подмена йина хӀума дийци цара, дац. Ну, хӀинца и тахана а дац, и деш нах, и уьш а ма бу, и АллахӀ Дела бохуш, дац, и Дела хьалха веш, дац. Уццул дац, хьажа, уццул шайн динех ца беша уьш, дац. И Дела язычный Дела ву иза, дац. И хӀун дан вуьйцуш ву иза, дац? А, значит, адам хьехо вуьйцуш ву. Вуй? Ву. Эцу хенахь иза Фатхьа, дац, Дела, цо АллахӀ ма ца вуьйцу цигахь. Дела ву цо цигахь вуьйцуш верг, дац. Подмена. Ма ю и шайн понятие, дац. Это как это, дац? Так и хӀун дин ду иза, дац? Оцу цӀена далахь, и дац шайн АллахӀ вуьйцуш. Тахана а хила безаш бац хӀара ша беш, и Дела а ца вуьйцуш. Дера бух соьга хаьттича, иштта хила беза, цхьа цӀена хила дезаш дац и? Вай цхьана агӀор довла боху цӀога а ца хьийзош. Это, шайн цӀога дуй дахкаделла, суьйла иза а ца хьийзош, цхьана агӀор довла. Шу цхьана агӀор довлчарна шуьца хӀун лело деза, хӀун ду тхуна? Нах йоцу хӀумаш. ГӀад амале йина хаьри, цӀога хьийзош. Ай, хӀинца иштта ма хилла, иштта ца хилла, цхьа иштта, уьшта, шу, аш хӀун боху? Шу цхьана а ваха хуьйцуш нохчий, цхьа а хӀума, нохчий мунафикъ, нохчий зикарш деш, голубойш дан, нохчий маркхетар, буя гӀиллакх, дуй, хала гӀуллакх. И цӀога дой, аша цхьана а ваха хуьлуш. Йо, шайн мар бац, и тӀехь йоьлла хӀара хӀу йича, хӀа, хӀуне, ас ца бай бусалба дин, хьан бусалба дин, дерьмо ю боху ас цундела. Это дерьмо ю хьо, хьан бусалба дин. И боху хӀинца. Бусалба дин ву. Баьхча дуй бусалба дин ву. Это же не просто цхьа иштта чекхбан ца даьлли, цхьа хӀара стаг галваьлли, важа стаг галваьлли. Цара хьа а баьхкина, мел волу вай президент, лидер полностью гала а ваьккхина, корта а хьовзийна, полностью пачхьалкх шен даймире гӀоьттина цара, и хӀуманаш юьйцуш. Дош ларда, хӀума, дош ца лардича хӀума а дац, хӀуй дуй биъна къарба мега, хӀара а мега, важа а мега, хӀара шадерг и пайда боцуш даьккхина, и пачхьалкх шен даймире гӀоьттина. ХӀинца вот Магнус Германехь ву, важа хӀунда ву, важа минехь ву. И юха результат, и юха, и вы продолжаете это отстаивать. Вот удивительное дело, да, уже грабли наступить, тӀекхетта, шишка а яьлла, лелаш ву хьо, и шишка гуш ю хьуна, и всё равно, короче, хӀа-хӀа, кхин цхьа шишка йоккхур ю-кх аса сайна. Это вот цхьа жима, совца ца мега цхьа жима, ойла цхьа жима. Президенташ бац иза, царна вообще и дин дойуш дацара. Церан йиш ма яцара и дин Ӏамадан, и доши политики, гӀазкхий бу тӀегӀерташ, и до агенташ бу, хӀара ду, важа ду, короче. Цу юкъо хӀара лерг тӀе, короче. ХӀара хӀун яхьа динарг дуй, хӀара мин яхьа динарг дуй, салам дала йиш юй, яций бохуш. И къамелаш деш, короче. Царна мичара хиъна. И потихоньку они даже не заметили, как они сами нарушили Конституцию, нарушили слово, данное народу. И шаьш чекх тӀаьхьакхиъна хир бац, уже в конце, наверное, короче, мы палхали хӀокхунах, короче, и сами не поняли, как это произошло. Иштта ду, иштта ю идеология. Вот тӀаьхьа ца кхуьу хьо муха, пропасть чу муха вежа ца кхета хьо. Чу вежачул тӀаьхьа бай ца кхета хьо, чу вежий. Дуьйцу а Аш бу, Дудаев шариат хӀотта гӀерташ вари, Яндарби хӀотта гӀерташ вари, хӀара хӀотта гӀерташ вари. Цхьа а ма хӀитта гӀерташ бацара, они за свободу свою жизнь отдали. Шайн маршалла тӀехь чекхбевлла уьш. А ша и хӀуманаш дуй царна тӀедешна, это они сами не поняли, что произошло просто. ХӀокху чохь минута молчания яц. Магнус, хьастагӀа цхьа ялх банда энергетик мело чувоьллалур ву йо? Ву дера, ву дера, со ву и, цхьа энергичный боху я, цхьа энергетикаш мелош. Со ву и. Да, эцу хенахь вообще гӀеръяла энергия яра кхуьга. Ну, тахана юьсуьйгахь бадигаш. Буьйсанна наб ца йина ас, ну, вот из-за этого, ну, может, цхьа жим хӀара цхьа хила мега, гӀоцуна. Ну, тахана юьсуьйгахь энергичный ву-кх со, шорта энергетикаш мега ас цхьа ворхӀ. Мегар вуй те? Кхин мера ю. Ас дийнахь 11 Red Bull молу. Ас дӀаяхкитан петухешка хьажар ю. Курятник шу аьлла, курятник шу аьлла. Петух, цхьа петух тумсос дуьйцуш даларе. ХӀума, петушатник, яржа ма яржани. Это Путин ма вуй, а петухиш яржош хир Аллах. Это, ал петухишан тӀе дӀалуш цхьа а вац. ТӀаккха царна шайн дийца мега моьтту. Петушица ма де боху вай. Кефирш ю, хьай вали петух, хьо бусалба ю бохуш, хьайн битах дуьйцу, цӀа гаца дойуш. Нохчи цхьана хӀумашна хьо тӀекхийда йоьлелча, хьо петух, хьо чуьра и цӀоган кӀел мийра а тухуш ара тосуьйтур ю. Это нохчи ву аьлла, хьан веаний, хьайн цӀо гаца дойуш, хьайн цӀоган тӀе хьокху низамаш лардеш, Ӏад Ӏан везар ву-кх. Хьайн Ӏуьрг дола дан а дезар ду, хьан кхечуьнга ца дойтуш. Ца дой, цунна дола хьан Ӏуьрг дола дийр ду-кх вай, иншаллахӀ рахьман. Это хьайн цӀоган тӀе Ӏад а, хьан еана ма ю, это нохчи ву аьлла. Это хӀун цӀог ю, ши тунени, зикар деш, терви, соцавеши. Дера вай вовшахтара ву, дера вовшахтара ву, Дала мукъалахь. Хьо хӀун ю, яша а, ца яша а, Ламаев? А? Тумсо, хьо хӀун ю вообще? Шу хьалхавеш, охьаяха хӀума ма яц шуна юкъахь цхьаъ. Шуна юкъахь йийца стаг ма ца йолуш иза. Это. Ца мила ву, Сулейманов, хьо мила ву, нохчийн конституци пеша кхосса? Шайн ден дакъа текхаде аша, текхаде. Петухиш грёбаный. Шу мичара евли? А, шуна хьан бакъо елла къамелаш дан? Шуна хьан бакъо елла нохчийн къоман цӀарах цхьа хӀун яздинг, Ичкери хӀун яздинг, батальонный хӀун яздинг и? Шайн цӀарах дӀалела. Это? Шу нохчийн къоман цхьанна хӀуманах еш яц шу мудакиш. Кхета шу? Шайн цӀарах дӀалелаш, Закаевский батальон е. Хьайн ИГИЛ-и, Закаев хьайн долу Лубянко хьажина. Проститутка, хьайн сурт тухой тӀе, Ӏаьржа байракх дӀа а тухой, хьайн шайн цӀарах е. Шу шарӀ дӀахӀоттош дац шу дуьнен тӀехь. Шайн цӀарах дӀалелий ши проститутка, шайн дин цӀарах лела. Шайн Ӏаьржа байракх хьалаьккха шайн цӀога а ца дойуш. Нохчийн къоман конституци пеша кхуьйсуш йолу мудак, иза шен конституци хила еза, Коран и сунна. ХӀетто хьайн Ӏаьржа байракх эций, пасечу йоху хьажахь цара, ичу боьрша боцу кхо мера а тоьа, суьйра ара тосур йоху ичу чуьра. ХӀеташ вара, нохчо ма Ӏатта дитта боху шуьга. ХӀо тӀе куьйгаш ма Ӏитта боху, аш бина бу хӀара гӀурт ша бег. Чу жалан, чу ван хьаерза, хьо яцара нохчи цу дийш чу лелаш, хьайогӀуш, дана чу чара. Вацара ша, шен накъост. Шу цхьаъ таг ма яц шаьш, селхана дийцинарг, тахана юха дийца яхьаш. Шу цхьаъ таг яц боху ас. Дела да яц, хьо дуьненна доказать доккху вай 5 минут. Любой меттехь. Охьахевшина, дуьхьал кхе, хьох чохь шуна луучохь, шу цхьаллиг цхьаъ таг йоцу доказать доккху вай. Дела да доккху. Вообще бӀаьрганегӀар кизнар ши куьг хьала ца доккхуш. Хезна хьуна цхьа ГСГ аьлла аккаунт лелош дац цхьа волахь цунна. Ас хьуна дӀа мел дайтина. Со кхара доӀанаш дина. Аллахьиг доӀанаш дина. Ши куьг пока дӀахаьдда ду, со садоӀучу ду. Телефон чу, кху чу ца ялахь, кхечанчех ду. Банк яц. Чо блокать йоккху сайн, хьуна приложение. Небезопасно. Ваша, хезна хьуна. Иза халиф вац хьуна, иза бутов вуй. Халиф про голос тера ду цу шинне. Нагахь аса подать войс. Временно исполняющий обязанности. Амир вилаята Европа. Халиф, хьуна сурт дӀакхечирий до, халиф всея Руси вац иза, Аль-Бурак яхь. Са кхаьчча, со чу-чу валаз дикка хан тахана. Хьожа сийсара ца ла, гӀелвелла вара со чӀогӀа сийсара. Хьожар вара. Элдис ша дӀадоуьйтур ду аьлла хьуна. То тӀаккха со чу-чу хьежана хир ду, иштта со чу-чу хилар, масийтта де ду. Сийсара Аль-Бурак тӀе, вау, хан яьлча вай, вау, ваша вац дӀакхийтар сан. Ас хӀокху аккаунте дӀахьажийна хьуна, хьажор ву. Сийсара Берлинехь жамаӀат, шайл имаматашкара массанхьа хьабаьхкина, амираш вовшахкхетта. Ах, кира цигахь вовшахкхетта, шара, шара. ШарӀ дӀахӀотта, муха хӀотто де. О, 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 хӀара ду-кх сан фоне дӀахӀотто дезаш. Бисмилла. Алла реза сийлахь динчунна. ЧӀогӀа дика ду. ДӀахӀоттор ду вай сразу чу волушехь. Короче. Европа вай шарӀ дӀахӀоттош хӀора пачхьалкхехь амир веза. Ша дӀакхелор ду аьлла хетарг. Сразу аьлчахьана амир дӀа а хӀотто. Амир вилаята, ну, Германия, амир вилаята. Пилакиев, Польша, да? Пилакиев вуй Польша? Да, амир вилаята, Польша, амирш дӀахӀиттош бу-кх вай. Представь, де нохчий, гӀалгӀай хӀума хьаькхна дӀадоккхур дара ша. Бусалба дин чу цхьа пункт тӀе ца лоцуш, цхьа дӀа ца яккха ца хуьлу бохуш вайга. Представитель хӀоттина Закаевс типа. Е, шу хуй вообще, е? Шу хушный Закаев, шу хӀу лело, шу хӀу гойтуш догӀу дуьнен? А? ХӀара вообще я нохчи, я гӀалгӀай яц ша, я армян, хӀара вообще цхьа а къомо йоцуш проститутка. Ахь муха хӀотто нохчи? Но Франция ю цхьаъ Белокиев, Белокиев ярий? Ю, Белокиев ю мо. ХӀу ю Франция лелаш йолу цхьа гӀалгӀай мудак? ХӀу ю цуьнан цӀе? До, иццехь яхкавелла гоц, ду Ичкери. Албаков. Албаков, представь, да, шен нохчи, представь, Ичкери, цхьа хӀума дуьйцу. 2018 года, FIFA 18 год, футбол йолчу хенахь. Хехк Москва, хӀун динг, Санкт-Петербург йолу до. ХӀокхеран хьаькамаш бац, хӀокхеран хозяинаш бац, церан шайолу движение хила меттехь, хехкалуш ву-кх. ХӀун динг, Санкт-Петербург, цхьа собораш хьалха, карета а хехкаш. Э, шу хуй, я вообще шу къотӀалгӀайн хӀума, шу ма чӀогӀа Ӏовдал хеттара, ам. Шайн ден дакъа теха ди, аша проституткаш. Шу я шаьш совцу шуна, я Дела воккхалур, шу совцур ю шуна, дӀайолало, Ӏатте. Шу ахчанаш дуй шуна, Лубянка кхоьчу до, Аллах. Лубянке охьа ма гӀуссий треть ночи. И ахчанаш марха догӀур ду шуна, и копейкаш яц аша хьаоьцуш йолу. Это же къоман хьадала дезаш около триллиона доллар ахча ду цара. Шу хӀо дуьнен мича лечкъаш юьйтур яц шуна. Дела воккхур юьйтур яц, аш жоп лур ду шуна мел лелочунна. И чуьра мостагӀа ара а ваьккхина, хӀо къаьмнаш гӀо дехьа, хӀара национальный полный къам истребить, национальный шайла хӀума каллакъеш, бош, культура, мотт, идентитет, полный геноцид, этноцид, хӀара движение, хӀара къаьхьа ду, хӀо тӀехь лелош дерг. ХӀо дуьнен тӀехь цхьана а йоцучун демократи йолуш Ӏийна къам ду тхо, тхо хуйна гӀосуш хӀокхара, хӀокхаьрга орца дехьа, и чуьра мостагӀа ара а ваьлла, и вынудить вай вийр ву ара ваккха. Дера ву, вийр вац аша юьйцуш йолу хӀумаш юьйцуш. Аша как раз цу Путинан дуьйцург дуьйцу, тхуна шаркъ деза бохуш. Но Брюсселе ван веанца ву ала ма элира, придурок Шарипат дӀахӀоттош ю, кхуза дӀахӀоттинчул тӀаьхьа Россия, Европе чу богӀур бу аша бохуш. Ша сецош ю придуркаш бохуш. Шу цунна дезарг дуьйцу, шу охьа а хойшина тахана. У нас будет голубой шариат бохуш, розовый. Шу хӀу ю, шун ма чӀогӀа Ӏовдал хеттара къам. ДӀатӀе дӀайовла совца. Шайн доьзалшна муха къоме дӀалела цхьа жима корта, меттиг шу, кхидӀа шайн доьзалш муха лелийта дохку шу къоме? ДӀатӀе юха а йовлий, тӀе де признаться а дайша, хьайна хӀуъ хир далахь, хьайна дӀайоьдучу закай хьо дӀаяьлла положение ю хьайнаг. И дийга хьо пришман дохку, хьо уже шерш бан, хьан дисна а дац. Шу хӀу дан дохку, кхидӀа даьхха? Вообще, хӀу, хьо хӀинца тӀекхочу-кх шу. Хьан сенца олу шу къоме бакъдерг? Шаьш ша болу кегий, шаьш хьаэцна ахчанаш. Шайн доьзал муха меттиг сенца буьту аша? ХӀо къомо гечдийр ду шуна, къам къинхетаме ду шуна. Хьан охьадилла, шаьш дӀайогӀале, шайн ден докъа тӀе йогӀуш, шаьш елла дӀайовле муха, сан хьовша хи де, на камеру. Последний раз аьлли, бакъдерг ала, шу вообще яхь цхьа хӀума яий шуьгахь, цхьа доьналла, цхьа тагал, цхьа чо бисний шуьца. Хьан охьа хӀунда ца дуьллу шайн полный, шайн бохуш царна, шайн дачаш царна хӀокхара вайн тӀехь лелийнарг, шаьш цу юкъахь хилар признать дай, охьадилла. Шу цу гӀазкхаша хӀинца шаьш йойур ма ю шу. Уже хӀара карча доладелча, шу хӀокху Европехь цара миччахь шу елахь, шу цара АллахӀе барделча, цара дӀахьовсур ма ю шу. Шу хӀу Литвиненко дӀакъажлуш цаьрга, шу Закаев хьо дӀа ца къажло цаьрга? А? И дийго, хьош нир, шу вообще, ой, просто представь, Великобритания, ну, политический убежище, тӀелаьцна волу таги, ку багахь мел йолу цаьрга чоьш вахьа шина кхаа дийнахь АллахӀе гуреш болуш, дӀа ма хьажийна цара Литвиненко. Шу петухиш ца яйлуш бу бохуш. Березовский шарф нийса а ца йихкина, дӀавахара АллахӀе барделча. Шуна ма чӀогӀа Ӏовдал хета тхо. Дела ма дика эле, буту ма дика эле, да ма дара эле хьуна, иштта ала а деза хьуна. Вай варо. Охьадилла боху вай бакъдерг. Охьадилла хотя бы последний, шайн доьналла хила яххьа, шайн доьзалшна некъ буьтур ма бу аша, бакъдерг хьа аьлла, дӀабохуьйту ша. Шу иштта дойур долуш ду цу наха хӀинца. Хьан ала ша, ден докъа тӀе шу йогӀур ша, къомиг, хӀо къоман тӀе шаьш долу пачхьалкхехь иштта хӀара а ду, хӀара а ду аьлла. На камеру ца Ӏаза хьан дийци ши? Кхин хӀумма ма ца боху шуьга. ХӀара иштта гучу ма даьлла. Буту хӀара да, маситтаза вай ала аьлла дац, нохчий гуттар къинхетам хилла бу, тем более шайн нохчий бу бохучарах дац. Ну, да ма дара хьан ала дац, геч дийр ду шуна дац, шу преследовать дийр дац шуна, шу бераш преследовать дийр дац шуна, эццахь тхан, вешан государственный суд хир ю, цигахь йист а йоккхур ю. Бакъ ду, шайн нахана хьалха тахана дац, да ма дара хьан ала шаьш нохчий далахь дац, и да ма дара хьан дийца, ахьа ма баххара дац, хьан дийца. Хилларг дийца, да ма дара дийца, и борш хила. ХӀо нохчаш геч дийр ду шуна, хӀора нохчий уьццул бац шуна, хӀорш бац и ток еттуьйтуш берш бац хӀорш, шишан тӀе хийшош берш бац хӀара, нохчий ма бац уьш, гӀазкхий бу уьш, шу царах хӀунда кхоьру ца хаьа суна дац, хӀо нохчаш геч дийр ду шуна дац, хила ма дезара йист йоккхур ю шуна, теш-бехк бийр бац шуна, кхин агӀо хир яц шуна, тахана денал хила дезара шуьгахь дац, хӀокхо ма аллара, хӀо бутос ма аллара дац и, да ма дара хьан дийцийша дац, наха геч дийр ду шуна дац, аша да ма дара алахь, и дийцахь дац, тахана цхьа муьжгий хила, нохчий хӀума а дуьйцуш дац, ма лела, чам боцчу ма даккхара, хӀара къам а действительно дац, дуккха балахь егна ду хӀара дац, хӀокхарна дуккха хӀума гина, И мел йолу агӀо дац, шу ма дуй лелийнарг, аша отмазка тухур ма яц, эс тӀехь дац, шуна хир ма яц и отмазка дац, аша ша долу агӀо дац, деш-бехк ма бина шайн къоман дац. Всё равно шуна гечдийр долуш ма дуй и къам дац, аша дан ма-дарра дийцчахьана. Аша тера-мера теш-бехк ма ца бина, эца ваххабисташ тхуна теш-бехк ца бина шуна, эца кепара дац, я эца гӀазкхиш ца бина, эца кепара, уьш тхуна хаьа тхайн мостагӀий буй, уьш тхуна хаьа лайш буй. А шу ма ду тхан нохчий ду бохуш дац, шарӀий, марӀий бохуш дац, жамаӀатчий, къемат де повязкаш йихкина, Ӏаьржа повязкаш йихкина, хӀун яздина повязкаш йихкина дац, лелла, шу ма ду тхо доьхкинарш дац, шу ма ду тхан нохчий мотт буьйцуш хӀокху Европехь, Западехь дӀа а хӀиттина дац, тхо, тхоьгара дац, шайн къамелаш деш лелаш, умный долуш, тхоьх тахана а дальше а ца деш, тхоьга гечдар деха, тӀаьхьа дац шуна. Гечдар деха шайна, кхел хьекъал долуш шаьш ма хета. Ма хета эца хӀуманна тӀехь дац. Тхо простой нах дара, шу образованный дара, шу мел-мел Ӏуьрг яхьал, эца агӀо леллера шу, йохкалуш метте гӀо леллера шу, лай амал йолчуьнгаш леллера шу. Бакъ ду, и нохчий къам ма дикачохь, вочохь хилла долу дац, цхьа шу чекхдевллачуьнгахь лелла а доцуш дац, шайн адамаллица лелла долу и адам дац тахана охьа а кхоьссина, селхана а кхоьсси аша, тахана а охьа кхоьсси аша, я беш юьхькӀам бац аша. Англи кхаьччи а ца бо аша, Украине кхаьччи а ца бо аша. Россина хьалха шаьш нах ца хоьтуьйту аша, и тхан къам ма дац, иштта шаьш санна ду моттуьйту аша. Иштта дан ма дац иза. Дела, хьекъал кхочур дацара те шу? Бакъ ду, тхуна хаьа шуна, аша тхан хӀумма нисдийр доций. Шайн хӀума мукъане нисдахьара аша. Пока не поздно. Тхо-м аша цӀеллиг цӀа нисдийр дацара. Шайна юьхькӀам хир бара шуна. Велис. Уже 4 шо ду-кх цара кхайкхам беш, шайн хуург депутаташ, министраш, начальникаш. Кто чё знает, кто чё помнит. Документ, бумажка, вадил, хьагайта. Ни один не отозвался, ни один. Цхьаъ. И цигахь цхьа элп лохуш, цигахь цхьа дош лохуш, цигахь цхьа аудио лохуш, иштта 4 шарахь потихоньку цхьа и информация собирать деш Ӏаш нах бу. И тӀехула тӀе, ма бахара зиво, дац, 4 шо хан а ю цаьрга и бохуш а дац, иштта цхьа дан ма дар чекхдовла дезара, иштта юьхькӀам хир бара бохуш дац. И всё равно эс тевжина а бац, иштта тӀаккха цхьа церан обратная реакция гуш ю хьуна. ХӀорш атеисташ буй, хӀорш хӀун яздинарш буй, хӀорш ИДИЛ чу а веана, хьастагӀа вайна чу а веана дац, хӀорш быдло ю, колхозникаш ю, шу хӀумма хууш дац, хӀорш баша а ца беш, хӀорш дац, да настолько противно дац, и хӀума дац иза. Цхьа шаьш цхьа нах а хеташ, да, аса признать до, со, да, со санна долу адам дац, тхо сотнями, тысячами ду тхо дац, оцу хӀума ца хууш дац, ну, хӀума хууш болу нах а бу, развитый бу, ну, борш дуьйцуш долу хӀума ца девзаш-м дац хьуна и сотни, тысячи къам а. Царна ма хаьа, и борш дерг, борш доцург ца хууш ма бац. ХӀорш баша а ца беш тхох дац. Европе хьабаьхкича а ца беш хӀорш, селхана цӀахь болуш хен ца башара хӀорш дац. Простой адам дац. Цара вообще цхьа башам боцуш дац. ХӀорш тахана бусулба а хуьлуш, шайн луъург хуьлу кхара дац. Любой песса а хуьйцу кхара, любой хӀума а хуьйцу кхара. И тхан конституци, оха, нах, дӀахӀоттийна йолу, и защищать деш дац, тхайн по 400 тысяч дац, адам хӀаллакьхилийта тхох, почти миллион доцуш долу дац, ах бохург санна, хӀаллакьхилийта тхо дац. Уцунах ца беш хӀорш дац. Шайн луъучу агӀор дийр ду шаьш бохуш дац, шаьш образованный ду, шаьш умный ду бохуш дац, хӀорш беш а бац тхох. ТӀаккха хӀора ду кхана хан-зама гойтур ду-кх иза. Цундела лара суна дац, зиго хьо хӀума тӀекхуьуш вуй ва суна. ХӀинца и И вай хӀуманна тӀехь, и 92-го года, да, маршо бохуш долу дуй, маршо Ӏовжал бохуш долу, эцу хӀуманна тӀехь чекхдаьлла долу яра къам дуй, эцу къамман тӀе а хӀоьттина дац, хӀорш хьалха а бевлла, лелла болу, хӀорш тахана а хӀокхахь хьалха а бевлла, шаьш хьалха бевлла бацара уьш, дац, шаьш цхьа нах ду бохуш, хӀокхарах везаш мила ву? Мила везаш царах, дац? Я шайна и болх луш болу, и гӀазкхий ма ца безаш царах. И вай конституци пешаш а кхуьйсуш Ӏаш бохуш дац, хӀокхарах везаш стаг а вац. Ну, настолько дац, чмошникаш ю шаьш дац, хӀокху дуьненна а гойтуш дац, и всё равно противно а дац царна. Цхьа вообще поражаться доккху, хьажахьа, ас дика ду-кх со, ас политика юккъехь воцуш а олий дац. Ну, факт другое, дац. ХӀара хӀумаш дац, политика юккъехь болуш лелаш, тхо простой долу адам дац, тхуна геч долу дац, хӀунда аьлча оха уьш лелийта безаш бацара уьш, эс политика юккъехь. Оха на месте ваххуш ву безаш бара. Ну, тхуна ца хаьа оцу кепара лела. Тхо тахана дац, обудалачить дина дац, бусалба дин всё, короче, дац, хьо паччахьна муьтӀахь хила везаш ву я, там иштта, там, цо аьлларг дан дезаш ду я, хьо лай ву я, Аллахьан лай ву хьо, раб ву хьо бохуш дац, тхо вообще унизить дина дац, оскорбить дина, хӀара хӀумаш бахьана долуш дац. Селхана тхайн маьрша долуш нах ма дара тхо, тхайн дог-ойла йолуш, тхайн лела а хууш нах ма дара тхо. Тахана ма дӀадаьккхи тхоьгара. ХӀорш бахьана долуш.